Fundi framhaldið á Alþingi. Af dagskrá þessa þingfundar tekið 3. dagskrármálið. Tekið fyrir að nýju 9. dagskrármálið, breyting á ýmsum lögum. Afsakið, forseta var á messunni. Tekið fyrir að nýju 6. dagskrármálið, fjáraukalög 2019, stjórnarfrumvarp, 364. mál á þingskjali 434, nefndarálit á þingskjölum 657 og 670, breytingartillaga 658 og 686. Önnur umræða. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Tímabundið, ófyrirséð og óhjákvæmilegt og ekki hægt að bregðast við með öðrum ráðum, ef svo orðið komast. Skulum hafa þetta aðeins í huga því að þetta eru þau skilyrði sem eru sett fyrir notkun á varasjóðum og fjáraukalögum. Tilgangur laga um opinber fjármál að stjórnvöld setji sér stefnu í fjármálaáætlun og gerir ráð fyrir svona útkomu, heildarramma fjárheimilda fyrir hvert málefnasvið og síðan málaflokk í fjárlögum. Með þeim í rauninni verið að reyna að úrelda þessa notkun á fjáraukalögum til að byrja með því að grípa fyrst til varasjóða og að klára þá að minnsta áður en að fjáraukalögin koma. En það ennþá hérna, við erum ennþá í þessu, af því að mestu leyti þá þetta ekki nógu nákvæmar áætlanir sem hafa verið gerðar. Og einhverjir segja svo að þetta hafi nú staðist alveg voðalega vel, en það hafi verið ómögulegt að sjá fyrir fall vá og ýmislegt svoleiðis. En það hins vegar ekki rétt, því að það eins og kom fram í flutningsræðu minnihluta hérna, að það voru allir aðilar sem spáðu að forsendur hagspárinnar og forsendur fjárlaga væru mun umfram áætlanir. Þó gat enginn bent á nákvæmlega hverjar myndu verða ástæður þess að forsendurnar myndu bresta. Að sjálfsögðu ekki. Það hefði verið yfirnáttúruleg spádómsgeta. En það skynjuðu allir veikleikana í hagkerfinu þó að það hefði verið einhver banki sem hefði brostið eða Vá eða Lónan eða hvað það hefði verið. Það var ekki auðvelt að giska á nákvæmlega hvað af því myndi bresta. En allir sem voru að spá fyrir horfur og forsendur fjárlaga gerðu ráð fyrir því að eitthvað myndi bresta. Ferðamanniðnaðurinn jafnvel, sem að gerði það kannski að einhverju leyti. Það skipti ekki máli nákvæmlega hvar höggið kom, heldur að það kom alveg eins og allir umsagnaraðilar sögðu. Og það það sem á að gera ráð fyrir almennt séð í forsendum fjárlaga, að þá að byggja á hagspám og þá á að hafa í huga varfærni. Já, það þýðir að það byggt að grunni til á hagspá Hagstofunnar. En þegar allir aðrir umsagnaraðilar og spáaðilar að segja, nei, þetta eiginlega of hátt farið, að þá ætti að grípa til varfærni og tóna aðeins niður. Taka þær sem sagt sviðsmyndir sem eru alla jafna kannski aðeins svartsýnni. Það grunnstefið í þeim grunngildum sem að lögum um opinber fjármál gera ráð fyrir varðandi fjármálaáætlun og fjárlög. Og það sem mér finnst einmitt áhugavert að núna þegar við erum að fjalla um fjáraukafrumvarp, að þá það ekki í rauninni samkvæmt lögum um opinber fjármál með tilliti til þess hvernig á að setja fram fjárheimildir hins opinbera í samhengi við stefnumótun, markmið og mælanlegan árangur. Þetta bara fjáraukafrumvarp eins og það var samkvæmt gömlu fjárreiðulögunum. Það ekki komið hérna þetta uppfyllir markmið 2 í stefnu undir málefnasviði málefna aldraðra eða eitthvað þvíumlíkt. Það ekki veikleiki á ákveðnum aðgerðum stjórnvalda sem verið að bregðast við hérna, heldur ýmislegt annað sem eins og ég sagði,
ekki að fullu útskýrt og rökstutt hvort það sé varðið tímabundið og ófyrirséð og óhjákvæmilegt þau skilyrði laga um opinber fjármál. Sem dæmi til dæmis fjárheimild fyrir landsrétt upp á 8 milljónir, eða þar að segja fyrir ákvörðun ríkisstjórnarinnar að sækja sér lögfræði aðstoð til Bretlands til þess að heyra, búa til minnisblað eða fá rökstuðning fyrir umsókn sinni til yfirnefndarinnar hjá Evrópudómstólnum, Mannréttindadómstólnum ásakið, upp á 8 milljónir. Það ákvörðun auknar fjárheimildir, ekkert rökstudd í rauninni með tilliti til stefnu stjórnvalda eða markmiða stjórnvalda eða árangurs á einhvern hátt sem að fjárheimildir eiga að skila okkur. Hvaða árangri þessi fjárheimild að fara að skila okkur? Hún að fara að skila okkur þeim árangri að við að öll dómstig hingað til hafa haft rauninni rangt fyrir sér, að það sé verið að snúa við þeim niðurstöðum? Það niðurstaða sem að við ættum í rauninni að vilja þegar allt kemur til alls? Það einhvers konar lexía að dómsmálaráðherra geti eftir hentugleik, því að ekki stóðust þau rök sem að lágu undir í málinu, skipt út dómurum þegar það verið að skipa nýja dómara í dómskerfi hérna á landinu? Það ekki einmitt sú niðurstaða sem að við ættum að vilja, að dómsmálaráðherra geti ekki gert svoleiðis nema með fullnægjandi rökstuðningi? Þess vegna skil ég mjög takmarkað þessar beiðni auknar fjárheimildir vegna landsréttarmálsins. Það til að byrja með ekki að þjóna neinum markmiðum eða stefnu eða tilgangi eða ábata, og í öðru lagi eru það 8 milljónir og ætti, ef að það uppfyllir öll skilyrðum og tímabundið ófyrirséð og óhjákvæmilegt, að þá ætti það auðvitað að rúmast innan varasjóða löngu áður en það komið einhver 8 milljónir bara hérna inn í þingsal. Löngu áður. Mér langar til þess að nefna í stærra samhenginu aðeins 69. grein laga um almannatryggingar, sem kveður á að það eigi að uppfæra lífeyri samkvæmt þeirri grein að lágmarki vísitölu neysluverðs eða launaþróunar, hvort sem lægra eða hvort sem hærra, fyrirgefið. Og það alltaf gert í upphafi árs, en það aldrei afstemming í lok árs þegar allt kemur til alls. Og ef það verið hérna á öllum öðrum sviðum verið að útskýra, til dæmis með atvinnuleysisbætur, að það var ófyrirséð hvernig fór með það, þannig að við verðum að bæta það upp. Við verðum að setja auka fjárveitingar í þá liði. Þá skil ég ekki af hverju 69. greinin ekki leiðrétt með við hvernig fórum launaþróun eða verðbólgu eftir í lok ársins, þegar við vitum í raun og veru hver rétt launaþróun eða verðbólga var. Ef ekki í fjárlögum, í fjáraukalögum, þá minnst í fjárlögunum fyrir næsta árið, að það sé þá klárað út fyrir það ár á þann hátt. Því að niðurstaðan af þróun þessara lagagreinar hefur skilað sér í því að núverandi lífeyrir 50% lægri heldur en hann ætti að vera, miðað við þá þróun á bæði launaþróun og verðbólgu síðan lögin voru sett 1997 minnum mig. Þá segir manni rosalega margt forgangsröðun þegar allt kemur til alls og þess háttar. Mér langaði til að fjalla síðan aðeins varasjóðina og 30. grein laga um opinber fjármál og flutning heimilda á milli ára. Það nefnilega svo merkilegt að það af því að maður sjái þá ekkert mikið gripið til 30. greinar
laga opinber fjármál flutning fjárheimilda á milli ára. Það er eitthvað gert en maður náttúrulega sér það ekki í fjáraukanum. En maður sér hins vegar tillögur að fjárheimildabreytingum í fjáraukanum sem ættu tvímælalaust heima í 30. greininni, bara að flytja á milli ára af því að áætlanir stóðust ekki. Ráðherra á að grípa til viðeigandi aðgerða til þess að koma til móts við þá veikleika í fjárheimildum. Það er það fyrsta sem ráðherra á að gera. Á að reyna að færa fjármagn á milli á málaflokki eða grípa til varasjóða á málaflokks ef þannig stendur við, ef það uppfyllir þau skilyrði sem þar eru, sem eru víðtækari heldur en varðandi til hans almenna varasjóðinn eða fjáraukalögin. Mér vitandi höfum við, held ég, aldrei fengið tilkynningu slíka úthlutun, allavega ekki svona, hún hefur örugglega verið gerð en það hefur ekki verið fjallað neitt sérstaklega hana. Þó höfum við rauninni oft talað það, við ættum að fjalla það á vettvangi fjárlaganefndar að skoða betur hvernig við okkur að ganga með framkvæmd laga opinber fjármál. Það vantar þessa yfirsýn á þessa notkun þessara greina hvernig það fjárheimildir fyrir árið í rauninni flakka á milli ára, hvernig sveiflan þannig. Ef það alltaf verið að núllstilla hver áramót, þá er rosalega erfitt að læra af sögulegu gögnunum hversu góðar áætlanirnar eru. Af því að maður þarf að skoða muninn á fjáraukalögum og fjárlögum og breytingartillögum og svo framvegis. Það dugar ekki að horfa bara hvernig fjárlög enduðu það árið, heldur þarf maður að skoða breytingarnar á milli. Upprunalega áætlunin var í fjárlögum og ef maður ætlar að skoða muninn á því fyrir næsta ár, þá ekki nóg að skoða hvernig fjárlögin enduðu miðað við fjáraukalögin, því að maður verður að skoða upprunalegu fjárlögin til þess að sjá hver áætlunin var, ekki hvernig áætlunin var reddað með fjáraukalögum. Þetta spilar mikið inn í þá eftirlitshlutverk þingsins. Og þar finnst mér ekki vera nægilega vel gert þegar allt kemur alls. Að fjárheimildir samkvæmt fjármálaáætlun og fjárlögum, það eiga að vera bundnar stefnu með mælanlegum markmiðum og kostnaðar- og ábatagreiningu. Ástæðan fyrir því til þess að geta spurt nákvæmlega af hverju kostar þetta svona mikið og hvað fáum við út úr því. Til hvers erum við að taka þá ákvörðun að setja fjárheimildir í verkefni A eða verkefni B eða nánar tiltekið við höfum ákveðið vandamál. Til þess að leysa það vandamál þá höfum við sviðsmynd A, B og C sem með mismunandi útfærslur á lausnum á því vandamáli, til dæmis varðandi umferð á höfuðborgarsvæðinu. Þá var ákveðin grunnspámynd aukningu á umferðartöfum á næstu árum eða áratugum. Og það metið sem vandamál sem þarf að leysa. Og þá skoðuð og fengin verkfræðistofa til að skoða ákveðnar sviðsmyndir, hvað ef við byggjum upp stofnbrautakerfið betur, hvað ef við byggjum bara upp almenningsvagnakerfið, almenningssamgöngur betur, og hvernig svona blönduð leið þar á milli, annaðhvort litlar uppbyggingar í hvoru tveggja eða miklar uppbyggingar í hvoru tveggja. Og þá þetta að bera það saman, þessa valmöguleika. Mér minnir að litlar uppbyggingar í stofnvegum og almenningssamgöngum hafa verið svona þriðja besti lausnin ef það var verið að mæla það gagnvart umferðartöfum, á meðan náttúrulega mesta uppbyggingin í stofnvegum og almenningssamgöngum var best. Og þá bara spurning hversu mikið fjármagn fólk til í að leggja í að leysa vandamálið. Og það skilar manni bara beint í þá lausn sem í boði. Bara valið tiltölulega auðvelt þegar allt kemur til alls miðað við þær sviðsmyndir. Og þannig eigum við að vera að vinna bæði fjármálaáætlun, fjárlög og líka fjárauka. Það það sem vantar í þetta. Að fjáraukin, hann á ekki að vera neitt öðruvísi heldur en fjárlögin með tilliti til fjármálaáætlunarinnar og stefnumörkun stjórnvalda.
Af því að lokum að þá það líka að sjálfsögðu fjárauka ákvarðanirnar sem að þurfa að spila inn í þetta ferli sem að endar í ársskýrslum ráðherra það að segja hvernig gekk okkur að ná þeim markmiðum sem að við settum okkur, hver var ábætinn af því að nota þessar fjárheimildir og nota skattfé almennings í það að leysa vandamál A, B eða C, hvernig það var. Þarna vantar einmitt tengingu fjárheimilda í þessum fjárauka við stefnu stjórnvalda. Látum sjá. Í þessu frumvarpi til fjárauka þá eru fjárheimildabeiðnirnar hérna, að þær eru sumar rökstuddar með tillit til þessara skilyrða tímabundið, ófyrirséð og óhjákvæmilegt. Minnir mig í engu tilviki samt var útskýrt hvernig það uppfyllti allar kröfunar. Að sjálfsögðu þegar maður les yfir tillöguna þá getur maður kannski fyllt inn í eyðurnar og maður skilur sjálfur hvernig þessi aðgerð er þá tímabundin þó að það sé ekki útskýrt, þó að það sé ekki rökstutt. En ég á þeim nótunum að það þurfi samt að rökstyðja það. Það þarf að segja það sem manni getur fundist augljóst. Það þarf að koma fram. En það er ekki gert. Þetta er það sem ég bað í vinnslunni við fjárauka-frumvarpið, en svörin sem að bárust voru einfaldlega sjá greinargerð með fjárauka-frumvarpinu, en ástæðan fyrir því ég spurði var af því að mér fannst rökstuðningurinn í fjárauka-frumvarpinu ekki vera nægilegur og ekki ná að útskýra eða rökstyðja öll þau tilvik sem að þarf til þess að fjárheimild uppfylli þar kröfur. Og mér finnst í raun og veru að það ætti að koma bara línu fyrir línu hver ein og einasta fjárheimild með rökstuðningi fyrir allar þessi mismunandi atriði, tímabundið, ófyrirséð, óhjákvæmilegt, og hvernig var ekki hægt að bregðast við þessu með öðrum tiltækum ráðum. Og við erum bara að fara í gegnum þann lista og segja já, nei og já og svo framvegis. Og það verður mjög áhugavert að fara í gegnum það með í rauninni nefndinni og fá sem sagt ástæður eða rök fyrir því að fólk skilji mismunandi rökstuðninga á mismunandi hátt. Kannski myndi ég segja að þetta er ófyrirséð en einhver annar nefndarmaður segir þetta er mjög fyrirséð. Og þá verðum við að eiga þær raunni rökræður hvort að viðkomandi heimild passi innan laga um opinber fjármál eða ekki. Og hvað gerist að ef við ákveðum að segja nei, þetta er ekki heimild sem á heima hérna, hvað þýðir það þá í tilliti til fjárlaga bara fyrir árið? Þýðir það að liðurinn, hann bara fer hann samkvæmt 30. greininni í mínus fyrir næsta árið eða ætlar ráðherra að grípa til einhver annarra ráða, og ef ráðherra gerir það, af hverju gat hann ekki gert það til að byrja með? Það er það sem vantar nauðsynlega í yfirferð fjárlaganefndar við fjáraukalögin, og ég endurtek það aftur, ég kalla fjáraukalögin inn til nefndar til þess, og ég ætlast til þess að sjá þennan rökstuðning fyrir hverri einni og einustu fjárheimild sem beðið í fjáraukanum. Að bara einföld krafa, sjálfsögð krafa af því ég tel, og mér skilst að þessi fundur klukkan 9 fyrramálið, þannig að það verður mjög áhugavert að sjá hvernig það gengur. Að lokum, nýta þetta síðustu rétt rúmum mínútur mína í að fjalla aðeins að í framsöguræðu meirihlutans hérna varðandi fjáraukalögin, þá er ákveðið svona mont í gangi að hann sé nú miklu minni heldur en það gengur og gerist. Hann har sjaldan verið svona lítill og þetta gangi nú allt í rétt átt, og ég get alveg tekið undir það, það gengur ýmislegt í rétt átt. En ég geri einfaldlega þá athugasemd að skilaboðin í meirihlutaálitinu til í rauninni stjórnvalda gerið betur. En á sama tíma þá ekki gert betur. Það koma inn breytingartillögur sem að falla ekki undir nákvæmlega það sem að verið að biðja stjórnvöld að gera betur. Og mér finnst það pínlítið hræsni, ég verð að segja það, bara til þess að koma því á
á sem eins nákvæman hátt og ég get komið frá mér. Og það var ekki svo sem að skamma sín fyrir það bara þannig, ekkert mál með það og bara endilega gera betur gagnvart því. Því að það hjálpar ekkert að segja bara nei, þetta í lagi og bara búið. Við verðum að geta átt samræðunar með ákveðinni viðurkenning á það er rétt, þetta er ekki ófyrirséð. En þegar allt kemur til alls þá er Alþingi með fjárveitingavaldið á meðan ríkisstjórnin þarf að fara eftir lögum um opinber fjármál, þá er Alþingi á pínulítið öðru sér stað. Og það held ég umræða sem við eigum eftir að taka í sambandi við lögum um opinber fjármál, hvar fjárveitingavald Alþingis innan laga um opinber fjármál. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað þess að veita andsvar og ræðutíminn því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarsssyni fyrir hans ræðu og eins og í fyrri ræðum hér í kvöld þá get ég alveg tekið undir margt sem hér kom fram en annað ekki. Ég verð nú bara að játa að mér finnst hv. þingmaður verða full svartsýnn á köflum og kannski dramatískur en við erum jú að ræða hér þetta í fullri alvöru og við tókum þetta að sjálfsögðu alvarlega, en af því að hv. þingmaður kom hér inn á að þetta væri nú bara eins og fyrri fjáraukalög, að þá vil ég nú samt draga það fram hér að þetta frumvarp til fjáraukalaga sem við erum hér að fjalla auðvitað ólíkt fyrri fjáraukalagafrumvörpum. Til dæmis, og það kannski tveir liðir sem hægt að draga fram þar og kemur reyndar fram í greinargerð með frumvarpinu að hér erum við ekki að gera breytingar á tekjuhlið. Það hins vegar fjallað það sem að fram kemur í efnahagsumhverfinu og högg á tekjur og mismunandi tekjustofna. En það eru engar breytingar á tekjuhlið og þar með ekki á sjóðstreymi og afkomu og svo fyrst og fremst hér lagðar til breytingar á framlögum til málaflokka þar sem aukinna fjárheimilda þörf. Þetta vildi ég nú draga fram en auðvitað má alltaf gera betur og það eins og hv. þingmaður kom inn á. Við gerum það hér í nefndaráliti meirihluta en hv. þingmaður kom hér inn á málaflokk 10 stjórnsýsla dómsmálaráðuneytis og þar gerð tillaga 8 millj. kr. fjárveitingu. Ég ætlaði nú, gefst ekki tími hér, tíminn fer bara ótrúlega hratt en samtalið heldur áfram og við ræðum þetta hér frekar á fundi þegar þessari umræðu lýkur. Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, í samanburði við fyrri fjáraukalög ennþá nægilega nákvæmur til að segja þessu nákvæmlega eins. Af því að út frá því sjónarhorni sem ég að horfa á miðað við lög um opinber fjármál, miðað við fjármálaáætlun og fjárlög þar sem á að vera stefnumiðað, markmiðað, mælanlegt og svo framvegis, þá ekkert það í fjáraukalögunum. Það engin sú framsetning á þeim gjaldaheimildum, á þeim fjárheimildum sem við leitað eftir, bara nákvæmlega eins og í fyrri fjáraukalögum. Þar endar minn samanburður og það að draga upp á tekinu sé ekki þar og svo framvegis sem er munur, en ég kom ekki einu sinni nálægt því að reyna líka því saman. Ég að horfa í þessi útgjalda viðmið. Og svo þessi mér finnst þetta opinbera í rauninni vandamálið í hnotskurn. Hæstv. formaður fjárlaganefndar segir að hérna sé verið að koma með tillögur að fjárheimildum þar sem að aukinna fjárheimilda þörf. Það bara nákvæmlega ekki eins og lög um opinber fjármál gera ráð fyrir að eiga að vinna fjáraukalög. Það ekki tímabundið, ófyrirséð og svo framvegis. Frá þeim skilyrðum.
Ég segi það út frá þessum skilyrðum tímabundið ófyrirséð og óhjákvæmilegt að það ekki samasemmerki á milli þess og aukinna fjárheimilda þörf. Það alltaf hægt að búa til alls konar skýringar að það var nú ágætt að fá aðeins meiri fjárheimildir hérna. En það ekki tilgangur varasjóðanna eða fjáraukalaganna að bara mæta þörf fyrir auknar fjárheimildir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hefur til þess 1 mínútu. Hæstv. forseti, aðeins og þakka hv. þingmanni svarið. Aðeins út frá orðum hv. þingmanns hvar þeirra væri þörf. En ég dró það nú hér fram vegna þess að þar erum við ekki að færa lækkun á málaflokka eins og gjarnan var gert, heldur þar sem þörf. Og það þá út frá þeim skilyrðum fjáraukalög, óvænt, óhjákvæmilegt og tímabundið eins og 26. grein kveður á En ég ætlaði aðeins að fara hér yfir þessar 8 milljónir. Mér finnst það líka ágætis dæmi talandi mælikvarða og hvernig við vinnum þetta út frá því svona almennt í fjárlögum og fjáraukalögum. Það var sameiginlegt mat ráðuneyta að væri að ræða mjög mikilvægt mál fyrir hagsmuni Íslands og nú ég að vísa til, virðulegi forseti, í meirihlutaálit og fjárlaganefndar og raunar mjög mikilvægt mál fyrir dómaframkvæmd efri deildar Mannréttindadómstólsins 6. grein Mannréttindasáttmála Evrópu. Af þeim sökum var talið óhjákvæmilegt að fá málinu stærri lögmannsstofu og faglegt mat og það getur maður mjög vel skilið. Það væntanlega tímabundið og væntanlega sú staða sem hefur þróast og komið upp, þá hún væntanlega óvænt. Menn sáu það ekki endilega fyrir að þurfa að leita erlendra ráðgjafar, þannig að þetta ágætis dæmi, en auðvitað erum við að ræða hér matskeidda þætti. Forseti minnir hv. þingmann að gæta ræðutíma. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegi forseti, það þessi mínúta. Já, einmitt. Jú, vissulega, allt í lagi. Það sem aukinna fjárheimilda þörf út frá þeim skilyrðum. En ég að gagnrýna það að ýmsar af þessum fjárheimildum sem leitað eftir passa ekki við þessi skilyrði, heldur einfaldlega bara út af almennri þörf útgjaldaaukningu. Þess vegna bið ég rökstuðning. Það ekkert óhjákvæmilegt að það sé nauðsynlega þörf á að leita til þessarar yfirnefndar Mannréttindadómstólsins. Það hefði líka getað verið ákvörðun að sætta sig við niðurstöðu dómsins. Það hefði að mínu viti verið mjög góð niðurstaða fyrir dómskerfið eins og það leggur sig, af því að við ættum ekki að vilja dómsmálaráðherra sem skiptir sér af skipun dómara á þann hátt eins og var gert í Landsréttarmálinu. Við ættum ekki að vita það, en það eru pólitískar aðstæður sem að einhvern veginn heimta þessa niðurstöðu og það pólitískt en ekki óhjákvæmilegt. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni prýðisræðu. Það eru nokkrar athugasemdir sem að Ríkisendurskoðun gerir við þessa framsetningu á fjáraukalögum og á meðal, af því að ég þekki nú að endurskoðendur tala varfærni, það var nú nokkuð skýrt að Ríkisendurskoðun ekki par hrifin af þessari meðhöndlun til dæmis á framlagi til þjóðkirkjunnar. Ég held að megi álykta með skýrum hætti út frá þeim athugasemdum að þessi ráðstöfun einfaldlega bara ekki í samræmi við lög um opinber fjármál og þar sem þetta nú vonandi síðasta skipti sem við erum að afgreiða þennan tiltekna fjárlagalið með þessum hætti, en höfum gert nokkur undangengin ár. Þetta fyrirsjáanlegasti ófyrirséði útgjaldaliður ríkisins á undanförnum árum. Þá kannski ekki ástæða til þess að gera mikið úr því hér. En það sem ég velti aðeins fyrir mér og hef meira áhyggjur af svona út frá fordæmisgildi, og það annað sem Ríkisendurskoðun gerir athugasemd við, að það sé verið að draga drjúgan hluta af varasjóði, hinum almenna varasjóði, frá
auknum útgjöldum í fjáraukalögum. Og þar bendir Ríkisendurskoðun eðlilega á að heppilegast væri að einfaldlega taka bara tiltekna fjáraukalagaliði hér út og færa bara beint yfir almennan varasjóð og vera ekkert að blanda honum inn í fjáraukalögin. Ég velti því dálítið fyrir mér hvað hv. þingmanni finnst þessa ráðstöfun almennt. Því hér er verið að skapa fordæmi. Þetta hefur ekki verið gert áður, ekki svo ég muni til, og við erum auðvitað enn svolítið að móta fordæmin í því hvernig við framkvæmum þessi lög. En er verið að draga þingið hér einhvern veginn til ábyrgðar af því að til dæmis fjölmiðlamargir af þessum liðum sem að verið að tína til í fjáraukanum einfaldlega standast ekkit mál þegar kemur að kröfum sem settar eru fram í lögum opinber fjármál það hvað teljist til heimilla útgjalda. Hvað finnst hv. þingmanni þessa ráðstöfun? Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Björn Leví Gunnarsson. Suður. Vona ég allavega, norður síðast. Virðulegi forseti. Jú, það eru, ég lít pínu á þetta á þann hátt með svona fordæmisgildið að, nú sjá, það er önnur breytingartillaga sem liggur núna fyrir þessum fjáraukalögum óvæntar tekjur, ófyrirséðar tekjur sem er búið til einhvers konar fjárfestingarheimild fyrir og það er víst svo auðvelt samkvæmt lögum um opinber fjármál og sjálfsagt að færa fjárfestingarheimild á milli ára að það er einhvern veginn allt í lagi og það var ófyrirséð að vera að setja þetta í einhvern mjög skrítinn kassa og ég prófa þá að snúa rökunum við. Ef við myndum setja í fjárheimildir fyrir næsta ár, á næstu fjárlögum, þessa fjárfestingarheimild lögreglunnar þessi tækjakaup til dæmis, en myndum flytja þá fjárheimildir í rauninni fram yfir áramótin í fjáraukalögunum. Þannig að lögreglustjóri myndi nýta tækifæri núna kannski af því að það var einhver rosa desemberafsláttur til þess að kaupa þennan búnað. Væri það ekki svona svipuð svona æfing með fjárheimilda svona leikfimi? Því að þegar allt kemur til alls að þá mætti lögreglustjóri mætti að nýta sér hagkvæmni sem rök fyrir því að kaupa til dæmis viðkomandi búnað í desember miðað við fjárheimild sem hann ætti á árinu 2020 eða á næsta ári. En ég veit ekki hvort það passar endilega inn svona á milli þessara ára. Það ætti kannski vera svona sveigjanlegt hvað þetta varðar, en með varasjóðinn þá sé ég þann sveigjanleika ekki. Mér finnst það rosalega skrítið einmitt að koma með margar af þessum fjárheimildum til þingsins í staðinn fyrir að afgreiða þær einmitt í varasjóð áður og náði því aðeins betur seinna. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, þakka hv. þingmanni svarið. Það er annar þáttur hérna líka sem að Ríkisendurskoðun gerir að umtalsefni og ég veit að hv. þingmaður þekkir mæta vel. Því að það er stundum eins og að reyna að draga út með töngum. Það er yfirleitt yfir ráðstöfun varasjóða almennt, bæði hins almenna varasjóðs en ekki síður varasjóða einstakra málaflokka. Og nú er það svo að meirihlutinn hefur meðal annars stært sig nokkuð af því að nú sé frávik frá fjárlögum miklu minna heldur en oft hefði áður verið. Þetta er nú reyndar 43 milljarða sveifla, en við skulum ekki fara að gera það umtalsefni hér. En þetta er nefnilega umtalsverðar heimildir. 1% í almennu varasjóði, alltaf 2% í varasjóði málaflokka. Og hér er talað að þessi miklu minna frávik í fjáraukanum miðað við fjárauka fyrri ára, en þá vantar alveg að taka tillit til þessara varasjóða sem hafa verið lagðir til hliðar. Og erfitt er einmitt að fá yfirlit yfir, og það er spurning einmitt, væri ekki eðlilegt að ríkisstjórn legði fram yfirlit yfir ráðstöfun varasjóða leið og hún leggur fram fjáraukalög sem þessi. Helst best væri náttúrulega legði ekki fram þessi fjáraukalög. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður,
Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, þegar að ákvörðun liggur fyrir þá á að tilkynna fjárlaganefnd úthlutun úr varasjóði. Og eftir að mér best vitandi þá hefur það aldrei gerst svona samdægurs. Í rauninni áður en úthlutun fer fram hvort að Alþingi ályktar kannski sem svo að nei, þetta samræmist ekki skilyrðum notkun á varasjóðum. Við höfum aldrei verið spurð þannig. Þetta myndi mig á það er önnur breytingartillaga sem var einhvers staðar sem ég var að reyna að blaða þessi gegnum til að finna nákvæmlega og geta vitna beint í, en það var verið að færa fjárheimildir af þetta eitthvað innan dómstólasýslunnar yfir á varasjóð málaflokksins í fjáraukalögunum, sem mér finnst rosalega skrítið einhvern veginn, í staðinn fyrir að vita núna sem eftir ársins í hvað á það að nota varasjóðin að þá frekar sett fjármagn í varasjóðin frekar heldur en beint í það verkefni sem að líklega frekar augljóst að eigi að nýta fjárheimildin í frekar heldur en eitthvað annað. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir ágæta ræðu og rýni hans í málaflokk sem að þekki nú giska vel. Gagnrýnina og djúpar pælingar, ágengar. Ég nú svona að velta fyrir mér þessum málefnum. Við búum við lagaumhverfi, lögum um opinber fjármál frá árinu 2015 og það hefur verið áhugavert að fylgjast með umræðunni bæði í dag, þar að segja fjáraukalögin. Þar hafa menn skipt á skoðunum og ekki alveg verið á eitt sáttir eða ekki sammála áherslur. Menn hafa tekist á það hvort að það sé ekki verið með einhverjum hætti að fara í kringum þessi nýju lög með því að vera með allt of mikið hátt hlutfall, annan tug milljarða eða jafnvel 2 í fjáraukalögum, eitthvað sem ætti að sitja í fjárlögum. Þetta væri ekki raun og veru ófyrirséð atriði sem menn var að fjalla heldur væri þetta atriði sem menn ætti að skipuleggja inn í fjárlagaramma ársins. Mér langar að spyrja kannski þingmanninn ástæður þess að menn ná ekki betri tökum á opinberum eða lögunum um opinber fjármál, eða þetta í ásættanlegum farvegi, erum við meðal okkur áleiðis eða þurfum við að gera eitthvað sérstaklega átak í þessu? Eru viðjar vana svona sterkar? Er þetta fjötrar hugarfarsins? Eða þetta meðvituð leið til þess að nálgast fjármuni sem ekki var hægt að nálgast úr ríkissjóði með öðrum hætti á þessum tímapunkti? Þá svarar andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Þetta var einmitt ein af spurningunum sem ég spurði aðila ráðuneytisins hvers vegna ýmsar heimildir sem leitað var eftir í fjáraukalagafrumvarpinu væru bara ekki afgreiddar með varasjóðnum. Og svarið við því var að þau vildu leggja það í hendur Alþingis rauninni að veita fjárheimildina. Og svona vörpuðu af sér ábyrgðinni í rauninni á því að taka ákvörðun það hvort þetta væri eitthvað sem varðaði varasjóð eða ekki. Og þar kemur þar komum við að lögum um opinber fjármál, þar sem að ríkið og stjórnvöld þurfa að fara eftir lögum. Þá ef þau ætla að koma með tillögu að fjárheimild til Alþingis, þá þarf hún að vera rökstudd, alveg nákvæmlega eins og ákvörðun dómsmálaráðherra varðandi Landsrétt átti að vera rökstudd. Rökin héldust ekki og þar af leiðandi var það mjög alvarlegt. Í þessum tilvikum kannski ekki alveg sama ábyrgð þar á bakvið, en þetta sem krafa. Og nú það í rauninni bara Alþingis að standa dálítið í lappirnar gagnvart þessu. Hvað á að gera með þessar tillögur af fjárheimildum sem að standast ekki lögum um opinber fjármál miðað við skort á rökstuðningi þar eins og var vitnað í varðandi álit Ríkisendurskoðunar.
að ýmis atriði þarna stæðust harla þessi skilyrði sem voru sett upp. Og jú, við erum vissulega á réttri leið að svona mjakast þangað, en lögin eru samt lög. Þau eru í fullu gildi og við eigum að gera þær kröfur og setja þær kröfur dálítið á okkur líka að sérstaklega núna til að byrja með að bregðast þeim ekki, því að þá eru þau miklu minna virði þegar allt kemur til alls. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir ágætis svör. Hann er þarna á heimavelli. Mig langar til þess að spyrja, hv. þingmaður segir þetta eru fjáraukalög samkvæmt gamla laginu. Þetta eru bara gömlu fjáraukalögin. Menn hafa ekki breytt verklag að neinu marki. Og ég spyr þá hv. þingmann, þarf að gera eitthvað sérstakt átak til þess að vernda skipinu, snúa af þessari braut? Hvað þurfum við að gera til þess að bæta þetta ferli? Og sér hann einhverjar hindranir, aðrar en bara þessar hugafærslegu, eða eru einhverjar tæknilegar hindranir sem að valda því að það sé erfitt að framkvæma þessi lög opinber fjármál frá árinu 2015? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur einmitt mjög góð spurning. Dæmi þetta vandamál kom fram þegar að Ríkisendurskoðun kom fyrir nefndina ásamt fulltrúum ráðuneytis og nefndi það einmitt að sem sagt, Ríkisendurskoðun hefði gert ýmsar tillögur til ráðuneytisins bætur á framsetningu til dæmis fjárlaga og svo framvegis til þess að hjálpa Alþingi og gera þetta skiljanlegra fyrir Alþingi. En fyrsta spurningin mín þá af hverju vorum við ekki spurð? Það er að segja, Ríkisendurskoðun lagði til betri útskýringar fyrir þingið án þess að þingið rauninni var að biðja að þetta væri betri skýringar fyrir þingið. Hvað vitum við hvort þetta hjálpar okkur eitthvað sem Ríkisendurskoðun var að leggja til eða ekki? Það hjálpar væntanlega Ríkisendurskoðun að leggja betra mat á framsetningu fjárlaga eða fjáraukalaga, en við hérna á þinginu og í fjárlaganefnd viljum kannski eitthvað allt annað, hver veit. Þannig að það er kannski skortur á því einmitt að þingið sé spurt álits. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég verð að játa það, ég var í þeim hópi sem var svo bjartsýnn í tengslum við umræðuna ný lög opinber fjármál að fjáraukalög myndu heyra sögunni til. Af því að einmitt eins og hefur komið hér fram í umræðunni, með lögum opinber fjármál settum við til hliðar við fjárlagagerðina annars vegar 1% af fjárlögunum í sérstakan varasjóð og allt að 2% í varasjóði einstakra málaflokka. Þannig að í einföldu máli allt að 3% af útgjöldum ríkissjóðs eru lögð til hliðar í varasjóði í fjárlagagerðinni á hverju hausti. Og af því að ríkisstjórnin hefur verið að hreykja sér af því að fjáraukalögin núna séu minni að umfangi heldur en þau hafa verið að meðaltali frá árinu 2009. Og ágætis yfirliti við það frá fjármálaráðuneytinu sem var mjög myndrænt og fallegt og kynnt fyrir fjárlaganefnd, að þá er það alveg rétt að meðaltali hafa frávik í fjáraukalögum verið 1,6% af heildarútgjöldum ríkissjóðs frá 2009. Og raunar má segja að þegar við áttum við hvað mestan vanda að glíma hér í efnahagslífinu á árinu 2009 til 2013, þá gekk bara almennt séð nokkuð vel að halda fjárlögum útgjöldum ríkissjóðs innan fjárheimilda fjárlaga. Og flest árin voru bara á pari. Var ekki nein sérstök frávik að ræða.
má raun og veru segja, það ríkti agi í ríkisfjármálum og þó er ekki neinum varasjóðum til að dreifa á þeim árum. Eitt ár sker sig úr 2011, það sem umtalsvert frávik, en 2009 til 2013 að mestu innan marka. Svo tók Sjálfstæðisflokkurinn aftur við fjármálaráðuneytinu og 2014 jókst talsvert frávikið og svo 2015, 16 og 17 var frávikið komið í og að jafnaði 3% að ég hygg. Og rétt að halda því til haga því ég satt sjálfur í ríkisstjórn skeið á árinu 2017 að það var einmitt þegar að Sjálfstæðisflokkurinn var tekinn aftur við fjármálaráðuneytinu það ár sem að fjáraukalagafrumvarp ársins 2017 kom fram og þar kom mér margt á óvart þar sem að mér fannst talsvert myndarlega spýtt í. Verið að nýta fjáraukann með dálítið gamalkunnugum hætti af því að afkoma ríkissjóðs var góð og það verið tilefni til þess að spýta inn í hinn og þessa útgjaldalið og frumvarpið bar þess merki. Þó að vissulega hefðu þar líka verið frávik sem að eins og í almannatryggingum á grundvelli nýrra laga þar sem að útgjöld reyndust meiri heldur en að hafði verið áætlað. En þar jókst frávikið allverulega og svo förum við raun og veru að vinna að fullum krafti samkvæmt lögum opinber fjármál með varasjóðina og nýtingu þeirra. Og þess vegna velti ég fyrir mér þegar við erum með fjáraukalagafrumvarp hér sem með 1% frávik. En það þá ekki rétt að bæta við varasjóðana þegar við erum að meta umfang frávikana frá þeim tíma áður en lögum opinber fjármál tóku gildi, þá erum við komin í gamalkunnuga tölu Sjálfstæðisflokksins 4%. Þetta fjármálaegi Sjálfstæðisflokksins í framkvæmd. Sirka 4% frávik í útgjöldum ríkissjóðs frá því sem áformað var. Það nefnilega ekki hægt að leyfa sér svo ódýrt trix að ætla að bera saman meðaltalsfrávik tímabils sem ekki fól í sér neina varasjóði og það sem eina leið stjórnvalda á þeim tíma var að sækja sér viðbótar fjárheimildir til Alþingis í fjáraukalögum ef að stefndi fram úr keyrslu einhvers staðar sem réttilega eins og bent á í yfirliti fjármálaráðuneytisins 1,6% að meðaltali á árunum 2009 til og með dagsins í dag. En ætla að bera það saman við tímabil eftir að lögin opinber fjármál tóku gildi, þar sem að varasjóðana nýtur við, alltaf 3% að útgjöldum ríkissjóðs. Það þykir mér nokkuð ódýrt trix og ekki fela í sér nein merki einhvern sérstakan aga í framkvæmd fjárlaga. Heldur miklu réttar að tala þá bara það eins og það það bil 4% frávik. Miðað við það sem við áður þekktum í heildarútgjöldum ríkissjóðs þegar við tökum fjáraukalögin að viðbættum varasjóðum sem að ríkisstjórnin hefur til umráða. En það virðist vera dálítið þannig að í þessu agaleysi þá lítur ríkisstjórnin einfaldlega svo á að varasjóðirnir eru svona eyðslufé. Þeir eru ekki í raun og veru til þess að eiga upp á að hlaupa ef eitthvað virkilega óvænt bjátar á, heldur meira til þess að ráðstafa að vildi gegnum fjárlagaárið og svo koma bara með hefðbundin fjáraukalög og því miður allt og margt í þessum fjáraukalögum sem minnir einfaldlega bara á gamla tíð. Þannig að ég sakna þess að aginn skuli ekki vera meiri en raun ber vitni. Það annað í þessum fjáraukalögum og raun og veru þá bara afkomuhorfum ríkissjóðs á þessu ári í heild. Það 43 milljarða sveifla í afkomu ríkissjóðs frá því sem lagt var upp með þegar fjárlög voru samþykkt hér fyrir rösku ári síðan. Það staðreynd máls. Og þessi ríkisstjórn var vöruð við því strax frá upphafi, strax frá því að fyrsta fjármálastefna þessara ríkisstjórnar kom fram, að forsendur hennar horft til næstu 5 ára væri allt of bjartsýnar. Að útgjaldaáformin væri allt of bólgin, allavega á grundvelli þeirrar tekjuöflunar sem að ríkisstjórnin lagði upp með, af því það væri engar líkur til þess að þessar efnahagsforsendur myndi ganga eftir. Hefði aldrei gerst áður, væri ekki að fara að gerast í fyrsta sinn nú. Og það umhugsunarefni þegar við sátum í fjárlaganefnd og hlustuðum á fjölmarga aðila
fjármálaráð sem hefur nú lögbundnar skyldur í þessum efnum, viðskiptaráð, samtök atvinnulífsins, samtök iðnaðarins, fjölmargar greiningar, allar í sömu átt. Þetta væru of bjartsýnar forsendur og það væri óábyrgt að leggja upp með þessi útgjaldaáform á grundvelli þeirra hagspáa sem ríkisstjórnin væri að vinna með. Og þetta er ekki kjarnorkuvísindi. Þetta er ekki eitthvað svona svakalega óvænt. Vissulega sjáum við sjaldnast hvaðan skellurinn kemur. Ég ætla ekki að standa hér og þykjast hafa séð fyrir fall WOW. Það gerðu það sennilega fæstir. Þó að margir hafi vafalítið haft einhverjar áhyggjur af stöðu félagsins og þetta var það orðið ljóst á árinu 2018 að félagið ætti við ákveðinn vanda að glíma. En þá höfum við hins vegar í gegnum árun og áratugina séð að þegar að þenslan í hagkerfinu er orðin viðlíka og hún var orðin á árunum 2017-18, þegar að staða raungengis krónunnar er orðin viðlíka og hún var orðin á árunum 2017-18, að það fáum við skell. Þá er einfaldlega útflutningsgreinarnar okkar orðnar algjörlega ósamkeppnishæfar og þó að við getum ekki alltaf sagt til það hvaðan skellurinn kemur, að þá er það bara svo að við skoðum þetta línurit 30 ára aftur í tímann, þá hefur hann alltaf komið. Og óvænt og ófyrirséð kom hann. Líka núna, eins og áður. Og raunar eru ennþá í þeirri stöðu að raungengið er mjög hátt og við heyrum alveg hvernig útflutningsgreinarnar stynja undan þessari stöðu. Þannig að ég er alveg sammála því sem kom meðal annars fram í máli hv. þingmanns Ágústs Ólafs Ágústssonar í dag. Ég held að efnahagsforsendur fjárlaga fyrir 2020 séu frekar bjartsýnar, svo ekki sé sterkara orðið kveðið ennþá. Og margt að óttast í afkomu ríkissjóðs þegar komið er inn árið 2020. En þessi ríkisstjórn valdi frekar þá leiðina að skella skollaeyrum við þessum aðvörunarorðum og grípa svo til þess ráðs sem voru að endurskoða fjármálastefnuna sína í raun og veru afturvirkt. Þannig að hún tæki líka til ársins 2019 til þess að bjarga afkomu ársins. Af því að það sem að fjármálaráð hafði ítrekað líka varað við, afkomu markmið samkvæmt fjármálastefnu var notað sem þak. Það er að segja það var tryggt að það væri ráðstafað strax í fjárlagagerðinni að fullu útgjöldum til þess að áætlaður afgangur ríkissjóðs yrði ekki meiri heldur en afkomu markmið samkvæmt fjármálastefnu gerði ráð fyrir. Og einmitt við fjárlagagerðina fyrir árið 2019 með öll þessi varnaðarorð sem höfðu heyrst ítrekað í 2 ár að telja, hefði verið full ástæða til þess að skilja eftir heldur meiri afgang, til þess að geta tekist á við óvænt áfall. Og ég ætla bara að fullyrða það hér, með þessi varnaðarorð sem við höfðum fengið ítrekað, þá var ekkert óvænt við það að atvinnuleysi myndi aukast á þessu ári. Það var algjörlega viðbúið. Það var algjörlega í takt við ítrekkaðar aðvaranir greiningaraðila og sérfræðinga óhæfilega bjartsýni ríkisstjórnarinnar í efnahagslegum forsendum. Og þegar við tökum eitt af grunngildum laganna um opinber fjármál, sem er varfærni, þá verður að ætlast til þess af ábyrgri ríkisstjórn í ríkisfjármálum að þegar að viðsjárverð staða er uppi í efnahagslífinu, eins og fjölmörg viðvörunarljós blikkuðum á síðasta ári þegar við vorum í fjárlagagerðinni, að þá sé skynsamlegt að skilja eftir borð fyrir báru. Að eiga fyrir einhverjum frávikum hið minnsta, þannig ekki þurfi að grípa til, það sem við gerðum í raun og veru í báðum tilvikum hér, að endurskoða fjármálastefnu á miðju ári og að þurfa að grípa til umtalsverðra viðbótar fjárheimilda í fjáraukalögum. Ég þreytist svo sem ekkert á að minnast á framlagið til þjóðkirkjunnar en í ljósi þess að þetta er í síðasta sinn. Þá vona ég bara að við draugum þann lærdóm af umsókn Ríkisendurskoðunar að svona einfaldlega getum við ekki gert. Það voru algjörlega fyrirséð útgjöld, stjórnvöld voru í raun og sann búin að viðurkenna þessa skuldbindingu með því meðal annars að leggja ítrekað fram í fjáraukalögum ár eftir ár viðbótarfjárheimildir til þjóðkirkjunnar. Það hefði verið fullkomlega eðlilegt
að setja í fjárlögum ársins 2019 fram eitthvert viðbótarframlag til þess að mæta óvissu við endanlega útfærslu á samkomulagi við þjóðkirkjuna. Fullkomlega eðlilegt og ekki til þess að veikja samningsstöðu ríkisins gagnvart þjóðkirkjunni á neinn hátt. Einfaldlega verið hægt að kalla það að hér bara sett inn á viðkomandi málaflokk viðbótar útgjaldaheimild til þess að mæta óvissu vegna þess að enn átti eftir að leiða þá deilu til lykta. Þá vona ég að við gerum í slíkum málum fram á veginn svo sannarlega. Sama hefði þetta verið hægt að gera og hefði verið skynsamlegt að gera í tengslum við útgjöld Atvinnuleysistryggingasjóðs að í ljósi þeirrar óvissu sem var uppi í efnahagslífinu að leggja viðbótarframlag þar. En það var þetta vandi ríkisstjórnarinnar að það var búið að eyða öllu sem að fjármálastefna ríkisstjórnarinnar miðað við bjartsýnar efnahagsforsendur gaf svigrúm til og þess vegna var ekkert svigrúm til þess að sýna varfærni eða ábyrgð við fjárlagagerðina. En það er auðvitað sá lærdómur sem við verðum að draga til lengdar. Lögin opinber fjármál eru ekki að skila tilætluðum árangri ef að frávikið 3–4% af útgjöldum ríkissjóðs heldur áfram í viðlíka takti þegar við tökum tillit til þá fráviks í fjáraukalögum og þeirra varasjóða sem er að finna í fjárlögunum á hverju ári. Og það eru auðvitað viðmiðin sem við eigum að miða við. Því að það hlýtur að hafa legið að baki þegar horft var í baksýnisspegilinn og verið að smíða lögin að við vorum með meðal frávik upp á 1,6% og við gáfum okkur 3% í fjárlögunum til þess að mæta slíkri óvissu. En við erum ekki standast af próf. Og það veldur auðvitað mínu stærstu vonbrigðum með það að í framkvæmd laganna opinber fjármál virðist það alltaf verða viðtekin venja frekar heldur en undantekning að við séum að taka hér til umfjöllunar á hverjum vetri frumvarp til fjáraukalaga. Og það er miður. Það er augljóst að lögin eru ekki að ná fram að fullu þeim tilgangi sem að lagt var upp með. Ég velti aðeins líka fyrir mér bara miðað við þá óvissu sem áfram miðað við þá staðreynd að þessi niðursveifla, þó hún hafi í sögulegu samhengi verið bara nokkuð mjúk, að þá sér ekki enn fyrir endan á henni. Seðlabanki er að gera ráð fyrir því að botni verði mögulega náð mitt næsta ár og við sjáum þetta bara í fréttum daglega af vandræðum fyrirtækja, tíðum uppsögnum hjá fyrirtækjum, að atvinnuleysi er heldur á uppleið ennþá og það er alveg viðbúið að afkoman á næsta ári verði nokkuð þung. Og ég velti því fyrir mér sérstaklega bara í tengslum við þennan fjárauka sem við ræðum hér, af því að ríkisstjórnin endurskoðaði fjármálastefnuna sína í maí fyrir þetta ár og gaf sér óvissusvigrúm samtals upp á 0,8% af landsframleiðslu og við stöndum hér í dag með það bil 0,5% af því nýtt með þessu fjáraukalagafrumvarpi og sveitarfélögin algjörlega óljós ennþá sem eiga að rúmast líka innan þessa 0,8% óvissusvigrúms og þeir eru einföldu staðreyndar að tekjur ríkissjóðs eru ennþá á niðurleið og við erum ekkert með neitt fullnaðar tekjuuppgjör fyrir árið í heild. Og við höfum einfaldlega séð það að það hefur áfram verið að gefa eftir í tekjum ríkissjóðs eftir því sem liðið hefur á árið og dívan heldur að verða skarpari eftir því sem komið inn á seinni hluta þess. En það verður þó ekki svo að við brjótum þetta afkomumarkmið sem var endurskoðað hér í maí. Það yrði nú saga til næsta bæjar. En ég óttast að það geti orðið raunin af því að það hefur þrátt fyrir að ítrekað hafi verið spurt eftir því, þá virðist fjármálaráðuneytið til dæmis ekki hafa gert eina minnstu tilraun til þess að reyna að átta sig á því hver sé staða sveitarfélaganna þessu ári og hvernig þau muni rúmast innan fjármálastefnu sem sett var hér í maí. Og það þykir mér líka ámælisvert og ábyrgðarlaust. Það hlýtur nú að vera í það minnsta almenn kurteisi. Af því að ríkisstjórnin hefur nú verið gagnrýnd af sveitarfélagunum fyrir samráðsleysi við mörkun fjármálastefnu þar sem að ríkisstjórnin hefur raun og veru tekið að sér að setja fram afkomumarkmið sveitarfélaganna í raun og veru aðeins að ræða við þau afkomuhorfurnar. En það hlýtur því miður að mega vænta þess
að þessi niðursveifla í hagkerfinu í ár hafi líka áhrif á afkomu sveitarfélaganna og þau hafa verið rekin með halla að meðaltali á undanförnum árum. Og því miður engin ástæða til þess að ætla annað heldur en hann verði þá svipaður eða meiri í ár og hann hefur verið og undanfarin ár hefur hann verið 0,3% af landsframleiðslu. Þannig að við eigum því miður mjög margt að læra hér eftir að læra hér enn. Nú að einstökum liðum. Mér þykir töluverður löstur í þessu að hér sé verið að draga frá útgjaldaheimildum eitthvað hluta af almennu varasjóði. Ég tek bara undir þá gagnrýni sem kemur frá Ríkisendurskoðun hvað þessar ráðstöfun varðar. Þetta er ekki til neinnar fyrirmyndar. Auðvitað á ríkisstjórnin bara að ráðstafa varasjóðum sínum, þar með talið almenna varasjóðum sínum, og koma svo þá ef þörf krefur til þingsins og kalla eftir viðbótar fjárheimildum þar sem nauðsyn ber til og þar sem slík beiðni uppfyllir svo sannarlega lög um opinber fjármál, sem að eins og hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson fór ágætlega yfir í sinni ræðu er alls ekki til að dreifa í öllum þeim útgjaldaliðum sem hér hefur. Ég velti því líka fyrir mér, miðað við það að við erum með varasjóð almennan sem er 1% af fjárlögum, af hverju erum við að tala fjárheimildir í fjáraukalögum sem telja 8 milljónir, 18,7 milljónir. Ýmsar smátölur í samhengi fjárlaga sem að eiga ekkert erindi inn í fjáraukalög. Ég óttast að það beri það með sér að það sé ekkert eftir af almenna varasjóðnum eða varasjóðunum inn á málaflokkunum. Þeir séu allir tæmdir. Víst að við þurfum að fjalla hér á Alþingi í fjáraukalögum slíkar fjárheimildir. Og það hlýtur auðvitað að verða alltaf að gera þá grundvallarkröfu til stjórnvalda að þau tæmi þau úrræði sem þau hafa í meðal annars í varasjóðunum áður en að leita til þingsins viðbótar fjárheimildir. Þessir liðir þykja mér bera nokkur merki það. Ég ætla svo sem ekki að lengja mál mitt mikið frekar hérna, en það er þó ekki hægt að komast hjá því að nefna eitt í þessu sem er staðan á Landspítalanum og sú staðreynd að hallinn þar á þessu ári stefnir í að verða umtalsvert meiri heldur en sem nemur þeirri viðbótar fjárveitingu sem verið er að leggja til hér. Og ég óttast mjög að það sé ekki verið að taka nægjanlega vel á rekstrarvanda Landspítalans og til þess að vera samkomin sjálfum mér, ég óttast það ekkert hvað síst að það sé einfaldlega ekki verið að taka nægjanlega vel á rekstri Landspítalans, ekki bara spurningin að veita viðbótar fjármagni til hans. Og það er síðan erindi í aðra ræðu, en ég óttast auðvitað líka þá staðreynd að ljósin eru núna slökkt í kringum holuna við nýbyggingu Landspítalans og samkvæmt upplýsingum byggingarnefndar þar verða engin fjárútlát næstu 5-6 mánuðina. Ég velti fyrir mér, er það verkefni að stefna í vandræði undir stjórn þessarar ríkisstjórnar? Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað þess að veita andsvar og ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðara sinn. Fyrstur veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Málefni Landspítalans eru vissulega mjög alvarleg hvað bæði fjárlög og fjáraukafrumvarp varðar, því að við fengum að vita tiltölulega seint að það var allt í einu 3,5 milljarðs niðurskurður á framkvæmdum á næsta ári í fjárlögum, en ekki nóg með það, þá er 1,5 milljarður í niðurskurði í fjáraukalögum á þessu ári sem við fengum ekkert að vita fyrir bara fjáraukafrumvarpið kom fram. 5 milljarðar þarna sem að samkvæmt sögn eiga að bæta upp á seinni tíma framkvæmdatímabilsins og þá ekki sænka neinu. En það eina sem það segir mér er í rauninni að það væri hægt, og meðan það er ekki verið að gera neitt, að gera eitthvað og þá klára verkefnið fyrr og nota þá ábatans af því mun fyrr. En það var eitt sem að hv. þingmaður nefndi sem að vakti áhuga minn og það var varðandi kirkjujarðasamkomulagið.
Í því samhengi að gera ráð fyrir þeim fjárheimildum á þessum málefnasviði til kirkjujarðasamkomulagsins, hvort sem að allt væri nýtt eða ekki. Það þyrfti ekki endilega að nýta allar fjárheimildirnar sem væru áætlaðar í það, að sjálfsögðu ekki. Að sjálfsögðu að reyna að gera eitthvað hagkvæmara. Og þá datt mér í hug ákveðin samtenging við Íslandspóst, að þetta ákveðin alþjónusta trúarlegrar starfsemi á Íslandi þegar hvað þjóðkirkjuna varðar. Hvort að við séum ekki rauninni gætum kannski þróa okkur í áttina að því að vera með ákveðin alþjónustu samning sem bara sambærilegur við einmitt póstþjónustuna og hvað fleiri eru við með hérna í alþjónustu, datt úr mér akkurat eins og en við erum með nokkra fleiri. Jú, nú erum við komið 3. orkupakkann, hann með alþjónustu líka varðandi dreifingur af orku. Hvort að það væri ekki ágætis módel í rauninni á þessa þjónustu þegar allt kemur til alls. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ansvarið. Jú, þetta nú skemmtileg samlíking að mörgu leyti. Nei, auðvitað hefði ekki fyrst alveg verið neitt vandamál að gera ráð fyrir einhverju óvissu fjárhæð í fjárlögum til þess að þurfa ekki að taka þennan lið aftur og aftur inn í fjáraukalög, og það auðvitað það sem Ríkisendurskoðun að benda á, og við hljótum að hlusta á Ríkisendurskoðun. Flest fyrirtæki hlusta á endurskoðandann sinn þegar hann gerir athugasemd við reikninginn. Og það hlýtur ríkið að gera líka og læra af. Mér finnst þetta áhugaverð hugmynd og mér finnst miklu heiðarlegri nálgun í staðinn fyrir að halda áfram þessu endalausa leikriti það að við séum að borga fyrir einhverjar jarðir sem enginn man eða veit lengur hvað kostuðu. En hver staðan þá á höfuðstóli eða uppgreiðslu að við gerum einfaldlega bara skýran, það er margt órætt í tíma ágæta máli, en hvað er athugavert við það? Að gera bara þjónustusamning við þjóðkirkjuna? Ég sé ekkert athugavert við það. Það er víðtækur stuðningur við hlutverk þjóðkirkjunnar. Hún er með stjórnarskrárvarin réttindi sem hin eiginlega þjóðkirkja. Hún hefur skyldur og ríkið hefur skuldbundið sig til þess að styrkja hana, til þess að sinna þeim skyldum. En hvað er að því, bara í góðu samræmi við ákvæði laga opinber fjármál, 40. greinina þá samninga sem ríkið gerir, að það sé bara unnið í samræmi við það. Við gerum samninga til 5 ára í senn og þeir fela í sér einhvers konar skilgreiningu á þeirri þjónustu sem veitt sé. Það getur verið flókið að setja sumt af því fram. Hvernig setjum við sáluhjálp inn í slíkt og annað þess háttar, en það auðvitað, ríkið hefur tekist á við ýmis flókin verkefni í útfærslu á samningum. Ég sé engan grundvallarmun á þessu, að við bara skilgreinum þá réttindi og skyldur þjóðkirkjunnar í samskiptum við ríkið og í þá þessari viðleitni við að greina þarna betur á milli og greiðum svo einfaldlega í samræmi við það. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og hefur til þess 1 mínútu. Virðulegur forseti, fyrst varðandi einmitt þessa alþjónustu, að hvað kostar þessi lögbundna skylda kirkjunnar? Ekki hugmynd, ekki minnstu hugmynd. Ef við værum með einhvers konar alþjónustu ramma utan um það, þá væri það allavega komin ákveðin greininga á það hvað það væri, og það myndi kannski upplýsa okkur aðeins það hvað þyrfti kannski að gera í lögunum til þess að gera þá þjónustu hagkvæmari, hver veit. Sem að færa mig yfir á svona almenna svið þjónustusamninga ríkisins, og ég hef aldrei í minni tíð í fjárlaganefnd farið yfir, það hefur aldrei verið farið yfir þjónustusamninga ríkisins og séð hvort að þeir séu að skila þeim markmiðum sem þeim ætlað samkvæmt lögum um opinber fjármál, eða þú veist, af hverju eru upphæðirnar á einn eða annan veg, hvað við að fá fyrir hitt og hvað fyrir þetta. Það er kannski áhugavert í svona heildarsamningnum hvað þessa samninga að gera, að þurfa að setja á dagskrá í svona eftirlit með framkvæmd fjárlaga. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Já, ég þakka hv. þingmanni þessar áhugaverðu vangaveltur og ég sagði það svo sem í ræðu minni þetta mál í gær. Ég held að kirkjujarðasamkomulagið væri það gert í dag myndi ekki standast lög um opinber fjármál. Og
mér finnst það mikil synd að endurskoðunarheimild þess núna sem leiddi til samninga síðastliðið haust hafi ekki verið nýtt til þess að taka það samkomulag einfaldlega bara upp. Og það er ekki eitthvað sem þjóðkirkjan þyrfti að óttast. Það verður bara einfaldlega að segja, heyrðu, getum við sett punkt hér ef að menn telja sig eiga óuppgert vegna jarðakaupa, þá skulum við bara takast á við það viðfangsefni, en semjum bara það hvernig þessari þjónustu kirkjunnar skuli hátta fram á veginn, það sé hægt að sinna einhverju eftirliti, en við séum ekki með einhverjar óskilgreindar skuldbindingar á grundvelli í grunninn 120 ára gamals samkomulags milli ríkis og kirkju. Heldur einfaldlega hefjum bara nýja vegferð sem væri þá í takt við lög um opinber fjármál en tryggði kirkjunni það fjármagn sem hún þyrfti til að sinna því hlutverki sem við viljum að hún geti sinnt. Þá veitir andsvar hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Það er eiginlega ekki annað hægt en að þegar hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson hefur komið hér upp og talað eins og hér sé bara allt að fara til fjandans og hér sé varla búandi að koma aðeins upp og ef að það skyldi nú svo ólíklega vilja til að einhver gæti nú verið að horfa og hlusta, sem ég held að sé nú harla ólíklegt á þessum tíma, að þá held ég að sé nú ástæða til þess að rifja það upp fyrir hv. þingmann að það er rétt mánuður síðan að matsfyrirtækið Moodysy hækkaði lánsheimiliseinkunn ríkissjóðs úr eitt þrep í A2 úr A3 vegna þess að horfur hér væru mjög stöðugar. Moodys tilgreindi tvær meginástæður fyrir hækkuninni, annars vegar þá að umtalsverð og viðvarandi skuldalækkun ríkissjóðs og góð staða í samanburði við önnur ríki með sama lánshæfismat og hins vegar aukin viðnámsþrótt efnahagslífsins sem eykur þol hagkerfisins gagnvart áföllum. Stöðugar horfur endurspegla væntingar að áfram verði byggt á þeim árangri sem náðst hefur. Og í tilkynningunni, með leyfi forseta, þá bendi matsfyrirtækið á að skuldir ríkisins hafi lækkað verulega síðan árið 2011 og frá fjármálahruni mest allra meðal ríkja sem fyrirtækið metur. Bætt umgjörð ríkisfjármála, meðal annars með innleiðingu laga um opinber fjármál, hjálpar til við að varðveita þann árangur og ávinningur af einkavæðingu fyrirtækja í opinberri eigu gætu styrkt efnahagsreikning ríkisins enn frekar að mati Moodys. Og ég hygg að ég og hv. þingmaður gætum kannski verið mögulega sammála um þann punkt. En virðulegur forseti, hv. þingmaður kvartar hér ítrekað yfir því að þjóðhagsspá sé of bjartsýn. Það er nú einfaldlega þannig að okkur samkvæmt lögum um opinber fjármál falið að fylgja þjóðhagsspánni en auðvitað hefur Viðreisn skoðanir á því og vill spá fyrir einhvern veginn öðruvísi. En ég tel reyndar mjög mikilvægt að við fylgjum lögum um opinber fjármál og fylgjum þeim spám sem liggja fyrir og velti því fyrir mér hvort að hv. þingmaður sé raunverulega að leggja það til að Viðreisn spái fyrir hagvöxt eða við séum að fylgja einhverri annarri spá heldur en þeirri sem kemur þó frá þeim aðila sem við höfum falið þetta verkefni. Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir alveg prýðisgott andsvar og til þess að taka af öll tvímælið til að byrja með þá sagði ég ekkert að hér verði allt í kalda koli eða ekki búandi. Það er afskaplega gott að búa hérna. Afskaplega gott að búa hérna og mér líður allavega ágætlega hér og ég sagði einmitt þessi niðursveifla sem svo margir vöruðu við í sögulegu samhengi bara ákaflega mjúk. Engin ragnarök hér á ferðinni eða óþarfa svartsýni. Það sem var einfaldlega bent á, sem var varað við af fjölmörgum greiningaraðilum, var óhófleg bjartsýni, óraunsæi. Það er allt í lagi að horfa björtum en raunsæjum augum til framtíðar og segja að við höfum alltaf gengið í gegnum umtalsverðar sveiflur og auðvitað eigum við að gera ráð fyrir því að þær sveiflur muni halda áfram og hafa þá borð fyrir báru þegar þær bera garði og þarna var strax fyrir 2 árum síðan verið að vara okkur ítrekka við að það væri að koma að skuldadögum hvað þetta varðaði og við þyrftum að gæta varkárni og ríkið væri of bjartsýnt. Og svo hafa flokkar hér í minnihlutanum ólíka afstöðu til þess. Viðreisn hefur verið þeirrar skoðunar að útgjaldaaukningin hafi verið allt of mikil á grundvelli þeirra hagvaxtarforsendna sem lagt var af stað með. En þegar vísaði til þess að okkur beri lögum samkvæmt að fara eftir hagvaxtarspá Hagstofunnar, þá er það bara rangt.
okkur ber að horfa til greiningaraðila og efnahagsspáa sem gerðar eru og við megum horfa til einnar eða fleiri og fyrsta lagi þá ágætt að horfa á það hvernig þeim ber saman. En þegar að fjölmargir aðrir aðilar þvert á Hagstofuna að vara við of mikilli bjartsýni, þá kannski ástæða til þess að sýna varfærni eins og það orðað í lögum opinber fjármál og hafa einmitt smávægilegt borð fyrir báru til þess að mæta tíðinni ef niðurstaðan yrði mögulega eitthvað lakari heldur en gert er ráð fyrir. Og það vill reyndar alltaf svo skemmtilega til að Hagstofan spáir alltaf 2,7% hagvexti. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir og hefur til þess 1 mínútu. Já, virðulegur forseti. Ég held einmitt að það sé mjög gott fyrir okkur að hafa það sérstaklega í huga hérna hversu vel okkur hefur gengið og hvaða ótrúlega árangri þetta samfélag hefur náð hérna frá hruni og hvað við höfum náð miklum árangri í agaðri hagstjórn. Hér hafa vextir bara aldrei í sögulegu samhengi verið jafn lágir eins og þeir eru í dag. Hér hefur kaupmáttur vaxið 26,6% frá árinu 2013 og hér halda skattar áfram að lækka. En hv. þingmanni finnst útgjaldaaukningin hafa verið of mikil og ég reyndar verð að viðurkenna, virðulegur forseti, núna stöndum við hér og ég held að við séum að nálgast einhvers konar met í umræðu fjáraukalög. Á sama tíma búa hér landsmenn okkar við það að víða er rafmagnslaust og rafmagnslínur hafa farið í sundur og innviðirnir okkar er greinilega mjög ábótavant víða út um land. Þannig að ég hefði nú kannski meiri áhuga á því og áhyggjur af því að ræða það hér þegar kemur á fjárauka hvort við þurfum hreinlega að leggjast í einhverjar aðgerðir út af þeim atburðum sem áttu sér stað núna á síðustu 2 dögum. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, þetta er ágætispunktur hjá hv. þingmanni að þetta skaðræðisveður sem gekk yfir og olli svo miklu tjóni á dreifingarkerfi raforku eins og raun ber vitni er áhyggjuefni. Það nú kannski ekki vandinn að það skorti fjárheimildirnar því að nú umgjörðin þannig í kringum þá dreifiveiturnar sem slíkar, hvort sem það þá staðbundnar dreifiveitur eða Landsnet, að við með kerfi sem ætlað að taka utan þá fjárfestingar sem þarf að inna hendi í kerfinu. Við komum okkur bara saman hvað við ætlum að gera. Og það væri svo sem ágætis upphaf ef að stjórnmálin kemur sér saman það hvernig ætlum við að styrkja byggðalínuna sem búið að tala hér árum og áratugum saman að við þurfum að ráðast í verulega styrkingu á. Hvar ætlum við að leggja þær línur með hvaða hætti ætlum við að leysa úr og það verður þetta mikið fagnaðarefni ef að þetta þörf áminning og tilefni fyrir okkur til þess að taka nú einu sinni til hendinni og klára þetta. Því að það vantar ekki fjármagnið til þess að sinna þessum verkefnum. Það inn í því ágæta kerfi sem við höfum komið okkur upp í kringum dreifingu rafmagns. Það vantar ákvörðun það hvernig við ætlum að gera það. Forseti biður hv. þingmann að virða ræðutíma. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni ræðuna og ég hlustaði þetta með andakt á ræðu hv. þingmanns. Hann heldur oft prýðisræður hér þegar við ræðum efnahagsmál og fjárlög og fjárlagatengt mál. Þannig að ég hlusta með athygli. En mér leið nákvæmlega eins og hv. þingmanni sem var hér í andsvari við hv. þingmann Þorstein Víglundsson, það að segja hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur. Ég leið á köflum eins og hér væri bara allt á heljarþröm. En ég hef ákveðið umburðarlyndi fyrir þessari umræðu því við erum að ræða hér tiltölulega svona afmarkað viðfangsefni sem eru fjáraukalög. Þar erum við bara svo því sé haldið til haga að ræða heildarfrávik, heildarútgjalda 1,6%. Og ef við tökum óreglulegu liðina frá og nú erum við aðallega að tala meginfrávikin sem eru svona dæmigerð fjáraukamál, atvinnuleysistryggingar og fleira, að þá erum við að tala 0,5% og af heildarútgjalda heimild fjárlaga og það hefur ekki verið lægra árabil. Þannig að við séum bara svona aðeins að jarðtengja aftur umræðuna. Hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir fór hér yfir
hækkun á lánshæfismati Moody's. Af því við erum að ræða hér svona hagkerfið og ganginn í hagkerfinu og það auðvitað tengist fjárlögunum og við förum hér eftir efnahagsspá Hagstofunnar sem liggur svona, eru forsendur frumvarps þegar við tölum fjárlög. En já, það eru til að mynda AGS, svona til að bæta við þetta, segir að hér sé að ræða hárrétt hagstjórnarviðbrögð. Og í fyrsta sinn í bara árabil erum við að heyra það að ríkisfjármálin að spila í takt við peningamálin. Við hljótum að horfa á jákvæðu myndina líka leið og við erum að ræða svona efnahagsmálin í heild sinni. En ég vildi samt sem áður koma hér upp og svona aðeins færa okkur inn á það frumvarp sem við erum að ræða hér og samhengi hlutanna. En við erum þó sammála eitt, ég og hv. þingmaður, að það eru auðvitað hér jákvæð skilaboð frá Seðlabanka Íslands að það lítur allt út fyrir það, já, að við séum að ná mjúkri lendingu, blessunarlega, en það muni ná inn á mitt næsta ár og ég reikna með því að það verði svona, já, kannski með því flóknara sem við höfum tekist á við saman, ég og hv. þingmaður í fjárlaganefnd að setja saman ríkisfjármálaáætlun. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og get huggað hann, líkt og hv. þingmann Bryndísi Haraldsdóttur, að nei, ég óttast ekki að hér sé allt að fara að fyndast til. Alls ekki. En við eigum fallegt gott spakmæli í íslensku tungumáli sem segir enginn búmaður nema bara með sér. Sem kannski, hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson verður að tala herra ef hann ætlar að grípa fram í og leiðrétta. En það, já, ég kann það þá allavega hér. En það kannski einmitt kjarni máls. Það bara almenn skynsemi að horfa raunsætt á stöðuna og eins og ítrekað var varað við af svo fjölmörgum aðilum að þá var lagt af stað með óbjartsýnar forsendur. Það þýðir ekki ragnarök, það þýðir ekki einhverja djúpa kreppu eða ógnarástand í efnahagslífinu og við virðumst vera að lenda alveg ágætlega í þessari niðursveiflu. Staðreyndin sú í sögulegu samhengi, önnur hver niðursveifla nokkuð mjúk og önnur hver niðursveifla nokkuð skarpari og það auðvitað því miður hið sveiflukennda eðli íslenska hagkerfisins sem að sveiflast meira heldur en flest önnur. Við getum farið í langa umræðu um það, kannski gerum við síðar í kvöld. En það einmitt þetta bara með skynsemina, með raunsæina að leiðarljósi við fjárlagagerðina og að því að við erum að ræða hér meðal annars í andsvari hv. þingmanns Bryndísar Haraldsdóttur hér áðan nauðsynlegar innviðafjárfestingar, að þá auðvitað bara rétt að ítreka að því það alveg rétt sem að hv. þingmaður segir hér í andsvari sínu að nú séu ríkisfjármálin að vinna með hagsveiflunni, það sé verið að auka ríkisútgjöldin þegar draga tekur saman annars staðar. En persónulega hefði ég talið miklu heppilegra að það hefði verið í formi stóraukinna fjárfestinga en ekki bara stóraukinnar samneyslu. Og það skortir verulega á ennþá, eins og meðal annars fréttir í raforkukerfinu að dæma, en auðvitað líka bara gríðarlegur skortur á innviðauppbyggingu hjá okkur í almenningssamgöngum, flugvöllum, vegakerfinu okkar. Þar hefði svo sannarlega mátt spýta mun meira í heldur en verið að gera. Það veitir andsvar öðru sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, og hefur til þess 1 mínútu. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni fyrir svarið og ég taldi mig nú að vera fullvissan það að hér væri nú ekkert alltaf á leiðinni eða eins og ég orðaði það í andsvari heljarþröm, en hv. þingmaður ræðir hér almenna skynsemi og horfa raunsætt á stöðuna og auðvitað erum við sammála það og það ýmislegt athyglisvert við einmitt þessa sveiflu og því hv. þingmaður kom inn á það í sinni ræðu varðandi raungengi og við höfum oft tekið mun svona kannski sterkari aðlögun í gegnum krónuna en
Ég get auðvitað ekki farið út í þá sálma á einni mínútu hér. Ég ætlaði bara að taka undir með hv. þingmanni og ég veit að það mat okkar sem störfum í fjárlaganefnd að það væri æskilegt að frumvarpi til fjáraukalaga fylgdi yfirlit sem sýnir ráðstöfunarstöðu varasjóða og vísaði hv. þingmaður í Ríkisendurskoðun en svo ætla ég að láta hér liggja eftir líka það sem Ríkisendurskoðun segir í sinni umsögn að fyrirliggjandi frumvarp sé í öllum meginatriðum í samræmi við ákvæði laga opinber fjármál. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og hefur til þess 1 mínútu. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar andsvarið og ég bara undir með hv. þingmanni að auðvitað þurfum við að horfa til þeirra ábendingar sem við fáum og læra hvernig getum við gert betur úr og þróa þetta tæki sem lög opinber fjármál eiga að vera fyrir okkur. Þar, þó að sjálfur rétt eins og hv. þingmaður bendir á að Ríkisendurskoðun ekki að undirrita þennan reikning með fyrirvara. Hann í megindráttum í samræmi við lög opinber fjármál en þar eru þó fjölmargar ábendingar Ríkisendurskoðunar það hvað betur mætti fara. Og það hlýtur fjárlaganefnd að taka til skoðunar hjá sér og eigum við að segja hnykkja á þeim ábendingum til fjármálaráðuneytisins að það sé hlustað á ábendingar Ríkisendurskoðunar og við séum þó ekki að takast á við sömu álitaefnin ár eftir ár og við séum þó að þróa framkvæmdina á lögum opinber fjármál í rétta átt. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég vil hér í annarri umræðu hér fjáraukann fara hér aðeins nánar í upphafi sem ég nefndi einnig hér í andsvari við hv. formann fjárlaganefndar þessar skilgreiningar, það segja að það alltaf verið að takast á það hvað falli undir lögin opinber fjármál í þessum efnum og hvað ekki. Og ég tel, frú forseti, að það sé í raun og veru bara orðið aðkallandi að menn skilgreini hvað felst í hugtökunum tímabundið, ófyrirséð og óhjákvæmilegt. Það þarf hreina línur hér svo að við séum ekki í einhverju svona hártogi hér fram og til baka það að þetta falli ekki undir lögin, þetta falli undir lögin og svo framvegis. Og það því miður engin úrskurðaraðili í þessu ef svo má orðið komast. Það má segja það að skilgreiningar í lögunum opinber fjármál eru tilefni til fjárveitinga á fjáraukalögum og það skýrt mjög vel. En það þessi vilji stjórnvalda, ríkisstjórnarinnar, til þess að hártoga og snúa út úr, ef svo má orðið komast, hvar á þar heima og hvað ekki. Samkvæmt almennum svona málvenjum leikur lítill vafi á því hvað átt við þegar þessi orð komast í hendur framkvæmdarvaldsins, öðlast þau hins vegar nýja merkingu, má ég segja það, sem ekki að finna í orðabók Menningarsjóðs, heldur ekki í hugarheimi ríkisstjórnarflokkanna. En eins og allir vita nú ógerlegt að vita hvar það fer fram, ef eitthvað. Þessi þáttur vinnunnar, frú forseti, verður að vera á hreinu. Pólitíkin á ekki að yfirtaka lagatextann sem lýtur lögmálum lögskýringa en ekki pólitískt geðþótta. Það var einnig markmiðið að varasjóður málaflokka myndu að mestu leyti leysa fjáraukalögin af hólmi og almenni varasjóðurinn samkvæmt sérreglum hann. Þetta þekkjum við, þetta hefur við rætt hér fram og til baka en því miður að þá
þá er það þannig að það er hér enn verið að leggja fram fjáraukalög. Og það hefur komið í ljós að ekki er alltaf búinn til varasjóður fyrir alla málaflokka og því í raun og veru ekkert þangað að sækja og þeim klækjum, ef svo má að orði komast, beitt til að seilast í fjáraukalögin. Og með þessari aðferð, sem má orða þannig, hafa ráðherrar í raun og veru geta stækkað sinn ramma, úthlutað meira fjármagni á sína málaflokka í stað þess að eiga eðlilega inneign á varasjóði til að mæta óvæntum útgjöldum og frávikum frá útgjöldum. Við getum tekið hér eitt dæmi. Það voru ekki einu sinni til 8 milljónir hjá dómsmálaráðuneytinu til að standa straum af lögmannskostnaði vegna vinnu við greinargerð til Mannréttindadómstóls Evrópu vegna málflutnings fyrir dómstólnum vegna skipunar á 4 dómurum í Landsrétt. Það þurfti sem sagt fjáraukalög og umræðu hér í Alþingi upp á 8 milljónir króna. Hér er hins vegar verið að ræða í fjárlögum útgjöld upp á hundruð milljarða. Þannig að þetta er að mínu dómi eitthvað sem þarf svo sannarlega að laga. Og það er svolítið sérkennilegt varðandi þessa sérstöku fjárveitingu til dómsmálaráðuneytisins hér í fjáraukalögum að það skuli koma ríkisstjórninni í raun og veru á óvart að 4 valinkunnir lögfræðingar hefðu áhuga á því að leita réttar síns. Og það í raun og veru er ekkert óvænt við það, fullkomlega eðlilegt að menn leiti réttar síns í þessum efnum. En það er að mínu mati óeðlilegt að þetta þurfi að fara hér gegnum fjáraukalög og ræða þetta hér sérstaklega í þinginu. Ég tel að þessi beiðni sérstaklega, svo ég nefni hana sérstaklega, er ekkert erindi í fjáraukalögin. En þá veltum við fyrir okkur hver eru skýringarnar á því að umfang fjárauka er enn jafn mikið á raun ber vitni. Ríkisstjórnin hefur státað sig af því að þetta sé nú svona töluvert minna heldur en verið hefur, en það er bara ekki nóg. Hér voru sett sérstök lög opinber fjármál með varasjóðum, málaflokka og hinum almenna varasjóði. Og tilgangurinn var sá og er sá að hér þurfi ekki að leggja fram lög fjárauka. En það virðist vera sem svo, frú forseti, að ráðuneytin annaðhvort skilja ekki eða vilja ekki lúta þessum nýju reglum sem fjáraukann gilda og leggja hins vegar áherslu á það að þetta sé á Alþingi sem að samþykki hér fjárauka og samþykki þær fjárveitingar þó að þær í raun og veru standist ekki í skilningi laganna opinber fjármál. Og því miður held ég að þessi muni halda áfram þar til báðir aðilar láti í raun og veru af þessum ósiði, ef svo má orði komast, að misnota hér fjáraukalögin. Það er ekkert annað að vera að misnota þessi lög í mörgum tilfellum. Það eru til varasjóðir og það er verið að fara fram hjá þeim og það er verið að auka hér fjárheimildir gegnum fjáraukalögin. Einnig hefur komið í ljós að millifærslur innan málaflokkur er ekki nýttar sem skyldi og ekki er gerð grein fyrir því í frumvarpinu né kynningu á efnisþáttum þess hvers vegna millifærslur komi ekki til álita í stað þess að biðja auka fjárveitingar. Þá má nefna að í lögum opinber fjármál er beinlínis gert ráð fyrir því að þegar útgjöld reynast meiri en áætlanir gerðu ráð fyrir að þá flytjist hallinn yfir á næsta ár og lækki fjárheimildir þess árs sem hallanum nemur. Lögin gera ráð fyrir því að ráðherra taki þá á vandanum með þeim úrræðum sem honum eru falin í lögunum og tryggi að áætlanir þess árs verði innan heimilda. Þó svo að þessari aðferð
sé beitt er allt of algengt að ráðherra sé leystur undan þeirri ábyrgð sem á honum hvílir með því að veita honum auka fjárveitingu. Hugmyndir fjárstjórnarvald Alþingis ganga í fræðunum út frá því að beitt sé þeim faglegu aðferðum sem lögin áskilja og rétt að leggja áherslu á það sem lögin áskilja og byggja á útsjónarsemi og rekstrar hæfileikum ráðherra en ekki að færa honum lausnarfé ef svo má orði komast á silfurfati til þess að hann komist hjá því að taka þær erfiðu ákvarðanir sem honum er falið samkvæmt lögum um opinber fjármál. Og athygli vekur að eingöngu eru gerðar tillögur viðbótar gjaldaheimildir á einstökum málefnasviðum og málaflokkum en heildarendurmat á afkomu ársins endurspeglast ekki í frumvarpinu. Þannig er til dæmis ekki að finna tillögur breytingu á tekjum og ekki heldur gera breytingar á útgjöldum til lækkunar jafnvel þó að fyrir séð að útgjöld verði í einhverjum tilvikum innan ramma. Og síðan komum við alltaf að þessari umræðu hagræðinguna, eðlilega hagræðingu innan ráðuneyta og þetta benda á það að Miðflokkurinn flutti hér breytingartillögu í fjárlög hagræðingu upp á 1,1 milljarð á öll ráðuneyti. Það er bara staðreynd að ríkisbáknið hefur blást út í tíð þessarar ríkisstjórnar og full þörf til þess að fara að skera það niður og í raun og veru rétti tíminn akkúrat núna þegar að tekjur ríkissjóðs hafa dregist saman og stefna í það að halda áfram að dragast saman. Frú forseti, herra forseti, mér sýnist að fjármálaráðuneytið túlki 26. grein laganna um opinber fjármál sem fjallar frumvarp til fjáraukalaga of þröngt með því að birta einungis endurmat á afkomu 2019 í stað þess að gera heildarendurmat á afkomu ársins. Og ég efast að það hafi verið ætlan löggjafans og velta má því fyrir sér hvort að fjármálaráðuneytið túlki lagatextann of bókstaflega. Í því sambandi ber að minnast þess að lesendur reikningsskila lesa sjóðstreymi ætíð ítarlega þar sem það er að mati kunnáttu fólks reikningsskil eitt mikilvægasta yfirlit reikningsskilanna og veitir einna bestu upplýsingarnar. Auk þess ætti ráðuneytið að birta yfirlit yfir áætlaðan efnahag enda eðlilegt að gera sig krafa til þess eftir öll sú vinna sem lögð hefur verið í að færa allar eignir ríkissjóðs inn í ríkisreikninginn en áður en þær höfðu verið gjaldfærðar. Og ekki verður séð að það sé í samræmi við markmið löggjafans að veita sem ítarlegastar upplýsingar ríkisfjármálin að sleppa þessum mikilvægu upplýsingum úr frumvarpi til fjáraukalaga. Þvert á móti ætti það að vera markmiðið með fjáraukalögunum í framtíðinni að birta áætlaðan efnahagsreikning og sjóðstreymi með fjáraukalögum. Gerist það þörf að leggja slík lög fram. Andi þessara nýju laga opinber fjármál er að veita lesendum ríkisfjármálanna sem gleggstar upplýsingar á hverjum tíma. Að einstökum málum má nefna að í nefndaráliti meirihlutans segir framlag til sjúkratrygginga að þá er gerð tillaga tæplega 1,5 milljarð króna aukningu framlags vegna halla sjúkratrygginga liða sem ekki verið brugðist við með viðeigandi ráðstöfun. Og þannig staðfestir meirihlutinn að ráðherra bara taka á þessum málum en tekur jafnframt ákvörðun að skera hann niður úr snörunni ef má orða það þannig. Og ég verð að segja það, herra forseti, það er varla í samræmi við eftirlits og aga hlutverk þingsins í þessum efnum. Og maður spyr sig bara ekki í þinginu að árétta það við ráðherra að hann hefði tekið að sér að leysa þessi mál farsællega og fagmannlega án frekari aðkomu þingsins.
Í þessu tilviki einkum að ræða umframgjöld vegna sjúkraþjálfunar sem nemur 660 milljónum króna eða 13% umfram áætlun fjárlaga. 13%. Á síðastliðnum 5 árum hafa útgjöld til sjúkraþjálfunar því aukist 177% eða 3,5 milljarða að nafnvirði. Áætlað að nokkrir aðrir liðir sjúkratrygginga verði umfram forsendur fjárlaga, til dæmis erlend sjúkrahúsþjónusta 410 milljónir og hjálpartæki 270 milljónir. Ekki hefur verið gerð grein að mínu mati fyrir ástæðum þessara frávika og verið þau ætlað vanáætlanir sé að ræða sem ráðherra bara taka á sem æðsta stjórnanda þessara mála en ekki Alþingi. Hlutverk Alþingis að veita honum þau tæki sem til þurfti en ekki aukið fjármagn. Þar sem við fjárlagagerð var búið að ákvarða fjárveitingar til málaflokksins og þar með umfang hans. Ég vil einnig víkja hér aðeins að fæðingarorlofinu. Ég er þeirrar skoðunar að ekki hefur verið lögð fram nægilega góð frávikagreining svo hægt sé að meta gæði áætlana fjárlaga í þessum efnum. Fram hefur komið að fjölgun þeirra sem taka fæðingarorlof hefur verið umfram forsendur fjárlaga en ekki hefur verið farið ofan í gæði þeirra forsendna sem fjárlög byggðu á. Og það erfitt fyrir nefndarmenn í fjárlaganefnd að leggja mat á það hvort fæðingarorlofsgreiðslur fjárlaga hafi verið vísvitandi áætlaðar of lágar. Og ráðherra því geta veitt fjármagni til annarra verkefna í trausti þess að yrði tekið á vanáætluninni í fjáraukanum. Að mínu mati hefði umframkostnaðurinn vegna vanáætlunarinnar átt að flytjast til næsta árs og lækka fjárheimildir þessa árs, enda gert ráð fyrir því í fjárlögum að áætlanir séu raunhæfar. Þar hefði ráðherra tekist á við hallann á faglegan hátt en ekki látið Alþingi leysa hann. Gerðar eru tillögur 790 milljóna króna framlag til samgöngumála, svo ég víkja aðeins að því. Á því sagt vegna ófyrirséðs viðbótarkostnaðar vegna nýs Herjólfs og greiðslu til erlendrar skipasmíðastöðva vegna loka uppgjörs við afhendingu skipsins og hins vegar vegna kostnaðarauka sem tilkomið vegna seinkunar á afhendingu skipsins til Vestmannaeyja. Ég vil taka það fram að það er ekki svo langt síðan að ég fór mína fyrstu ferð með nýjum Herjólfi til Eyja og verð að segja það að skipið ákaflega fallegt og þjónar sínu hlutverki vel. Það er vel farþega og þetta sérstaklega ánægjuleg ferð, þannig að þetta var mjög tímabær og mikilvæg fjárfesting í samgöngumálum til Vestmannaeyja sem ég styð heils hugar. Ég hins vegar að ræða hér þetta sem við segjum, þetta ófyrirséða í þessum efnum og hvort þessar fjárveitingar eigi heima hér undir þessum lið eða ekki. En það hafa ekki verið gefnar upplýsingar það hver stór hluti þessa kostnaðar vegna ákvarðana sem teknar voru á smíðatíma skipsins og ætti því ekki að greiðast af fjáraukalögum. Ákvarðanir sem teknar eru vegna breytinga ætti ekki að vera óvæntar eða ófyrirséðar. Gerir það átt grein fyrir því hvers vegna þetta ekki greitt af fjárlögum. Síðan tekur minnihlutinn undir og minnihlutinn hér samstíga í nefndaráliti sem hefur verið lagt hér fram. Tekur undir með meirihlutanum að við umfjöllun frumvarp til fjáraukalaga og árslutauppgjörs ríkissjóðs innan ársins glímir nefndin enn við þann vanda að hafa ekki glöggt yfirlit yfir stöðu fjárheimilda einstakra málaflokka og notkun varasjóða. Þetta ræddum við hér aðeins fyrr í dag og framkvæmd við notkun varasjóða og jafnvel einstakra safnliða þar sem þeir eru enn við lýði ekki enn markviss. Því því ekki fullkomlega ljóst hvort úrræði laga um opinber fjármál hafi verið fullnýtt. Þetta atriði sem skiptir miklu máli og maður velti því fyrir sér eins og ég kom hér aðeins inn á í andsvari við hv. formann fjárlaganefndar og hv. þingmann Willum Þór Þórsson að það sé
þörf fyrir það að kynna betur fyrir ráðuneytunum lögin um opinber fjármál og notkun varasjóða. Ég held að það sé bara full þörf á því. Nú, þó ég sé í raun og veru algjörlega sammála þessu, er ég þó ósammála þeirri afstöðu meirihlutans að fjáraukalög séu afgreidd úr fjárlaganefnd áður en þeirra upplýsinga hefur verið aflað sem duga til að varpa ljósi á skýra hvernig málum er í raun og veru háttað á meðan meirihlutinn lætur hjá líða að fullvinna fjáraukalögin. Mun framkvæmdarvaldið komast hjá því að fara eftir fjáraukalögum. Nú, það er ekki hlutur fjárlaganefndar né Alþingis að takast á við eða taka við þessu ófullnægjanlega frumvarpi hvað þetta varðar að mínu mati, og vonandi verður þetta í síðasta sinn sem Alþingi þarf að sæta því. En að sjálfsögðu mun ég og minnihlutinn held ég geti fullyrt að veita meirihlutanum okkar liðsinni að bæta úr þessu og hafi þar að segja meirihlutinn áhuga á því. En herra forseti, ég hef nú svona rakið það helsta sem ég vildi bæta við þetta nefndarálit sem að minnihlutinn stendur saman að, og framsögumaður minnihluta var hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson. Það eru hér fleiri atriði sem ég hef viljað koma inn á, svona einstök atriði. Hér er flutt breytingartillaga sérstakt fjárframlag til löggæslu og þar að segja rannsókn á skipulagðri glæpastarfsemi. Þetta er athyglisverð tillaga. Ég minni á það að Miðflokkurinn hefur flutt sams konar tillögu. Hún var felld en við í Miðflokknum munum styðja þessa breytingartillögu. En öðru kosti kem ég hér aðeins síðar inn í þessa umræðu. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Þegar við samþykktum hér lög opinber fjármál, þá var mikið rætt bætt áætlunarferli allt saman og við horfðum til baka yfir söguna og þar sem að fjáraukalögin höfðu verið mjög digur og jafnvel 5% og svona jafnaði 5% af útgjöldunum fóru í gegnum fjáraukalögin. Og hugmyndin með varasjóðunum var þessi að áætla bara fyrir einhverju óvæntu sem að dæmin og sagan sýndi okkur að kæmi upp og iðulega, og þannig að við værum bara búin að áætla fyrir öllu saman og þá væru fjáraukalögin óþörf. Varasjóðurinn stóri, það eru náttúrulega strangar reglur hann, en síðan eru varasjóðir fyrir einstaka málaflokka og þeir eru hugsaðir til þess að auka sveigjanleika. Ég nefni sem dæmi varasjóður fyrir málaflokkinn framhaldsskólar. Segjum að nemendum fjölgi óvænt og þá er hægt að grípa til sjóðsins og það þarf ekki að koma með fjáraukalögatillögu. En í tillögu með þessu frumvarpi sem við erum að ræða hérna eru 40 milljónir króna framlag til heilsugæslunnar á Suðurnesjum og það er talað að það sé vegna þess að íbúum þar hafi fjölgað og það er fólk af erlendum uppruna í háu hlutfalli og svo eru margir atvinnulausir. Ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann telji í raun að þarna sé eitthvað sem var ófyrirséð, hvort að þetta hefði ekki öllum mátt vera ljóst að það þyrfti minnst 40 milljónir og auðvitað heldur meira ef eitthvað er. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson, svarar nú andsvari. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og ágæta svona stutta yfirferð einmitt yfir
varasjóðina og mikilvægi laganna opinber fjármál og hver meginmarkmið þeirra eru. Hv. þingmaður gerði þetta vel, stuttum tíma og færi vel á því að þingmenn fleiri þekktu þetta ferli og hvernig þessi lög eiga að virka. Sérstaklega, hv. þingmaður spyr sérstaklega þessa fjárveitingu sem að finna í fjáraukanum til Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja sem ég að sjálfsögðu fagna. Hvort hún hafi verið ófyrirséð, ég held að það sé nú nokkuð ljóst að vandi Suðurnesja síður en svo ófyrirséður. Þetta hefur verið þekkt með að minnsta kosti nokkur misseri að þarna hefur orðið fordæmalaus fólksfjölgun og álag mikið á þessar lögbundnu stofnanir, ríkisstofnanir á Suðurnesjum eins og Heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Þannig að það ekki ófyrirséð með það og hefði stjórnvöld átt að vera búin að mæta þessu vanda mun fyrr. Það sem kannski hugsanlega ófyrirséð í þessu hluta af þessu er sem sagt gjaldþrot flugfélagsins WOW. Það hefur náttúrulega skapað líka ákveðin vandamál, atvinnuleysi á staðnum og svona aðstoð sem að þarf að veita í þeim efnum og tengist að hluta til Heilbrigðisstofnun. En ég held að það sé alveg ljóst að þessi tiltekna fjárveiting hefði átt að vera löngu komin í gegnum fjárlög. Það er ósköp einfalt. Vandinn verið til staðar og þekktur og við höfum rætt hann hér og hv. þingmaður vakið athygli á honum hér í ræðustól, nauðsyn þess að bregðast við þessu. Við fögnum þessu en ég tel persónulega að þetta hefði átt að vera löngu búið að taka á þessu máli. Og þá veitir hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Harðardóttir, andsvar síðara sinni. Herra forseti, íbúafjölgun á Suðurnesjum á undanfarnum 5 árum er 30%. Við fjölgaðum bara góðan svona meðalbæ og bara fjölgunin, en hins vegar hafa fjárveitingar til stofnana sem á vegum ríkisins ekki hækkað í takti við þetta. Og við ræddum þetta þegar að fjárlög fyrir árið 2020 voru hér samþykkt og ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann sé ekki sammála mér það að þegar við ræðum fjáraukalögin á árinu 2020 að þá muni Suðurnesin bera þar á góma og ekki síst Heilbrigðisstofnunin vegna þess að það er í rauninni fyrirséð að það þurfa að grípa til aðgerða. Því að það er auðvitað mikil íbúafjölgun sem verður að bregðast við, en það er líka íbúasamsetningin sem er sérstök og fjárþyngri fyrir vikið. En herra forseti, ég vil biðja hv. þingmann að svona fara yfir það á stuttum tíma hvað það er sem hann vildi helst sjá að kæmi út úr nefndinni sem er nú að starfa, hefur að vísu bara haldið einn fund en átti að vera búin að skila skýrslu einmitt þjónustu ríkisins við íbúa Suðurnesja. Við sem að þeirri tillögu stóð, sem var sú sem hér stendur ásamt hv. þingmanni og öllum þingmönnum Suðurkjördæmis, við vorum að vona að niðurstaðan kæmi 1. desember svo við gætum tekið á málinu í fjárlögum fyrir árið 2020, en svo var ekki. Fyrsti fundur var haldinn bara núna á dögunum. Ég vil spyrja hv. þingmann hvað hann vonast til að sjá koma út úr því starfi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni þessa góðu hugleiðingar og þetta andsvar í þessum efnum hvað varðar Suðurnesin og stöðu þeirra þegar kemur að opinberri þjónustu. Við þekkjum það og hv. þingmaður hefur einnig flutt tillögur, breytingartillögur aukin útgjöld, til dæmis til Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Sá sem hér stendur hefur flutti breytingartillögur við þessi fjárlög. Þessar tillögur hafa allar verið felldar
af ríkisstjórnarflokkunum, Sjálfstæðisflokki, Vinstri grænum og Framsóknarflokki. Og að sjálfsögðu vonast ég til þess að nú fari menn loksins að taka við sér þegar að áðurnefnd nefnd kemur til með að skila af sér og ég þakka hv. þingmanni fyrir hennar frumkvæði í þeim efnum. Mjög brýnt mál, en maður spyr sjálfan sig, er það þetta sem alltaf það? Þarf alltaf einhver svona að setja á laggirnar einhverjar nefndir og eitthvað til þess að stjórnvöld taki loksins við sér. Eins og hv. þingmaður nefndi, þá er það bara þannig að það vita það allir að fólksfjölgun á Suðurnesjum er fordæmalaus og það á að vera nóg til þess að stjórnvöld taki við sér. Og ég held persónulega að þessi ákveðna fjárveiting sem nú er að koma í gegnum fjáraukann sé fyrst og fremst komið til vegna þess að það var gjaldþrot flugfélags á Suðurnesjum. Og ég er ekkert viss að þeir hefðu tekið við sér öðruvísi. Ríkisstjórnin varð að sýna einhver viðbrögð. Þetta var stórt og mikið gjaldþrot, 1000 manns misstu atvinnuna og ríkisstjórnin varð að sýna eitthvað frumkvæði og þá kemur loforð það að bregðast við þessu og það er tengt þessari fólksfjölgun og eins og ég segi, við fögnum þessari tillögu og ég mun styðja hana hér í fjáraukanum. En ég held hins vegar að ríkisstjórnin hafi verið allt of sein að taka við sér í þessum fordæmalausu fjölgun á Suðurnesjum og þeirri auknu þjónustu sem hið opinbera verður að veita, lögbundinni þjónustu. Það er rétt að hafa það í huga. Þá veitir andsvar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir hans ræðu og hrósa honum fyrir það að slá nú ekki þann tón sem að margir félagar hans sem að hafa hér talað áður í minni hluta sem hann skrifar nú upp á nefndarálit með, tala ekki með þeim hætti að allt sér á heljar þröm. Og hann nálgast málið einfaldlega út frá þeim efnisþáttum sem að mér finnst, virðulegi forseti, að við eigum að tala um fjáraukann, hvað sé ófyrirséð og hvernig við erum að stýra fjármálunum með þessum hætti. Það fannst mér vel gert í hans ræðu. Þess vegna fagna ég líka sérstaklega ágætu ansvari hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur hér áðan forsögu þess hvernig við byggðum upp og hugsuðum varasjóði í lagaumhverfi sem við erum í. Og mér fannst athyglisvert í ræðu í ansvari hv. þingmanns Oddnýjar Harðardóttur þegar hún lýsti því svo vel hvernig við höfum náð miklu betri tökum á fjárstýringunni með þessu nýja lagaumhverfi. Þegar hún sagði, með leyfi forseta, að alltaf 5% frávik hefði verið, að útgjaldaauki hefði verið í fjárauka. Þess vegna langar mig í fyrra andsvari við hv. þingmann Birgi Þórarinsson að spyrja hann, er þetta fjárlagafrumvarp ekki einmitt bara ágætis dæmi um það að við erum á góðri leið? Hér eru minnstu frávik sem að við höfum séð í fjáraukalögum, allavega svo ég þekki. Það eru stóru frávikin vegna áfalla í efnahagslífinu og hv. þingmaður Birgir Þórarinsson féll ekki, þó gryfi ég að halda því fram að hann hefur séð það nú allt fyrir eins og margir félagar hans í minnihlutanum sem á hans álit skrifa hafa svolítið verið að gefa í skyn. Og ég sit eftir með þá hugleiðingu eftir hans ágætu ræðu að við höfum bara náð ágætum árangri með þeim stýritæki sem við höfum og hvort hann geti ekki verið sammála því. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson svarar nú andsvari fyrra sinni. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni. Það er tvímælalaust þannig að þessi nýju lög sem við höfum nú verið að læra inn á, lög um opinber fjármál, hafa svo sannarlega verið til góðs. Og vissulega er það þannig að þetta hlutfall sem fer í gegnum fjáraukann fer lækkandi og því ber að fagna. Og vonandi komumst við á þann tímapunkt innan ekki svo langs tíma að fjáraukinn verði óþarfur. En það er það sem veldur mér svona áhyggjum í þessu efnum, hv. þingmaður, að það virðist vera svona sem að það sé einhver tilhneiging til þess að menn kannski
ná ekki alveg að slíta sig frá þessu gamla fyrirkomulagi. Það er að segja að þeir séu svolítið fastir í því að það sé hægt að leita í fjáraukann og menn gerir sér þá ekki grein fyrir því að það séu þessi varasjóðir sem og kannski þarf að byggja þá betur undir þá, ég skal ekki segja það. En allavega þá þarf, og ég held að hv. formaður fjárlaganefndar og hv. þingmaður Willum Þór Þórsson hafi verið sammála mér í því að það þurfi jafnvel bara að kynna þetta enn betur fyrir ráðuneytunum, mikilvægi þess að menn leiti þá í varasjóðina þegar svo ber undir, að þegar verður eitthvað óvænt og ófyrirséð, og við eigum ekki að þurfa að vera að karpa það hér, herra forseti, endalaust það hvort að þessi fjárveiting eigi heima þarna inni eða ekki. Og ég segi persónulega, eins og ég segi í minni ræðu hérna, mér finnst fullkomlega óeðlilegt að við séum að ræða það hér að sé einhverjar 8 milljónir króna settar inn í fjárauka fyrir eitthvað verkefni innan dómsmálaráðuneytisins. Þetta á náttúrulega bara að vera í varasjóði þangað sem hægt að leita með eðlilegum hætti. En niðurstaðan kannski þessi, vonandi náum við því innan ekki svo skamms tíma að fjáraukinn verði óþarfur. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni hans svar og mig langar aðeins að fara lengra inn í hans ágætu ræðu sem hann flutti hér áðan, þar sem hann nefndi ráðstöfun, við höfum ekki fengið yfirlit ónotaðar fjárheimildir, og langar þess vegna að rifja bara upp í því sambandi að nú gera þessi lög sem við okkur svo tíðrætt einmitt ráð fyrir því að stofnunum og ríkisaðilum sé heimilt að flytja á milli ára óráðstafar heimildir innan ákveðins ramma og eftir ákveðnum skilyrðum. Þannig að þess vegna kannski erum við ekkert að sökka okkur inn í ónotaðar fjárheimildir á þessum tíma. Við höfum í meirihluta fjárlaganefndar, rétt eins og hv. þingmaður nefnir, alveg verið mjög skýr og erum mjög skýr í þessu nefndarálit okkar. Við viljum ganga lengra. Við viljum ganga harðar fram í að beita þeim stýritækjum sem að lögin innifela. Þess vegna stendur í okkar meirihluta áliti að fjármála- og efnahagsráðuneytið skuli nú ganga fyrir sérstöku átaki í því að kynna og beita þeim stýritækjum sem eru. Það verður bara að segjast eins og að við erum að fekra okkur ár frá ári nær þessu markmið okkar að komast í það umhverfi að þurfi ekki á fjárauka að halda. Og ég held bara ákveðið að þetta fjáraukalega frumvarp sé góður vitnisburður það. Og við nefnum það sérstaklega okkar nefndaráliti. Við ræðum líka notkun varasjóðanna og eyðum í það nokkuð púðri, og ég nokkuð viss það að með nokkur sanngirni, og ég sé það í áliti minnihluta fjárlaganefndar líka, að þau taka undir þessi sjónarmið, að því ég held að þetta sé mikilvægt að við séum að þreifa okkur áfram með þessum hætti. En eftir situr kannski hjá mér að spyrja í seinna andsvari við hv. þingmann Birgi Þórarinsson, er það nokkuð góðgá sem eða einhver ástæða til þess að hafa áhyggjur af þessum fjárauka í þessu ljósi, hvert við erum að þreifa okkur og hvaða árangur við erum að ná? Því mér finnst árangurinn verulegur. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ágætis andsvar og hugleiðingar hans í þessum efnum að við séum á réttri leið, og ég tek alveg undir það, við erum á réttri leið, en það engu að síður að þá koma inn svona færslur og útgjaldaheimildir sem eru á skjön við það að mínu mati að við séum á réttri leið. Og þá komum við að því sem hv. þingmaður nefndi réttilega að það verði gert átak, eins og þau segja, meirihlutinn í sínu nefndaráliti, átak í því að skerpa á notkun þessara laga. Og það tek ég heils hugar undir. Ég fagna þessu að þetta skuli vera í áliti meirihlutans. Þetta er mjög skynsamlegt og tímabært, og vonandi næst þá góður árangur með þetta átak, og við sjáum þá breytingar til hins betra hvað þetta varðar við næstu fjárlagagerð, og vonandi kannski kemur bara svo til að það þurfi ekki frumvarp fjáraukalög. En jú, ég tek undir það með hv. þingmanni að
að stjórnvöld eru á réttri leið í þessum efnum, enda eiga þau að vera það. Lögin segja það beinlínis. Og það er ekki hægt að skýla sér endalaust á bak við það að við séum að læra inn á lögin. Nú ættum við að vera farin að þekkja þessi lög nokkuð vel. Þannig að þessir hlutir eiga að fara að komast í fastari skorður og við eigum ekki þurfa að sjá hér fjárveitingar sem eiga alls ekki heima í fjáraukanum. Við erum að sjá það, en þeim hefur fækkað sem betur fer. Ég skal taka undir það og það stendur ekki á mér að vinna með nefndinni með það að verði gert átak í þessum efnum og við sjáum hér árangur. Þar með andsvörum lokið og til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, þetta hefur verið býsna fróðlegt og búið að vera gaman að fylgjast með þessari umræðu og ég hef nú gert það úr útvarpstæki lengst af. Maður heyrir hér fólk tala sem situr inn í nefndinni og hefur auðvitað yfirgripsmikla þekkingu á þessum málum og lögunum sem frumvarpið byggir á. Mér heyrist flestir vera sammála að það hafi margt lagast á síðustu árum, en það er auðvitað líka ýmislegt sem hefur ratað inn í þetta frumvarp greinilega sem þar á ekkert heima. Og hvort það byggir á hinni íslensku heimspeki að þetta reddast einhvern veginn, það veit ég ekki. En Birgir Þórarinsson, hv. þingmaður, hann var hérna áðan að velta fyrir sér hvort stjórnvöld vilji ekki, skilji ekki eða geti ekki. Og hvort það þyrfti alltaf að setja allt í nefnd til þess að koma fjármunum þangað sem þá skortir á hverjum tíma. Ég held að þetta sé að einhverju leyti spurningu menningu eða ómenningu, en ég held að þetta sé líka alveg örugglega spurningu skort á fyrirhyggju og framtíðarsýn. Og það er auðvitað eitthvað sem við þurfum að taka býsna alvarlega. Og þess vegna finnst mér í tengslum við þessa umræðu og þetta mál ágætt að einhver ræði aðeins hvernig við erum sýnt og heilagt að kalla yfir okkur óvæntan, ófyrirséðan og afleiddan kostnað. Hér hafa nokkrir þingmenn talað hvort við erum á réttri leið. Jú, það getur vel verið að við séum á réttri leið varðandi vinnubrögðin. En við þurfum hins vegar líka að fara að velta fyrir okkur hvort að þeir fjármunir sem við setjum í mál nægi, og ekki bara til þess að það þurfi ekki að bæta við einhverjum krónum, aurum, þúsundkollum og jafnvel milljörðum í fjárauka eða taka það á varasjóði, heldur hvort að þær ráðstafanir sem við gerum séu að skapa kostnað annars staðar. Og það þekkjum við auðvitað öll að það eru mjög mörg dæmi. Og ég er ekki að ráðast á eða beina spjótum mínum að þessari ríkisstjórn þegar ég er að velta þessum hlutum fyrir mér. Heldur bara svona almennt. Og það held ég að okkur sé bara dálítið hollt. En við erum hins vegar hér líka að ræða fjáraukalög sem eiga að mæta ófyrirséðum útgjöldum og þá takast einstaklingar hér eðlilega á það hvenær eru útgjöld ófyrirséð og hvenær ekki. Nú, afkoma ríkisins átti að vera 29 milljarðar í afgang og í staðinn horfum við upp á 15 milljarða í halla. Og á því kunna auðvitað vissulega að vera margar skýringar. Hér hefur hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson bent á svona héraðsbrest sem hefur orðið á nokkrum sviðum og það er alveg örugglega hlutur sem skiptir máli. En annars staðar er það ekki. Og það er ekki rétt hjá hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni að fjárlaganefndarmenn minnihlutans hafi allir talað að þeir hafi séð þetta fyrir.
a.m.k. þeir sem ég hlustaði á bentu allir á að viðvörunarbjöllur þær hringdu svo víða í samfélaginu, hjá fjármálaráði, hjá ASÍ og svo víða og víða. Þannig að þetta er kannski blanda af einhverju tvennu. Það sem ég er að velta fyrir mér, það er þegar við erum trekk í trekk að leggja fram fjárlög þar sem ýmsir málaflokkar eru beinlínis vanfjármagnaðir og í fyrsta lagi algjörlega fyrirséð að það muni kalla á aukið fjármagn og afleiddan kostnað annars staðar, jafnvel hjá einstaklingum. Við getum kallað þetta hirðuleysi, blindu, fyrirhyggjuleysi, klaufaskap og ég ítreka aftur að hér er ég ekki að tala akkúrat þær aðstæður sem við erum í núna. Ég er bara að tala þessa íslensku menningu vegna þess að við erum að mörgu leyti vel í sveit sett. Við höfum orðið fjölbreytta, trausta atvinnuvegi, getum tekist á við alls konar áföll og við ættum að geta farið að horfa lengra fram í tímann. Svo ég taki dæmi samt núna af slíkri vanfjárfestingu, þá get ég nefnt Landspítalann, sjúkraflutninga, heilsugæsluna, lagningu ljósleiðara og svo ekki sé nú minnst á kannski skort á getu til þess að flytja rafmagn, öruggt rafmagn milli landshluta. Öll berum við einhverja sök á því. Og það er nú kannski skýrasta dæmið í augnablikinu það að það er ekki algjörlega út í hött það sem gamla konan sagði árið, það er dýrt að spara. Vegna þess að sá kostnaður sprettur upp auðvitað bara annars staðar í samfélaginu, fyrir utan að hann kallar náttúrulega ýmis óþægindi og óþægilega hluti yfir okkur líka. Ég held líka að lægri útgjöld ríkisins núna vegna vaxtabóta, þau hafi ekkert endilega verið ófyrirséð og ekki af hinu góða. Framlög til vaxtabóta lækka í fjáraukalögum núna rúma 2 milljarða. Ég held að það sýni hvernig ríkisstjórnin hefur grafið undan þessum nauðsynlega húsnæðisstuðnings við fólk. Laun hafa vissulega hækkað en skerðingarnar eru orðnar brattari og þetta leiðir til lækkunar á vaxtabótum. Ávinningur og möguleikur lágtekjufólks sem á lítið eigið fé, hann er horfinn. Það fólk lendir í vandamálum. Kostnaðurinn lendir á einstaklingnum og almenningi. Og munum það að heimilin í landinu geta ekki sest niður í byrjun desember og gert auka fjárlög fyrir liðið ár. Og þetta held ég að við þurfum öll að hugsa Nú, ég get bætt við heilbrigðiskerfinu okkar. Þar er stöðugur rekstrarhalli Landspítalans. Einhverjir kunna að segja að það þarf auðvitað bara að fara vel með fé og ég get tekið undir það. Það þarf að skoða það líka. En það getur auðvitað ekki verið eina skýringin. Til þess eru hlutirnir eiginlega of augljóslega í lamasessi. Vanfjármögnun á hjúkrunarheimilum á landsbyggðinni. Ég meina þau birtast ekkert endilega sem neitt skaði hér í bókhaldi Alþingis og í fjárlögum og uppgjöri ríkissjóðs. En kostnaðurinn lendir þá bara á stofnunum sem reka hjúkrunarheimilin eða einstökum sveitarfélögum. Og spurningin, er það gáfulegt? Ég held ekki. Við erum áratugum og eftir í mikilvægum vegaframkvæmdum. Við erum að verja heldur lægri tölu af hlutfalli af vergri landsframleiðslu heldur en nágrannalöndin. Þó erum við með held ég vita á hafnirinn í okkar tölum og við eigum eftir að byggja upp veginn okkar á meðan að nágrannaþjóðirnar eru fyrst og fremst að hugsa að endur viðhalda þeim og bæta öryggið.
Er hugsanlegt að það sé einhver afleiddur kostnaður af því? Já, alveg ábyggilega og frekar óhuggulegur oft á tíðum. Vegna þess að slys eru þessu samfélagi auðvitað bæði dýr og óbætanleg í svo mörgum skilningi þess orðs. Við í ríkisstjórninni vöruðum við því og gagnrýndum þegar að fjármálaáætlun var lögð fram að svigrúm síðustu ára í góðærinu hafi ekki verið nýtt til þess að afla tekna, heldur beinlínis voru gefnir eftir tekjustofnar, en við hefðum þurft að nota þá fjármuni á þeim tíma til þess að endurreisa heilbrigðiskerfið, endurreisa skólana og ráðast í innviðauppbygginguna. Þannig að þegar við lentum í einhvers konar niðursveiflu sem að sumir vilja kalla tímabundna kólnun og aðrir litla kreppu, að þá stöndum við pínu í vandamálum. Það er ekki vilji til þess að afla tekna þar sem að þó er hægt að gera það og þá þurfum við að stramma að og minnstu óvæntu atburðir geta svo leitt til þess að við lendum í ennþá verri vandamálum en áður. Ég held nefnilega að niðurstaðan af þessum hugleiðingum mínum sé sú að okkur, þá er ég að meina okkur, ég er ekki að meina ykkur, okkur skortir heildaryfirsýn, okkur skortir framtíðarsýn, okkur skortir metnað umfram það sem við höfum í dag. Ég veit ekki hvort þetta er vangeta til að sjá svona samhengi orsaka og afleiðinga, en það er alveg ljóst að land sem er þrátt fyrir allt þetta öflugt og sterkt og ríkt og með mikið af hæfileika fólki getur ekki alltaf lifað í tómum viðbrögðum og klastri og bútasaumi. Við þurfum að komast fyrir vaðið. Við þurfum eiginlega að fara að hugsa stærra þetta. Hérna erum við alltaf, nánast í hverri viku, að tala þær breytingar sem eru að fara að eiga sér stað samfara fjórðu iðnbyltingunni. Brjálæðislega framfarir. Með þessari stafrænu byltingu og róbótavæðingu þar sem að vélarnar eru ekkert að taka við af vöðvunum eins og fyrir 150 árum, heldur að einhverju leyti að hjálpa okkur að hugsa og hugsa fyrir okkur í sömu tilfellum. Á þeim tíma þá tókst okkur að nýta okkur þær breytingar, þann félagslega suðupott sem varð til þegar að fólk fluttist inn í borgirnar. Og við byggðum skóla, fyrst grunnskóla, síðan menntaskóla og svo háskóla. Fólk hittist og bjó til stjórnmálahreyfingar, konur kröfðust kosningaréttar og það urðu stórkostlegar félagslegar framfarir. Við erum pínu á svipuðum tímamótum núna og þá megum við eiginlega ekki hafa okkur þannig að við séum bara eins og fyrir 100 árum að við látum okkur nægja að sigla út og veiða nokkra fiska og eyða svo restina af deginum í að gera við netin og fara aftur út. Við þurfum að hugsa miklu lengra fram í tímann. Þess vegna þurfum við einfaldlega að gera stór átak, gera byltingu í menntamálum. Eyða miklu meiri peningum í rannsóknir, nýsköpun. Byggja miklu meira á hugviti frekar en frumgreinunum okkar. Og til þess þá getum við ekki búið við það að við stöndum í stað hvað varðar fjárveitingar til menntakerfisins og síðan svo alltaf í lok hvers árs að bæta við nokkrum 100.000 kollum eða milljónum til þess að skólarnir beinlínis lognist ekki út af. Hér hefur nefnilega ekki átt sér stað þessi stórsókn í menntamálum sem boðuð var
Háskólinn stendur í stað, framhaldsskólarnir eru vanfjármagnaðir og svona höfum við auðvitað oft upplifað það. En núna erum við á öðrum tímum og nú þurfum við að gera hlutina allt öðruvísi. Ég er nefnilega býsna hræddur við að ef við höldum áfram eins og við gerum þetta, að lifum svona frá degi til dags, frá ári til árs, en reynum ekki að horfa á þær brjálæðislegu breytingar sem eru að verða á umhverfi okkar og heiminum, að þá verðum við í þessu stappi ár eftir ár að takast á hvort að peningarnir sem við settum ekki í nógu miklu mæli í þennan hlut eða þennan ætti að fara úr varasjóð, á fjárauka eða hefðu átt að fara í fjárlög ársins fyrr. Og við stöndum frammi fyrir ótrúlegu tækifæri vegna þess að það sem hefur alltaf takmarkað okkur Íslendinga, það er að vera mjög fámenn þjóð í risastóru landi og það sem hefur takmarkað okkur eru þessar fáu hendur. Hin nýja tækni hins vegar, ég tala nú ekki um stafræna tækni, hún setur okkur miklu síður nokkur mörk í þessum skilningi. Vegna þess að það er engar vélar, það er engar hendur til þess að búa til nýtt eintök af öskubakka eða gosflösku eða harðfiskpakka. Það þarf mikið hugvit, þolinmætt fjármagn og víðsýni fólks til þess að leyfa fólki að reyna og mistakast þangað til að tekst að búa til dýra og verðmæta vöru og eftir það kostar ekkert annað að framleiða hana en að ýta á takka og lyklaborðið og þá erum komin umsvifalaust út í heim hvert sem er á jarðarkringlunni án sótspors sem að hjálpar okkur heldur betur núna í þeirri umræðu sem við þurfum að fara að eiga. Þannig að ég er hingað fyrst og fremst komin til þess að stappa í okkur stálinu og að við setjum okkur háleitari markmið. Við megum alveg örugglega temja okkur að vinna betur saman og ég ítreka í þriðja skipti að þessari gagnrýni er ekki endilega beint á okkur sem hér eru eða þau sem eru í meirihluta, heldur bara að við getum ekki lengur sett bara það sem rétt nægir í hlutin og tæplega það. Nú þurfum við að þora að fara að fjárfesta, hugsa stórt og ég held að okkur vegni betur ef við vinnum saman í því. Þannig að við lifum á spennandi tímum og við skulum sjá hvort okkur tekst að gera eitthvað gott úr þeim. Takk. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég er sammála hv. þingmanni að við erum á réttri leið í landinu klárlega og eins og AGS, Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn, Moody's, Seðlabankinn, við talum varðandi fjármál þjóðarinnar. Það sem mig langar rétt að koma inn á, það sem hefur tekist tækifæri hér í þingsal að ræða er raunverulega það sem hv. þingmaður kemur inn á varðandi skort á getu til að flytja rafmagn. Og það held ég að sé nú tilheyrandi að ræða það hér í þessari umræðu varðandi flutningskerfi raforku og dreifikerfi. En ég tel það hins vegar ekki vera vangetu kerfisins eða annað núna eða viljaleysi ríkisstjórnarinnar að framkvæma eins og í flutningskerfi raforku á landinu. Þetta hefur nú verið mikil umræða núna í 10, 15, 20 ár og við erum að sjá einmitt núna í þessu veðri sem hefur verið undanfarna 2 sólarhringa og afleiðingar þess. Það er fyrst og fremst flutningskerfið raforku, það er meginflutningskerfið sem er að bresta. Það er sem sagt háspennan, stóra kerfið. Dreifikerfið hefur staðið sig vel að mestu, enda held ég að sú stefna sem hefur rekin varðandi dreifiveitur á Íslandi af hálfu sérstaklega Rarik að setja strengi í jörðu, að nú á undanfarnum árum er búið að setja 65% af því kerfi í jörðina og á að klára að fullu fyrir 2035. En það er þetta meginflutningsorkukerfi.
alla þessa, hvað þetta var gengið erfiðlega að fá þetta í gegn, samþykktir gegnum sveitarfélögin, einstaklega athugasemdir og allt þetta. Hvernig sér þá hv. þingmaður það fyrir sér? Þess að fjármagnið hefur svo sannarlega verið til, eins og við sjáum að nú þegar hafnað framkvæmd við Kröflu 3, þar sem verið að setja 8 milljarða í þá framkvæmd frá Kröflu í Fljótsdalsstöð og aðrir 7,5–8 milljarðar mun fara núna í Hólasandslínu, vonandi hefjast það framkvæmdir á næsta ári og síðan vilja mann halda áfram Blöndulínu. Fjármagnið er til, þannig að það er ekki að hvernig sér hv. þingmaður að við getum farið í þetta krafti núna og klára þessi raforkumál sem skipta raunverulega öllu máli fyrir stóra hluta landsins? Og svarar andsvari hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, hann hefur nú, hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson hefur nú kannski túlkað ræðumuna full jákvætt eða hann hefur sagt mig fullir að við værum á réttri leið. Ég sagði að ýmislegt væri á réttri leið og annað væri verra. En ég sagði hins vegar okkur skorti kjark og framtíðarsýn. Okkur öllum. Ekkert bara stjórnarliðum. Okkur skortir að þora að hugsa stærra og fram í tímann og mæta þessum breyttu tímum. Ég tók raforkuflutningana sem dæmi það hvað getur verið dýrt. Annaðhvort að spara eða þá að geta ekki komið framfaramálum í gegn. Vegna þess að okkur blasir auðvitað þessi afleiddi kostnaður sem er vegna þessa atburða núna, en auðvitað líka þetta ójafnræði sem er á búsetuskilyrðum landsmanna sem auðvitað er ekkert talað dag frá degi en auðvitað við þekkjum öll. Og við þurfum að ráðast í það. Ég veit að það eru ýmsar aðrar torfærur heldur en akkúrat skortur á fjármagn í þessum tilteknu framkvæmdum. En við þurfum þá líka að vera nógu stórhuga, víðsýn, sanngjörn, sáttfús og djörf til þess að yfirvinna þær. Hvort sem að þær snerta svo viðhorf landsmanna, skipulagslög eða annað. Ég veit að þetta er allt samhangandi. En ég er eiginlega að hvetja okkur til þess að setja nú nógu mikið fjármagn í þá hluti sem að við vitum að við þurfum að gera, þannig að spretti ekki upp kostnaður annars staðar og oft hjá blásaklausu fólki sem hefur ekkert sér til saka unnið annað heldur en bara að borga skattana sín og mæta í vinnu og alveg börnin sín. Nú veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, herra forseti. Ég hjó bara eftir þessu áðan í umræðunni að hv. þingmaður kom aðeins inn á þetta með raforkuna þess að við viljum koma upp og segja að það var ekki fjárskortur þar. Það er eitthvað annað sem er að stoppa för. Þess að tekja heils hugar undir hv. þingmanni að auðvitað viljum við sem höfum mikla framtíðarsýn fyrir samgöngum í landinu, raforkuflutningum, fjarskiptum og öðru, að við byggjum upp þessi mikilvæga kerfi, sjúkrahúsin, menntunina. Þannig að við erum á sama stað þar. Það er margt jákvætt að gera til okkar efnahagslífi. Það er til dæmis eitt atriði sem ég tók eftir inn í fjárlaganefnd og hefur komið fram í fjölmiðlum síðan, að þegar fulltrúar Hagstofunnar bentu á í fjárlaganefnd að kostnaður við rekstur á húsnæði á Íslandi, það er bæði í fjárfestingunni og síðan bara rekstur á húsnæðis, hann er lægri á Íslandi í dag heldur en hinum Norðurlöndum. Þetta er eitthvað sem menn hefur ekki mikið verið rætt. En vakti athygli mína og í dag að þá er raunverulega, minnum að talan hafi verið að 80% íslenskra heimila, innan við 10% af ráðstöfunartekjum fari í rekstur húsnæðis og að reka heimili. Þetta hefur aldrei í íslenskri sögu þekkt slíka tölur. Þannig að við erum að sjá ótrúlega víða mjög jákvæð skref. En ég kom fyrst og fremst hér upp bara til að ræða þetta sem sneri að þessu málana sem er akkurat þessa dagana á stórum hluta landsins, sem er raforkukerfið og hvað hefur gengið raunverulega illa að fjárfesta bara í því á stórum landsvæðum vegna skorts á, eða bara út af skipulagsforsendum eða framkvæmdaleyfa og endalaust verið að kæra þau ferli. Þannig að þetta er búið að taka núna 10, 15, 20 ár á stórum landsvæðum að koma þessum hlutum í lag. Og svo er andsvari síðara sinn, hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, já, en fólk er líka að kæra eitthvað
með vísan í lög sem eru sett hérna. Þannig að það er þó augljóst að við byrjum þá á því að reyna einhvern veginn að greiða úr því. Ég er alveg sammála, það er auðvitað mjög margt jákvætt í okkar atvinnulífi og hefur verið síðustu árin. Við byggjum á miklu fjölbreyttari stoðum sem betur fer. Við erum farin að byggja meira á fullvinnslu, á hugviti og á nýsköpun og þekkingu heldur en við höfum gert og ég meina það er auðvitað af hinu góða. Ég meina það skilar sér auðvitað líka í húsnæði. Þó ég verði nú því miður að halda því hér fram að við höfum svona frekar dregið í sundur með okkur og hinum Norðurlöndunum þegar kemur að nýsköpun í byggingariðnaði og þekki ég það nú býsna vel. Og þar held ég nú kannski að stærstu ástæðurnar séu hinn eitraði kokteill, hár fjármagnskostnaður og lítil framleiðni vegna þess að við erum að nota frekar gamaldags byggingaraðferðir. En það er auðvitað ánægjulegt ef það er rétt að húsnæðiskostnaður hér sé minni, en svo getur nefnilega oft þegar það er verið að hraða byggingum og gera þær ódýrari í mjög dýru umhverfi eins og við erum með, þá bitnar það oft á gæðum. Og ég tók í fjáraukanum er nú verið að vísa í myglu hjá, held ég að það hafi verið landlækni, og maður getur spurt sig þegar maður sér svoleiðis tölur, er það óvænt uppákoma eða stafar það að því að ríki og hið opinbera er ekki að láta þau 2,5% sem þarf á hverju einasta ári til þess að viðhalda byggingum til þess að þær séu í lagi? Er það eitthvað sem sprettur upp bara allt í einu 40 ára seinna? Ég held ekki. Ég held að við þurfum bara að vanda okkur betur í allri áætlanagerð og vera stórhuga í hugsun. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Þegar við ræðum fjáraukalög, frumvarp til fjáraukalaga, þá fer ekki hjá því að maður hugsi til þess að það er nú svo að allar fyrirsjáanlega fjárhagsráðstafanir eiga að koma fram í fjárlögum og að útgjöldin eiga að falla til á árinu og ríkissjóður getur ekki komist hjá því að greiða þau. En það eru hins vegar frávik og óvænt atvik sem eiga að endurspeglast í fjáraukalaga frumvarpi og í fjáraukalögum. Og það eru í sjálfu sér nokkrar stærðir sem hægt væri að tala hér sem að eiga að vera óvæntar. Og eitt er það sem að slær mann, að það er að á blaðsíðu 50 í þessu frumvarpi að þá segir svo, með leyfi forseta: Við endurmat á tekju- og útgjaldahorfum yfirstandandi árs við gerð frumvarps til fjárlaga fyrir árið 2020 var áætlað að rekstur ríkissjóðs yrði neikvæður 8,8 milljarða króna árið 2019. Afkomuhorfurnar hafa nú verið endurmetnar aftur meðal annars með hliðsjón af nýrri þjóðhagsspá Hagstofunnar og með þeim breytingum sem þetta frumvarp gerir ráð fyrir á fjárheimildum. Samkvæmt endurmatinu er gert ráð fyrir að afkoma ríkissjóðs versni enn frekar og verði neikvæð 14,8 milljarða króna sem svarar til 0,5% af vergri landsframleiðslu. Meginskýring lakari afkomu nú en gert var ráð fyrir í sumar eru enn lægri tekjur en þá voru áætlaðar. Nú er það svo að allavega undanfarin 2 ár hefur Miðflokkurinn meðal annars rætt hér á þingi nauðsyn þess að efla innheimtu á þegar álögðum gjöldum. Og samkvæmt svari við fyrirspurn þess sem hér stendur frá fjármálaráðherra nú ekki fyrir alls löngu kom fram það álit fjármálaráðuneytisins og starfsmanna þess að staðaldri væru á sveimi hér í hagkerfinu 80 milljarðar sem skiluðu sér ekki í ríkissjóð. Hér segir afkoman versni hjá ríkissjóði 14,8 milljarða króna. Ég vil benda á það að ef að menn hefðu nú farið að tillögum okkar Miðflokksmanna og eflt hér innheimtu og skatteftirlit, einkum með stærri aðilum,
og ekki hefði náðst nema kannski í það bil 10% af því sem á að vera á sveimi hér í hagkerfinu að mati fjármálaráðuneytisins sjálfs, þá er að ræða 8 milljarða króna. Og ég held svei mér þá, herra forseti, að það myndi muna þá upphæð og að fjáraukalagafrumvarpið væri kannski ekki eins mikið af vöxtum og eins stórvaxið eins og það er núna ef menn hefðu farið að þessum ráðum. Og ég vil líka benda á aðeins eitt atriði sem sá sem hér stendur hefur talað fyrir í 6 ár, sem er sú staðreynd að einn af miklu stórum farvegum skattundanskota á Íslandi er gisting sem er kennd við Airbnb. Og ég bið forseta afsökunar á því að sletta hér ensku, en kann nú ekki kannski betra nafn á þessu fyrirbæri. En það vill svo til að hæstvirtur ferðamála-, nýsköpunar- og iðnaðarráðherra setti á stofn sérstakan starfshóp í fyrra til þess að reyna að ná utan skráningu á eignum sem eru leigðar út í þessu skyni, og hefur í sjálfu sér náð þokkalegum árangri. Það er að segja að skráningar á þessum eignum sem leigðar eru út í þessu skyni voru fyrir svona 2 árum síðan og lengur kannski svona 5–7%. Það er að segja að skráðar eignir sem voru leigðar út í þessu skyni voru kannski 5 eða 7% af öllu framboðinu. Og það segir sig náttúrulega sjálft, herra forseti, að bara þarna er að ræða veigamikið atriði í því að tekjur sem eru og ættu að vera auðfengnar, þær nást ekki inn. Það var nefnilega þannig að þegar hæstvirtur ráðherra ferðamála, nýsköpunar og iðnaðar setti þennan starfshóp á í fyrra, að síðan þá hefur skráningu fjölgað og þær eru núna liggjandi í kannski eitthvað tæplega 30% af því framboði sem hér er í boði. Og því var kastað fram að bara þarna á þessu sviði væri að ræða einhverja jafnvel 5–6 milljarða. Og það hlýtur að vera, herra forseti, það hlýtur að vera akkur fyrir þá sem kenna sig við samkeppni og einkaframtak og að allir eigi að hafa möguleika til þess að afla sér tekna á eigin verðleikum. Það hlýtur að vera kappsmál þessara afla, herra forseti, að þeir sem eru að keppa hér á markaði, hvaða markaði sem hvort það er þessi markaður eða einhver annar, að þeir standi skil á þeim sköttum og gjöldum sem tilheyra rekstrinum og séu ekki með því að gera það ekki að skekkja samkeppnisstöðu sér í hag með því að skila ekki sköttum og gjöldum. Og mig minnir, herra forseti, að við höfum lagt til, Miðflokksmenn, í fyrra að ráðnir yrðu það bil 20 starfsmenn til ríkisskattstjóra og skattrannsóknarstjóra einmitt í því skyni að bæta hér úr. En við töluðum fyrir daufum eyrum. Það er þannig, herra forseti, að við hver fjárlög þá höfum við lagt fram, Miðflokksfólkið, við höfum lagt fram tillögur sem ævinlega hafa verið fullfjármagnaðar og ekki svona eins og maður segir skot út í loftið, heldur sem sagt ígrundaðar tillögur. Og þær hafa oftar en ekki falist í því að við viljum efla tekjuinnheimtu ríkissjóðs. Og það veitir náttúrulega ekki af vegna þess að ríkisstjórn er búin að blása mjög hressilega í útgjaldaauka og hefur oft á tíðum virðist vera, og það kemur nú og blasir við í þessu fjáraukalagafrumvarpi, stuðst við áætlanir sem hafa verið í sjálfu sér dæmdar fyrirfram til að standast ekki. Og það kemur hér bara fram til dæmis einn af stærstu liðunum í því að hér sem sagt er þessi stærð á fjáraukalagafrumvarpinu, að það er einmitt það að það er það bil 4 milljarða halli
á rekstri Landspítalans eftir að það er búið að bæta í. Þannig að þessar áætlanir sem menn hafa gert, þær virðast ekki hafa verið mjög vel ígrundaðar. Og það kemur nú einmitt hér fram, svo ég hoppi nú aðeins aftur yfir í tekjuliðinn sem ég var að tala hér áðan. Í blaðsíðu 3 hér í minnihlutaálitinu sem hér liggur fyrir, að þar segir hér með leyfi forseta: í kaflanum endurmat á afkomu ársins 2019 kemur fram að heildartekjur lækki 30 milljarða króna. Heildartekjur lækki 30 milljarða króna. Og ég var rétt að enda við þegar forseti að benda á það að fjármálaráðuneytið sjálft áætli að hér séu 80 milljarðar á sveimi á hverju ári, herra forseti, sem ekki er skilað í ríkissjóð. Og því segi ég aftur, það hlýtur að vera akkur hjá þessari ríkisstjórn. Nú er samdráttarskeið, vonandi skammint, og ég hef í sjálfu sér alla trú á því að það verði skammint, og einmitt við þær aðstæður, þegar herðir af, að þá er þeim mun mikilvægara að innheimta ríkissjóðs sem sagt sé eins og hún getur orðið best. Og ég viðurkenni það vel, herra forseti, að hér talar maður sem er búinn að hafa það að starfi í 2 áratugi að vera innheimtumaður ríkissjóðs og ber hag ríkissjóðs mjög fyrir brjósti og vill hag hans sem bestan. Og þess vegna er það kannski svona, hvað ég segja, grátlegast eða svona það sem að manni svíður sárast í þessu, þar að segja bæði við fjárlagaafgreiðslu nú daginn og nú þegar fjáraukalagafrumvarpið kemur fram, að þessi svona varúð og þessi festa sem við höfum svona verið að tala fyrir, að hún er ekki aðalsmerki þessar ríkisstjórnar, því miður. En ég er alveg sannfærður það að ef að farið væri að þeim ráðum sem Miðflokkurinn hefur til dæmis talað fyrir, að þá er það næsta víst að það væri hægt að ná hér góðum árangri í því að innheimta hér ríkissjóðstekjur, og einkum hjá stærri aðilum sem virðast fara fram hjá neti innheimtunar. Og þá segi ég aftur, við eigum náttúrulega að tryggja það að þeir sem séu hér í atvinnurekstri, að þeir séu að keppa á jafnréttisgrundvelli. Og ég nefndi þetta dæmi hér áðan með þetta gistiapparat sem ég vil nú ekki nefna hér aftur á erlendri tungu, að það er náttúrulega öfugsnúið, herra forseti, að við erum hér og höfum verið Íslendingar núna undanfarin ár, að stórhuga menn hafa verið að byggja hér upp hótel, bæði hér á Reykjavíkursvæðinu og ekki síst út á landi, og það virðist svo sem að mörg þessara hótela, glæsileg og vel útbúin, að þau séu sem þetta ekki að keppa á jafnréttisgrundvelli vegna þess að hluti starfseminnar sem þau eru að keppa við er ekki að skila sköttum og skyldum til samfélagsins. Og þetta er náttúrulega, herra forseti, óþolandi, og eins og ég segi aftur, það er náttúrulega ekki góð latína fyrir flokk sem kennir sig við einkaframtak, að þessi flokkur skuli líða það að einhverjir jaðarhópar í flokki þeirra sem stunda viðskipti og stunda fyrirtækjarekstur á Íslandi skuli vera að hasla sér völl á markaði vegna þess og beinlínis með því að skila ekki sköttum og skyldum og standa hér í samkeppni við aðra sem sannarlega gera það. Þannig að ég verð að segja, herra forseti, að þarna er mikið verk óunnið. Nú, það eru hérna líka smærri atriði í þessu fjáraukalagafrumvarpi sem að maður spyr sig, voru þetta óvænt útgjöld? Samanber viðbótarkostnaður vegna nýs Herjólfs upp á 790 milljónir. Voru þetta óvænt útgjöld? Kom þetta alveg bara mönnum í opna skjöldu? Það var búið að gera breytingar á skipinu meðan á smíðum stóð.
Og maður spyr, hvar hlutverk varasjóða þegar svona tilvik koma upp? Ég get nefnt annað dæmi. Það er erlend sjúkrahúsþjónusta, endurmat á útgjaldahorfum ársins upp á 410 milljónir króna. Ég kann nú ekki tölu á því, herra forseti, hversu oft sá sem hér stendur hefur talað það að það sé algjör fásinna að senda fólk til útlanda í einfaldar aðgerðir sem kosta þar 2,5 til 3-falt meira heldur en hægt að fá þessar aðgerðir gerðar hér á Íslandi og borga fyrir það í beinhörðu gjaldeyri. Þetta er algjör fásinna, herra forseti. Og maður hefur orðið var við það núna bara svona síðustu misseri að fólk sem að hefur beðið, það eru 1000 manns sem bíða eftir einföldum liðaðgerðum á Íslandi. 1000 manns. Og það tekur það bil núna, held ég, tæpt ár að komast af biðlistanum til þess að komast inn á biðlistan. Það er að segja, fólk bíður upp undir 1 ár til að komast að hjá sérfræðingi sem kemur því fyrir inn á biðlista eftir aðgerð. Og þá tekur við annað ár. Og nú þekkir maður til mjög margra sem hafa hreinlega gefist upp á þessu, sætta sig ekki við þetta og hafa því sjálf lagt út 1.200.000 krónur á mann fyrir aðgerð sem er gerð hér upp í Ármúla. Og við lögðum til Miðflokksfólki nú við síðustu fjárlög, núna fyrir 2 vikum síðan, eða hvenær það nú var, aðra umræðu, að 270 milljónir yrðu teknar og það yrði gerður samningur við klíníkina fyrir 270 milljónir. Þetta var fjármagnað að sjálfsögðu og þetta, herra forseti, ég veit ekki hvort að forseti man eftir því að þessi tillaga var felld að viðhöfðu nafnakalli. Og hún var felld af hverjum einasta þingmanni Sjálfstæðisflokksins. Og hverjir eru það, herra forseti, sem verða nú helst fyrir því að sitja eftir á þessum biðlistum eftir liðskiptaaðgerðum? Jú, það eru þeir sem að eiga ekki þessa milljón sem þarf til þess að komast að hjá klíníkinni, til dæmis hér innan þess. Þeir sem að þangað geta ratað, þeir fara þangað og því hefur heilbrigðisráðherra hæstvirtum tekist þar sem engum heilbrigðisráðherra Sjálfstæðisflokksins sem ég man eftir hefur tekist á undraskömmum tíma að búa til 2-falt heilbrigðiskerfi á Íslandi. Það er að segja að þeir sem eiga fé aflögu geta nú keypt sig fram fyrir biðröðina og farið sjálf í klíníkina hér í Ármúla og borga þessar 1.200.000 krónur sem kostar að fara í liðskiptaaðgerð þar. Og það er áætlað að liðskiptaaðgerð á Landspítala Íslands kosti í kringum 1 milljón krónur. Það hefur vissulega verið stigið skref til þess að gera aðgerðir á Akureyri, Akranesi og víðar, en auðvitað liggur það í hlutarins eðli, herra forseti, að Landspítalinn, sem er bráðasjúkrahús og háskólasjúkrahús og flaggskipið í heilbrigðisþjónustu, að það er búið að hlaða þar inn núna á yfirkeyrt sjúkrahús, á yfirkeyrt starfsfólk. Það er búið að hlaða þar inn verkefnum sem hægt er að vinna annars staðar, jafnvel á hagkvæmari hátt. En það er ekki hægt að grípa til þess vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur gengið í björg öfgavinstrisins í heilbrigðismálum á Íslandi. Og á vakt Sjálfstæðisflokksins nú er það þannig að biðlistarnir verða enn þá þannig að það verða 1000 manns sem bíða eftir þessum einföldu aðgerðum vegna þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur ekki dug í sér til þess að berja það í gegn í ríkisstjórninni að þessar aðgerðir verði fluttar hér inn í landið aftur og að það verði fjölgunin sem að í aðgerðum sem það myndi hafa í för með sér. Í bæði er það peningasparandi fyrir ríkissjóð eins og sést hér í þessari aukafjárveitingu hér upp á 410 milljónir. Og þetta er náttúrulega bara aukafjárveitingin, það er að segja það er náttúrulega hefur verið búið að eyða meira, herra forseti, í þessar aðgerðir í fyrra vegna þess að fólk sem hefur farið til Svíþjóðar í fyrra, þar hefur verið náttúrulega ákveðin upphæð tilgreind og það hefur verið gengið af hana eins og hún nægði. Það er hins vegar þannig
að nú er það að samkvæmt Evrópureglum þá getur hver sá sem hefur beðið í 3 mánuði eða lengur eftir aðgerð, hann getur farið fram á það, eða réttara sagt hann á rétt á því að fara til aðgerðar í öðru landi innan Evrópska efnahagssvæðisins og þess vegna, herra forseti, er þessi útgjaldaauki vegna þess að fólk hefur ekki sætt sig við það að hafa beðið 3 mánuði eða lengur og nýtir sér þann sjálfsagða rétt sem það hefur til þess að fara og fá þessar aðgerðir framkvæmdar erlendis þó dýrar séu. Og þetta, herra forseti, bara þetta eitt og þessi atriði sem ég hef nú tínt til, þau eru sára einföld í sjálfum sér. Það væri í sjálfum sér alveg hægt að koma þessum hlutum öllum til miklu betri vegar ef farið hefði verið að skynsamlegum og fjármögnuðum tillögum Miðflokksins, bæði við fjárlög. Og við skulum ekki gleyma því, herra forseti, að það er þannig að þegar að lög um opinber fjármál voru sett hér, þá var það náttúrulega gert þannig að menn ætluðu sér að koma í veg fyrir það að fjáraukalagafrumvörp og fjáraukalög hvers árs væru að þér í stærra gráðu sem hér var áður en að stjórn ríkisfjármála sem sagt átti að batna eins og hún átti að gera með þessari lagasetningu. Það eru mjög mörg atriði hér, herra forseti, í þessu fjáraukalagafrumvarpi sem benda einmitt til þess að þetta hafi ekki ræst. Og ég segi aftur, samanber það, 5,4 milljarðar sem hér eru vegna dóms Landsréttar ólögmæti afturvirkar skerðingar og greiðslu til ellilífeyrisþega. Menn máttu segja sér það sjálfur að lög sem sett eru á Íslandi þau gilda ekki afturvirkt. Og menn gátu sagt sér það sjálfur að þeir ættu von á því að menn myndi rísa upp og ekki una þessu óréttlæti, nákvæmlega eins og gert var. Eru þetta fjárútlát sem ekki mátti vænta? Alls ekki, herra forseti. Og því miður eru flesti liðir hér í þessu fjáraukalagafrumvarpi þannig vaxnir að það hefði átt að vera hægt að koma í veg fyrir þá og það er kannski það sem er vandræðalegast í þessu. Þá veitir andsvar hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir mörgu leyti ágæta ræðu og margt af því sem kom fram í máli hans var allrar athygli vert. Sérstaklega langar mig aðeins að nefna þessi sjónarmið sem hann nefndi varúð og festu sem að mér finnst skipta ansi miklu máli þegar við erum að ræða þessi mál og sérstaklega það að við gerð síðustu fjárlaga þá auðvitað voru uppi mörg varnaðarorð það að útlitið kannski væri ekki alveg jafn bjart og menn síðan vildu treysta á. Auðvitað er það svo sem sjónarmið að það sé erfitt að sjá framtíðina fyrir, en margt af því sem var varað við auðvitað kom á daginn. Og síðan er auðvitað þessi klassíska spurning, ef þú vilt vera varfærinn og gæta varúðar, þá gætirðu þess að hafa borð fyrir báru. Það er nú svona hygginamannaháttur að hafa borð fyrir báru, því annars er hætt við því að það gefi of á bátinn og hann verði ekki jafn haffær og ella. Og mig langar til þess að spyrja hv. þingmann hvort hann líti þannig á að þetta sé meira og minna inngreypt í okkar kerfi að við bara kunnum ekki gæta varúðar, eða er þetta vegna þess að þessi stjórn sem nú situr á völdum, hún einhvern veginn er búin að ákveða að gæta ekki varúðar og láta skeika að sköpuðu?
Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta andsvar. Það náttúrulega blasir við að við Miðflokksfólk erum allavega á því róli að við viljum gæta varúðar og hafa festu og það kannski sést einna best í því að allar tillögur sem við höfum flutt við fjárlög nú síðastliðin 2 ár, þær hafa allar verið full fjármagnaðar og þær hafa verið frekar hófsamar í upphæðum. Það er að segja, ég man eftir því að hér komu fram til dæmis tillögur daginn sem vörðuðu almannaþjónustu sem voru upp á 38 milljarða króna, ef ég man rétt, ófjármagnaðar. Og þetta náttúrulega algjörlega óábyrgt og í sjálfu sér kannski sett fram til þess að kasta ryki í augu fólks sem heldur svo að þeir sem vilja ekki standa svona tillögum séu ekki að hugsa almannahag. Því fyrir fjarri, því að auðvitað það þannig að þær tillögur sem við höfum sjálf lagt fram hafa verið, eins og ég segi, hófsamar, hægt að uppfylla þær og full fjármagnaðar. Og við höfum lagt áherslu á það ætíð að gæta varúðar og ég hef einmitt, og við fleiri í Miðflokknum, bent einmitt á það að því við erum ekki skattahækkunarflokkur, að við höfum hins vegar bent á það að þær álögur sem þegar hafa verið lagðar á, þær bera innheimtu og það fór ég yfir það hér ágætlega áðan að það sé nauðsynlegt til þess að gæta líka að samkeppninni. En auðvitað það þannig að það læðist að manni sá grunum að sér ekkert núna fyrir sér að það sé nein sérstök fyrirhyggja í fjármálunum. Það var heldur engin sérstök fyrirhyggja í síðastliðnu fjárlagafrumvarpi því að menn vöknuðu allt í einu upp við vonda draum sem margir höfðu varað við. Þannig að ég er ekkert sérstaklega bjartsýnn á það að menn nái endilega tökum á fjármálum ríkisins núna næstu árin. Það er kosningafjárlagafrumvarp næsta haust, þannig að ég er ekki mjög bjartsýnn á svona næstu misseri. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir svörin. Já, hv. þingmaður drap þarna í sinni ræðu meðal annars, hann fór nú víða, en drap á tvennt sem er mjög athyglisvert. Það er þetta með innheimtu skatta og gjalda. Nú erum við báðir hv. þingmenn eldri en 2 vetur og það liggur fyrir að ávallt talað um það að það þurfi að bæta innheimtu og það er búið að gefa út margar skýrslur þar sem verið að reyna að slá einhverri tölu á það hvað þetta kostar samfélagið og ég held að mig mismuni ekki að samkvæmt nýjustu skýrslunni séu menn áætla að þetta gætu verið allt upp undir 80 milljarðar króna. Þannig að það er ekki eftir neinu smáræði að slægjast. En þetta er gjarnan talað en minna verður úr verki og maður áttar sig ekki alveg á því af hverju það er. Ég veit ekki hvort hv. þingmaður kann einhverjar skýringar á því. En síðan er líka, og mér sýnist það í tíð hv. ríkisstjórnar núna, að menn eru svolítið í því að spara aurinn og kasta krónunni og hv. þingmaður nefndi einmitt mjög gott dæmi þess þegar hann vék tali sínu að liðskipta aðgerðum og þar erum við hjartanlega sammála um það að það væri vel varið því fjármagni til þess að hjálpa því fólki sem þarf á slíkum aðgerðum að halda og sparnaðurinn sem myndi fylgja í kjölfarið yrði gríðarlegur því að kostnaðurinn af því að hafa fólk óvinnufært og þurfa að sækja heilbrigðisþjónustu er gríðarlega mikill og maður skilur ekki alveg hvaða trúarbrögð það eru sem ráða ferðinni, hvort hv. þingmaður sem er nú slingur í trúarbragðafræðum, hvort að hann geti skýrt þetta út fyrir mér. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti,
Ég og hv. þingmaður eru nú komnir hættulega nálægt því sem kallast meðsvör og þykir ekki góð latína hér í þessum þingsal. En það sleppur nú líklega að því við erum sitt á hvorri vogastönginni, enda vogastangarinnar, en auðvitað er þetta alveg hárrétt sem kemur fram hjá hv. þingmanni og ég reifaði hér að það er í fyrsta lagi sem sagt meðferðin á opinberu fé og hún er ekki til fyrirmyndar hjá þessari ríkisstjórn. Og að því við vorum að tala um heilbrigðiskerfið og að því við vorum að tala um Landspítalann sem er náttúrulega flaggskipið í íslenskri heilbrigðisþjónustu og er búin að vera með viðvarandi rekstrarvandræði nú í allavega síðustu 6–7 ár, en það gerist eiginlega ekki neitt. Að okkar dómi ætti að setja neyðarstjórn við Landspítalann. Nú er búið að segja upp öllum fastlaunasamningum á Landspítalanum að því er virðist. Og maður veit ekki hvaða áhrif það hefur. Hefur það þau áhrif að fólk hrökklist frá vinnu þar og bæti þá enn á vanda sjúklinga sem eru náttúrulega viðskiptavinnutir í þessari jöfnu, ekki satt? Og annað hitt að því að ég minntist hér á áðan að Sjálfstæðisflokkurinn sé genginn í björg öfga vinstrisins í heilbrigðismálum. Hverjir eru það, herra forseti, sem sitja eftir, til dæmis við liðskiptaaðgerðir? Jú, það eru þeir sem ekki geta borgað sig inn á klíníkina, það eru þeir sem ekki þola að fara til Svíþjóðar á kostnað íslenska ríkisins, það eru þeir sem eru veikastir fyrir, mest veikburða, það eru þeir sem eru elstir og hafa minnst milli handana. Og það er þetta fólk sem að öfga vinstrið í heilbrigðisráðuneytinu er núna að gera að skotspæni sínum. Þeir sem minnst mega sín, þeir sem eru elstir og eiga verst með það að bera hönd fyrir höfuð sér. Því miður. Og ég hef sagt það hér áður, þessi flokkar sem að stjórna ríkisstjórninni á sitt hvorum ásnum, þeir draga fram það versta í hverjum öðrum. Því miður. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Langaði rétt svona komin nokkra punkta sem að hv. þingmaður kom fram með sinni ræðu, eins og með innheimtu ríkissjóðs. Það er verið að setja og kom fram á þessu ári að það er verið að bæta við 200–300 eða 350 milljónir, ég bara man ekki tölunar, var með á henni fjárlaganefndinni. Það er verið að bæta við umtalsvert í nákvæmlega þetta atriði sem er innheimta ríkissjóðs. Nokkuð rétt líka að koma inn á varðandi Airbnb, eins og kannski verið að segja hér í þingsal, en það er bara, ég vil tala um þetta undir þessum hatti, að það var sett þetta gisti eftirlit í maí fyrra, settar einhverja 68 milljónir mann rétt og það sannaði sig mjög vel, kom tilbaka í gegnum sektargreiðslur og slíka þætti. En það sem gerðist var að það stórminnkaði líka það sem við teljum vera svart atvinnustarfsemi í ferðaþjónustunni, í gistingunni, gistiþættinum í ferðaþjónustunni. Og ég hef sem ekki heyrt allar nýjustu töluna hvernig það hefur þróast, en við þykjumst vita að Airbnb hefur minnkað mikið og það var metið þannig að þegar maður fór á stað í gisti eftirlitið varðandi Airbnb sérstaklega, að þetta hefur verið 80% hefur verið svörtstarfsemi en hefur fljótlega farið inn í 50% og jafnvel höfum ekki heyrt nýjustu tölunar, en það hefur vantilega lækkað töluvert mikið síðan þá. Það er að nást mikill árangur akkurat í þessum þætti og það virðist vera þegar dregur úr túrismanum eða ferðaþjónustunni með ferðamennina að þá sækið þið meira inn á viðurkennd gistiheimili og hótel. Það er þróun sem er að verða núna og er svona straumarnir sem liggja í því. Ég ætlaði síðan, ég vildi bara koma þessu á framfæri. Þetta er bara mikið að þessu koma með innheimtu ríkissjóðs varðandi Airbnb og gisti, þannig að það er að nást árangur nákvæmlega í þessum málum sem mér finnst er eitthvað vanmat á hér áðan í ræðu hv. þingmanns. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta ansvar, en það reyndar kom fram í minni ræðu að ég kannaðist vel við það og ég tók það fram að hæstv. Iðnaðar-, ferðamála- og nýsköpunarráðherra hefði einmitt sett þennan starfshóp á fót og ég fagnaði því í 6 ár talaði ég hér í þessum sal fyrir daufum eyrum að þetta er gert og auðvitað fagnaði ég því að þetta sé gert.
Varðandi viðbætur inn í skatteftirlitið og skattinefndina, ég kannast líka við það. Ég kannast líka við það að í fyrra lagði Miðflokkurinn til að það yrðu ráðnir líklega 15 stöðugildi bæði hjá ríkisskattstjóra og hjá skattrannsóknarstjóra. Þetta var fellt að sjálfsögðu, en ég segi hér aftur, hér talar gamall innheimtumaður ríkissjóðs sem hefur þónokkra reynslu af því hvernig það þegar að menn bæta við í skattinefndu og herða eftirlit, og ég bara ætla að nefna eitt lítið dæmi, að það er mál sem við höfum lagt fram æ hér Miðflokksfólk síðastu daginn fyrir 3 vikum síðan, og hv. þingmaður sem hér talaði undan mig felldi, að það er að efla tollgæslu á landamærum. Hvað er þar? Það er pakkaafgreiðsla, herra forseti. Og það eru milljónir og milljónir og hundruð milljóna sem fara þar forgörðum vegna þess að menn vilja ekki og hafa ekki sýnt dug í sér til þess að efla einmitt tollgæslu á landamærum. Því miður. Og þetta höfum við bent á ítrekað vegna þess að sum okkar hafa reynslu af þessu. Hvað varðar Airbnb, svo ég segi það nú aftur, herra forseti, í beðst afsökunar, að þetta hefur ekki verið íslensku svo ég viti, að þá virðist svo vera að við séum að fá verðmætari farþega, ef svo má að orðið komast, núna til Íslands heldur en áður var, fólk sem dvelur lengur og rétt eins og hv. þingmaður sagði, dvelur í viðurkenndum gistiheimilum. Allt þetta rakti ég svo sem í ræðu minni, en betur má ef duga skal. Og þess vegna til dæmis lögðum við til daginn, Miðflokksfólkið, að það yrði efld hér tollgæsla á landamærum og lögðum til 250 milljónir eða eitthvað slíkt, bæði tækjabúnað og mannskap, og það var fellt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti. Það er síðan annar punkt sem langar rétt að koma inn á. Það er varðandi erlenda sjúkrahúsþjónustu, 410 milljónar sem rættar í fjárauka. Þarna erum við ekki kannski fyrst og fremst að tala liðskiptaaðgerðir erlendis þessu máli. Þetta eru ferðalög Íslendinga erlendis á ferðalögum og ýmislegt sem kemur upp á, sem kemur þarna undir. Það sem gerist hins vegar á móti er að það kemur ekki raunverulega hvað við höfum í tekjur hér á íslenska heilbrigðiskerfinu af erlendum ferðamönnum, sem væri einmitt til að balansera eða jafna á milli. Þannig að við höfum spurst fyrir það í fjárlaganefndinni hvort það sé til eitthvað yfirlit á móti hversu mikið erlendir ferðamenn eru að greiða inn í okkar heilbrigðisþjónustu til að fá okkur samsvarandi tölu þessar 410 þar sem ríkissjóður er að borga fyrir Íslendinga á ferðalagi erlendis. Þetta er tala sem tengist fyrst og fremst því, þó að liðskiptaaðgerðin mögulega koma einhverju leyti, en það er ekki stóra talan í þessu máli. Það sem hins vegar bara með þennan fjárauka, það er áhugavert og svo næsta mál á dagskrá sem er ríkisreikningur 2018. Það er raunverulega bæði fjáraukinn og ríkisreikningur sýna raunverulega frá að við erum að sjá öðruvísi tölur, öðruvísi stöðugleika heldur en við séð áður í íslensku efnahagslífi og hvernig áætlanagerðin er að ganga eftir. Og ef hv. þingmenn lesa ríkisreikninginn þá er þetta alveg ótrúleg breyting sem við erum að sjá og við tökum það kannski bara í seinni umræðu ríkisreikninginn. En í fjáraukanum það eru fyrst og fremst 3 atriði sem koma í stóru tölunar í fjáraukanum sem við erum að bæta hér inn í. Það er dómurinn varðandi eldri borgarana, það eru atvinnuleysi, fæðingarorlofssjóður, sem kannski þessi 3 atriði eru raunverulega að skýra þessum fjárauka. Ef við tækjum þessa óvæntu hluti sem koma upp, gegnum dóma, atvinnuleysi vegna falls HR og slíka þætti, þá er áætlanagerðin ótrúlega nákvæm í þessum fjárauka, eða sem sagt, þetta gengur ótrúlega eftir fjárlögin, segi ég, fyrir 2019. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni aftur. Ég vil nú samt geta þess, það verður náttúrulega fróðlegt að sjá niðurbrot á þessari 410 milljóna króna tölu sjúkrahússtöð og heilbrigðiskostnað Íslendinga erlendis. En ég vil þá benda hv. þingmanni á að síðast þegar ég vissi, þá held ég að það hafi verið allt upp undir 4 af því sem hefði átt að innheimtast af útlendingum fyrir heilbrigðis aðgerðir hér á Íslandi, bæði smáar og stórar, bæði hjá Landspítalanum, hjá sjúkrahúsinu á Selfossi eða Heilbrigðisstofnun Suðurlands, ætlaði ég að segja, og víðar, Suðurnesjum. Þetta hefur ekki innheimst
vegna þess að svo virðist sem að ferðamönnum sé, eins og maður segir, sleppt út á þess að þeir borgi og sendu gíróseðla eftir þeim og jafnvel að þeir séu að borga með kreditkortum sem þeir loka leiður eru komin út fyrir gaflinn á heilsugæslustöðinni. Og þetta náttúrulega eitthvað sem við þurfum að grípa inn í og þá segi ég aftur, það nauðsyn á því að menn séu með innheimtur á kláru. Og þá ætla ég að nefna á eitt atriði sem ekki hér og af því að hv. þingmaður talaði gæði áætlanagerðar. Hér í þessu fjáraukalagafrumvarpi er talað það að það vanti upp á tekjur ríkissjóðs miðað við áætlanir upp á 30 milljarða króna. 30 milljarða. Og ég var nú að taka til hér áðan að þá væri 80 milljarðar á sveimi í hagkerfinu. Og það þarf náttúrulega meira heldur en einhverja 200 milljónir til þess að í mannskap til þess að reyna að laga þá tölu og við höfum lagt það til eins og ég sagði hér ótal oft. En það eitt í viðbót sem ég myndi kannski vilja nefna hér í þessu seinna andsvari og það væri nú gott fyrir hv. þingmann sem hérna í fjárlaganefnd að það að koma böndum á það að útlendingar, það að segja ferðamenn hér á Íslandi, að sleppa undan umferðarlagasektum alveg á ótrúlega stórum skala, að miklu leyti, herra forseti. Og ég kannast nú við það sem viðskiptavinur erlendra lögregluumdæma að þau elta mann hingað upp til Íslands. Og ég spyr, og það eru bílaleigufyrirtækin sem eru milligönguaðilar í því. Og ég spyr, af hverju ekki hér? Hvað er að? Af hverju vinda menn sér ekki það að leiðrétta þetta? Þetta er alþjóðlegt og ef þetta er hægt öðruvísi erlendis, af hverju þetta er þá ekki hægt hér? Þetta er verðugt verkefni fyrir hv. þingmann í fjárlaganefnd. Við hv. þingmenn að virða hinn knöppu tímamörk og hvet jafnframt alla þingmenn til þess að vera stuttorða og gagnorða. Dagskráin er löng sem við erum að glíma við og það eru allmargir enn á mælendaskrá. Næstur á mælendaskrá er hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti. Satt að segja átti ég nú von á því og á svo sem enn von á því að ekki hefur dagskrá þingsins verið breytt en að þetta væri næstsíðasti dagurinn í þinginu og við værum nú svona frekar komin á síðustu metrana í að klára þau mál sem hér liggja fyrir en því er nú ekki að heilsa og jólaskapið verður að bíða sinn. En við erum að ræða hér fjáraukalög eða frumvarp til fjáraukalaga og satt best að segja þá er það nú þannig að þegar maður stendur hér og er búinn að fara aðeins yfir frumvarpið, hlusta hér á fyrst flutningsræðu hæstv. Fjármálaráðherra og síðan umræðurnar í kjölfarið, að þá er nú ekki laust við að maður fái einhvers konar þau hughrif að maður hafi verið hér áður og eiginlega hlustað meira og minna á sömu ræðurnar fram og til baka. Auðvitað snýst þetta mál að stórum hluta það að okkur er ekki að takast eins og til var stofnað að fylgja lögum opinber fjármál. Eitt af höfuðmarkmiðum þeirra er meðal annars að gera það að hreinni undantekningu að það þurfi sérstök fjáraukalög. Þetta virðist okkur ekki takast og ágreiningsefnin eða viðfangsefnin skulum við kalla það, eru meira og minna alltaf þau sömu. Það er að segja, menn virðast yfirleitt vera miklu bjartsýnni
framvindu efnahagsmála heldur en ástæða er til. Og maður hefði haldið að smátt og smátt myndu menn læra það að það er varlegt að treysta of á það að efnahagsframvindan verði í fullu samræmi við það sem spáð er. Og sérstaklega er þetta varasamt ef menn nýta tækifærið í ljósi bjartsýnna spáa eða spáa, kannski eru þær ekki bjartsýnar endilega akkúrat á þeim tíma, ég skal ekki segja það. Þær eru auðvitað ýmiss konar, að þá er mjög óvarlegt að spenna bogann þannig að ekkert megi út af bera til þess að menn þurfi ekki að leggja fram fjáraukalög af þessu tagi. Það er alveg það sama sem gilti fjárlögin sem við vorum að samþykkja og fjárlögin þar á undan, að það voru mjög margar viðvörunarbjöllur sem hringdu og menn voru óþreytandi, margir háttvirtir þingmenn og þar á meðal þingmenn Viðreisnar, að benda á það að hér væri óvarlega farið. Og það hefur í sjálfu sér komið á daginn að það var farið fullgeyst. Auðvitað er það ekki þannig og það ber að hrósa því sem vel hefur verið gert. Það hefur margt verið vel gert og að mörgu leyti að sjálfsögðu stöndum við afar vel. En það breytir ekki því að í þessu tilliti erum við ekki að ná þeim árangri sem að ný lög eða nýleg, þau eru náttúrulega ekki lengur ný, menn hafa auðvitað talað um það lengi að við værum í svona aðlögunarfasa og þetta tæki nú tíma og auðvitað tekur það tíma, en mér finnst sá tími vera farinn að verða full langur. Og mér finnst athyglisvert það sem segir og kemur fram reyndar í áliti meirihluta fjárlaganefndar fjáraukalögin, þar sem er verið að fjalla lögin opinber fjármál og er það allt satt og rétt svo sem þar segir. En mér finnst býsna merkilegt það sem kemur fram í umsögn Ríkisendurskoðunar frumvarpið og það segir þar með leyfi forseta, ef ég má vitna í álit meirihlutans. Í umsögn Ríkisendurskoðunar frumvarpið kemur fram að það sé í öllum meginatriðum í samræmi við lög opinber fjármál. Tilvitnun lýkur. Það hlýtur nú að vera nokkurt áhyggjuefni og umhugsunarefni fyrir þá sem að stjórna fjármálum landsins að Ríkisendurskoðun skuli segja að þetta sé nú í meginatriðum í samræmi við lög. Ég hefði haldið, og mér finnst í nefndarálitinu og frumvarpinu sjálfu, greinargerðinni þar, mjög léttilega skautað yfir það að framkvæmdin sé bara í meginatriðum í samræmi við lög. Maður hefði haldið að það væri keppikefli, sérstakt keppikefli stjórnvalda, ekki síst á sviði fjármála, að þeirra framgangur væri einmitt að fullu í samræmi við lög. Og við ætlumst minnsta til þess, held ég, háttvirtir þingmenn, þegar við setjum lög hér á Alþingi, að eftir þeim sé farið að öllu leyti, og ef að menn gera það ekki, þá er nú oftar en ekki ákvæði það að þá mæti stjórnvöld á staðinn og viðurlögum sé beitt. Menn komast ekki upp með það að fara bara að hluta til að lögum. Og þetta finnst mér atriði sem að stjórnvöld ættu að taka meira mark á. Og auðvitað er það þannig
þegar horft er til framtíðar og menn eru að spá í framtíðina, þá verða menn auðvitað að styðjast við hagspár. Annað er svo sem ekki hægt. Og því hefur gjarnan verið haldið fram í þessari umræðu að menn geri það, og auðvitað gera menn það, en menn hafa svolítið bundið sig við eina tiltekna hagspá Hagstofunnar. Nú er það ekkert í lögunum um opinber fjármál sem segir að það sé eina hagspáin sem eigi að taka mark á. Það eru margir aðilar sem gefa út hagspár, sumar, og þær geta verið býsna ólíkar. Þannig að vissulega er þeim vandi á höndum sem er að byggja áætlanir sínar á því að velja hvaða hagspár á að miða við. En ég held í ljósi reynslunnar, og þess vegna er ég svolítið hissa á því að hvað stjórnvöld eru treg til þess að hafa fleira undir þegar þau eru að ákveða fjárlög, hvað þau binda sig mikið við eina tiltekna spá. Og síðan hlýtur það alltaf að vera þannig að því að við þekkjum það nú, þó okkur hafi miðað umtalsvert, og ég vil ekki gera lítið úr því, að við hefum verið að ná, ég vil nú bara segja miklum árangri að mörgu leyti við stjórn efnahagsmála. Og þá er ég nú einkum að horfa til þess að við höfum náð niður verðbólgu umtalsvert, og það er orðinn meiri stöðugleiki miðað við það sem áður var í samfélaginu. Og þess vegna er enn mikilvægara að við gleymum því samt ekki, og við ættum nú aldrei að gleyma því, að það eru ýmis atriði sem geta breyst til verri vegar. Við höfum nú lengi stundað sjóinn, við erum auðlindadrifið hagkerfi, og það getur orðið aflabrestur, það geta orðið vond veður, það getur valdið búsifjum til sjós og lands, og við erum til dæmis að upplifa það akkúrat núna eða fyrir nokkrum dögum að veðrið lét á sér kræla og olli miklu tjóni. Og þess vegna held ég að þegar við búum í svona samfélagi, það sé enn mikilvægara fyrir okkur en vill mörg önnur samfélög, og þó við erum svo sem ekkert sérstakar en öll önnur samfélög búa við ýmsar ytri aðstæður sem að geta orðið til þess að það verða óvænt skakkaföll. Þess þá heldur er mikilvægt að gæta þess að þessi borð fyrir báru. Og það auðvitað verður að segjast alveg eins og er að í tíð þessarar ríkisstjórnar þá hefur útgjaldaboginn verið spenntur býsna hátt, og það má eiginlega segja að menn hafi meira og minna keppst við að eyða hverri krónu, og það kann ekki góðri lukku að stýra, því við þekkjum það líka af biturri reynslu að það eru öldutoppar og það eru öldudalir. Vissulega er rætt um það núna að við séum að mörgu leyti betur í stakk búin en oft áður, og samdráttur í hagkerfinu verði kannski ekki eins hastarlegur og hefði orðið hér fyrr á tíð, en engu að síður er þetta mjög mikilvægt atriði. Að við horfum alltaf til þess að fara varlega, og það auðvitað er þannig að þegar menn vilja spenna bogann svona hátt, auka rekstrarútgjöld ríkisins svo mikið sem raun ber vitni, þá verður erfiður samdrátturinn þegar þarf að fara að skera niður í rekstri ríkisins. Þetta er mikilvægt að hafa í huga. Og þess vegna eru það viss vonbrigði hvað, eins og ég nefndi hér í upphafi, að við virðumst færast í það minnsta of hægt í því að geta sagt við okkur sjálf: við erum að ná tökum á hinu nýja fyrirkomulagi sem lögin um opinber fjármál gera ráð fyrir.
við erum enn á sömu slóðum að mörgu leyti, að við söfnum upp í fjáraukalög. Eitt meginmarkmiðið var að reyna að útiloka það. Auðvitað verður það aldrei hægt að fullu, það vitum við. Það verða alltaf óvænt áföll. En við erum líka með nýtt fyrirkomulag sem varðar varasjóði og varasjóðir gegna nefnilega einmitt þessu hlutverki að vera til vara og það eigi bara að grípa til þeirra ef brýna nauðsyn krefur. Reyndin hefur hins vegar kannski orðið í fullmiklum mæli sú að menn draga á þessa varasjóði, ekki endilega vegna þess að eitthvað óvænt hafi gerst, heldur miklu frekar að það eru teknar ákvarðanir sem fela í sér aukin útgjöld sem ekki var gert ráð fyrir á fjárlögum. Og það er ekki gott. Við þurfum einfaldlega meiri aga í öllum þessum málum. Og það er ekki þannig að, eins og hefur áður komið fram í mínu máli, að ekki hafi verið varað við þessu og bent á þetta af margvíslegum sérfræðingum sem þessi mál fjalla. Þannig að ég vona að það komi ekki til þess að ári þá munum við aftur upplifa það að ræða sömu málin með sama hætti, að enn sé gengið á varasjóðina, ekki endilega í samræmi við tilganginn, að enn hafi boginn verið spenntur og hátt, að enn hafi menn ekki tekið mark á því að efnahagsástandið það fari ekki alltaf á besta veg. Ég vona að öll þessi umræða leiði þó smátt og smátt til þess að við náum, eða ekkert smátt og smátt, ég vona svo sannarlega að hún dugi til þess, það þurfi ekki að fara enn einu sinni yfir þetta, til þess að í það minnsta næst þegar við verðum á þessum árstíma hér í þinginu, að þá þurfum við ekki enn og aftur að fara með sömu ræðurnar, sömu athugasemdirnar og við gerum nú. Ég vona svo sannarlega að það verði ekki. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir, 7. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Undir lok hennar fór hv. þingmaður yfir það að hann vonaði að við myndum ekki standa í þessum sömu sporum næst á sama tíma á ári. Og ég er ekki jafn vongóð og hv. þingmaður að úr því verði, því að við höfum nú nýlokið hér umræðum fjárlög þar sem að ítrekað var bent á vanáætlanir á ýmsum sviðum. Lengi töluðum við hér fyrir afgreiðslu fjárlaga vanáætlun til embættis héraðssaksóknara og skattrannsóknarstjóra, svo dæmi séu tekin. Við ræddum auðvitað heilbrigðismálin og núna til dæmis er mjög alvarleg staða á Landspítalanum þar sem að þarf að skera niður vegna halla á þessu ári og honum er ekki mætt í þessum fjáraukalögum, sem er svona, maður getur velt fyrir sér líka forgangsröðinni hjá
ríkisstjórninni, því það er ekki þannig að öll atriðin hér, allar breytingarnar sem að ríkisstjórnin leggir til, að þær hafi verið ófyrirséðar. Það kom bara hér fram í máli stjórnarþingmanna hv. í dag að það væri líka þarna ákveðin bara pólitísk forgangsröðun, en Landspítalanum ekki raðað þar framarlega þá ef að marka má tillögur fjáraukalögin. En ég vil biðja hv. þingmann að svona fara yfir það hérna með okkur hvers vegna hann telur að það sé einhver von, eða hvort hann telji yfir höfuð vera einhver von til þess að við stöndum ekki í sömu sporum hér að ári liðnu. Og þá svarar andsvari hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Og ég verð nú að viðurkenna það að það kann að vera að það sé vegna þess að það orðið örlítið áliðið að ég sá það bara leið og hv. þingmaður fór að spyrja mig út í vonir mínar, og ég sé það í hendi minni að þarna eiginlega var ég nánast eiginlega kominn 2 ár fram í tímann, vegna þess að ég tek alveg hjartanlega undir með hv. þingmanni að miða við fjárlögin og þetta frumvarp núna, þá nefnilega það þannig að ég held að hv. þingmaður hafi einmitt hárrétt fyrir sér að við munum einmitt standa hérna. Þetta var, ég sé það bara þegar ég hugsa það, ég kannski bara var kominn eiginlega í næsta hring, en ekki akkúrat, af því við erum auðvitað nýbúin að samþykkja fjárlög og þau eru einmitt nákvæmlega þessu sama marki brennd og fjárlögin þar á undan, að þau ríma ekki. Það er bara þannig. Og auðvitað það alltaf þannig að það þarf að vera jafnvægi milli tekna og útgjalda, og ég óttast á mörgum sviðum sé búið að auka þannig í rekstrarútgjöld ríkissjóðs eða ríkisins að það verði afar erfitt að efna þau loforð öll. Á sama tíma alveg ljóst að það eru samt sem áður stórir þættir í verkefnum ríkisins sem þarf að fjármagna, en þá verða menn að beita öðrum ráðum til þess að geta gert það, og við vitum að það eru til nokkrar leiðir til þess, en þeim ekki beitt. Og þá veitir hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, andsvar síðar sinni. Herra forseti, þegar að stjórnvöld gera svo lélegar áætlanir eins og þessi hæstv. ríkisstjórn gerir, að þá svolítið verið að færa til fjárveitingavaldið. Og ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann sé sammála mér það að þessi ríkisstjórn, að ráðherraræðið innan þessarar ríkisstjórnar sé meira ábyrgandi heldur en maður séð allavega undanfarin ár. Það var ráðherraræðið var mikið hér fyrir hrun og eftir rannsóknarskýrsluna og umræður hér í þingsal voru allir sammála hér í salnum að þetta styrkja þingið gagnvart framkvæmdarvaldinu. Framkvæmdarvaldið starfa hér á okkar ábyrgð, en þegar við til dæmis fannst mér þetta sérstaklega áberandi þegar við vorum að ræða fjárveitingar til héraðssaksóknara og skattrannsóknarstjóra hér á dögunum, þegar að hæstv. ráðherrar ítrekað héldu því fram að hér væri ekki vandi á höndum, því að þeir myndu sjálfir sjá til þess að ef að rétt reyndist að
ákall embættanna sem fram var þó komið fyrir afgreiðslu fjárlagafrumvarpsins, ef að það reyndist nú vera rétt og einhvers virði, að þá myndu þeir grípa til sinna ráða. Og þegar úthlutað er úr varasjóðunum, sem má náttúrulega aðeins gera fyrir eitthvað sem er algjörlega ófyrirséð, að þá nefnilega þarf ekki að bera það undir þingið. Það þarf bara að tilkynna fjárlaganefnd. Og andsvari svarar síðar að sinni hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur kærlega fyrir þetta. Og ég held að þetta sé einmitt mjög góður punktur að ráðherra, og ég held líka að sé meira ábyrgandi heldur en oft áður, hvað, eins og hv. þingmaður orðaði það, ráðherraræðið er orðið mikið og svo reyndar vekur það líka auðvitað þessa athygli að ráðherraræðið er orðið svo mikið að ráðherrarnir keppast við eins og hver við annan að taka verkefni til sín af borði samráðherra sinna. Það er að verða mjög ábyrgandi, en það var nú kannski ekki það sem hv. þingmaður var að spyrja um. En ég held einmitt að þetta sé ekki gott mál og þetta veldur auðvitað sérstaklega miklum vonbrigðum vegna þess að sú ríkisstjórn sem nú situr, hún lagði á það mikla áherslu. Hún lagði á það svo mikla áherslu að hún lét stjórnarsáttmálann hverfast það að auka veg og virðingu Alþingis. Og hún lagði sérstaka áherslu á það að hafa mikið og gott samráð við Alþingi. En reynslan hefur orðið, því miður eiginlega þveröfug, sem er auðvitað grátlegt, því að þó að maður hafi kannski ekki verið einhver sérstakur aðdáandi ríkisstjórnarinnar þegar hún var sett saman, þá fannst manni einhvern veginn að það væri verið þó að gera tilraun að slá þarna einhvern nýjan tón með því að gera þetta með þessum hætti. En efndirnar og framgangan, hún teiknar ekki til þess að ríkisstjórnin taki nokkurt einasta mark á þessum stjórnarsáttmála sínum þessu tilliti. Þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný Guðbjörg Harðardóttir. Herra forseti, við ræðum hér fjáraukalög eða frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2019. Minnihluti fjárlaganefndar skilaði sameiginlegu nefndaráliti þar sem tillögur meirihlutans eru gagnrýndar og hvernig varasjóðir eru notaðir, svo dæmi séu tekin, og áætlunargerðin hreinlega gagnrýnd. Mig langar, herra forseti, áður en lengra er haldið, að við rifjum aðeins upp hver eru grunngildin undir lögin opinber fjármál. Hvað er það sem stjórnvöldum er ætlað að láta vera sem rauðan þráð í gegnum allar sínar ákvarðanir, í gegnum fjármálastefnuna, í gegnum fjármálaáætlunina og síðan fjárlögin og framkvæmd fjárlaga. Og þetta eru 5 gildi sem öll eru jafn mikilvæg og hafa jafn mikið vægi undir þessi stóru grundvallarplögg sem starfsemi ríkisins byggir síðan á. Stefnumörkunin á að byggja á eftirtöldum grunngildum, með leyfi forseta. Þetta er 6. grein laga opinber fjármál. Í fyrsta lagi er það sjálfbærni sem felst í því að opinberar skuldbindingar séu viðráðanlegar til skemmri og lengri tíma og leggi ekki ósanngjarnar byrðar á komandi kynslóðir.
og sjálfbærni hefur ákveðna merkingu og hefur auðvitað efnahagslega merkingu en líka samfélagslega og umhverfislega. Þannig að það þarf að taka tillit til alla þessa 3 þátta sem að snúa að þessu hugtaki. Það er ekki bara, sjálfbærni felst ekki bara í því að skuldsetningin verði ekki stórkostleg þannig að byrðar leggist á komandi kynslóðir, heldur eru það aðrar ákvarðanir líka, svo sem í umhverfismálum. Annað gildi eða gildi númer 2 sem er talið upp í 6. grein laganna er varfærni sem miðar að hæfilegu jafnvægi á milli tekna og gjalda og ekki séu teknar ákvarðanir eða aðstæður skapaðar sem geta haft ófyrirséðar og neikvæðar afleiðingar. Þannig að það þarf að fara varlega og stjórnvöld þurfa að gera ráð fyrir því að sé borð fyrir báru. Það geti eitthvað komið upp á og það þarf að gera ráð fyrir því að mögulegt sé að taka á þeim ófyrirséða vanda. 3. hugtakið er stöðugleiki sem felst í að stefna í opinberum fjármálum stuðli að jafnvægi í efnahagsmálum. Stöðugleiki skiptir auðvitað mjög miklu máli en hann þarf að vera fjárhagslegur þannig að við séum ekki að glíma við miklar sveiflur og sviptingar í fjármálum ríkisins en hann þarf líka að vera félagslegur. Það verður að vera félagslegur stöðugleiki þannig að í stað þess að láta ríkissjóð eða skuldir eða afgang á ríkissjóði taka niðursveiflur, að láta velferðarkerfið taka niðursveifluna, það gengur ekki ef við vildum halda hér félagslegum stöðugleika. Herra forseti, á við svona lítinn tíma eftir. Ég sé klukkan var orðin eitthvað, hún var farin að blikka á mig, en ég held þá áfram. Þar sem frá var horfið, ég var að ræða um 3. gildið sem er stöðugleiki og við þurfum þar bæði að taka til félagslega stöðugleika og efnahagslega stöðugleika. Og síðan er það 4. gildið sem er festa, sem felst í að forðast óvæntar eða fyrirvaralitlar breytingar frá gildandi stefnu og áætlun um þróun opinberra fjármála. Og þetta eigum við Íslendingar svolítið erfitt með. Við eigum erfitt með að gera áætlanir langt fram í tímann. Við erum iðulega að breyta áætlunum bara eftir nokkrar vikur eða mánuði eftir hvernig vindurinn blæs. Og ein af ástæðum fyrir því að það er ekki svo mikil festa í okkar umhverfi er örmyntin okkar, krónan okkar sem er svo pínulítill sjálfstæður gjaldmiðill sem að sveiflast mikið og þess vegna það hefur ein skýringin á því að við eigum erfitt með að hugsa fram í tímann því við vitum ekki alveg hvernig staðan á krónunni verður mánuð fyrir mánuð. En í þessum lögum sem við settum okkur sjálf, sem við settum kringum opinber fjármál, þar er gert ráð fyrir að við einmitt horfum fram í tímann, gerum áætlanir, vöndum okkur við þær og höldum okkur við þær. Og 5. og síðasta gildið sem er undir alla stefnumörkun í fjárreiðum ríkisins er gagnsæi, sem felst í því að það sé sett auðsæi og mælanleg markmið til meðallangs tíma um þróun opinberra fjármála í samræmi við hin grunngildin. Þetta eru gildin sem eru undir fjármálastefnunni, undir fjármálaáætluninni, undir fjárlög og eru einstaklega mikilvæg og áttu að verða til þess að við breyttum kúrs. Og af því við erum núna að tala um fjáraukalögin, þá voru fjáraukalögin hér á árum áðum nokkuð mikið vandamál vegna þess að
það gerðist slag í slag að fjárlögin voru vanáætluð en síðan var bara farið fram úr þeim auðvitað, því kannski var ekki hægt annað eða það kom upp einhver mál, pólitísk dægurmál sem var síðan tekið á í fjáraukalögum. Og þau voru jafnvel, ef við horfum aftur tilbaka til sögunar, að þá mátti gera ráð fyrir að þarna væri 5% af fjárlögunum bættust við eða útgjöldin myndu aukast 5% með fjáraukalögunum, sem var náttúrulega mjög mikið. Og þegar við vorum að skoða þetta og reyna að undirbyggja frumvarpið opinber fjármál, þá hugsuðum við með okkur, ef þetta nú raunin, að það kemur alltaf eitthvað upp á hjá okkur og sem við þykjumst ekki sjá fyrir þegar við erum að samþykkja fjárlögin, þá skulum við bara gera ráð fyrir því til þess að hafa inn í fjárlögunum þá eitthvað svigrúm fyrir það óvænta sem upp kann að koma. Þess vegna í lögunum opinber fjármál bæði talað stóran varasjóð sem gengur þvert á öll málasvið sem eiga að taka á einhverju sem algjörlega ófyrirséð. Það mjög ströng skilyrði í kringum stóra varasjóðinn og það ekki hægt að grípa til hans bara eftir hentugleika fjármálaráðherrans, heldur þarf að vera rík ástæða fyrir og í 24. grein laganna opinber fjármál er talað óskiptan almennan varasjóð til að bregðast við útgjöldum sem eru tímabundin, ófyrirsjáanleg, óhjákvæmileg og ekki er unnt að bregðast með öðrum hætti samkvæmt lögunum opinber fjármál. Og varasjóðurinn á að vera að lágmarki 1% af fjárheimildum fjárlaga, en síðan það ráðherra sem tekur ákvarðanir ráðstöfun fjár úr varasjóði og gerir fjárlaganefnd Alþingis grein fyrir nýtingu þess þegar ákvörðunin liggur fyrir. Og þetta eru ströng skilyrði. Þetta ekki, ráðherrarnir hæstvirtir eiga ekki að leika sér með þennan varasjóð eða gera ráð fyrir því áður en að fjárlagaári byrjað að það eigi að fara í varasjóðina. Það á bara að vera fyrir eitthvað sem við sjáum bara alls ekkert fyrir núna. Það getur verið eldgos, það getur verið fárviðri, og hvaðeina sem veldur miklum skaða og líka fjárhagslegum, og þá verður hægt að grípa í varasjóðinn til þess að koma því í lag. Hitt svo annað sem eru varasjóðir fyrir málaflokka. Og það er hugsað meira þannig að það ekki eins ströng skilyrði í kringum varasjóðina fyrir málaflokkana og það mögulegt að það ákveðinn sveigjanleiki þá í rekstri málaflokkana eða stofnananna sem starfa undir málaflokkunum, til þess að ráðherra geti svona gripið til aðgerða án þess að fara að koma með það eitthvað sérstaklega inn í fjáraukalög. Ég nefni sem dæmi málaflokkurinn sem varðar framhaldsskólana. Setjum svo að nemendum fjölgi þar og það var ekki fyrir séð, og þá hægt að grípa í varasjóð málaflokksins ef hann til. En nú það svo að ráðuneytin hafa ekki sett upp varasjóði fyrir alla málaflokka. Þannig að þessi sveigjanleiki ekki alls staðar til staðar. En herra forseti, með lögum opinber fjármál þá voru þrengd skilyrði til að leita aukinna fjárheimilda með fjáraukalögum. Hugmyndin var sú að áætlanirnar yrðu vandaðar og við vinnslu þeirra hefði verið tekið tillit til þessara 5 mikilvægu gilda sem eiga að liggja undir allri stefnunni,
og þá þyrftum við ekki fjáraukalög sem væru að taka á svona málum hér og þar eða að fjáraukalögin eru notuð sem einhvers konar til að lyfta undir einhverja stefnu eða sem að ríkisstjórninni bara hugnaðist hverju sinni, heldur ætti það allt saman að koma í stefnuplöggunum, í fjármálastefnunni, fjármálaáætluninni og svo fjárlögunum. En því miður er það svo, og af því að við erum nýbúin að afgreiða fjárlög, þá er það okkur í svo fersku minni gagnrýnin sem kom þar fram á tölurnar sem stjórnarmeirihlutinn hv. Samþykkti hér í fjárlögunum. Það er hægt að nefna ýmis stór málasvið sem að þar voru greinilega ekki var ekki verið að setja nægilega fjármuni og augljóst að einhvern veginn þyrfti að grípa til aðgerða þá á árinu 2020. Það er auðvitað nærtækast að tala þar heilbrigðisstofnanirnar. Við þurfum ekki annað en að opna blöðin og vefmiðla til þess að sjá að þar er mikill vandi á ferðinni og nú er til dæmis standa bara fyrir dyrum uppsagnir á Landspítalanum og þar er spítalinn þarf að glíma við halla upp á 4 milljarða og það er ekkert þannig að það er bara tekið af fjárheimildum næsta árs. Heilbrigðiskerfið sem átti að vera fremst á forgangslista hæstv. Ríkisstjórnar, það er í miklum vanda einmitt þegar kjörtímabilið er hálfnað og það vottar ekki fyrir því að það sé verið að gefa í eins og öllum var lofað og ritað er meðal annars í þessa yfirlýsingu eða stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar. Hér í þessu fjáraukalagafrumvarpi er breytingartillaga til dæmis sem upp á 40 milljónir króna til Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja, til heilsugæslunnar þar. Og það er sagt að þetta hafi, ef ég skil þetta rétt, að þá hafi þessar 40 milljónir gleymst, þær hefðu átt að koma í frumvarpinu en ekki sem breytingartillaga núna. En forseti, það má öllum vera ljóst að það er ákveðinn vandi þegar kemur að ríkisstofnunum á Suðurnesjum. Þar hefur íbúum fjölgað á síðustu 5 árum 30%. Fjárframlögin til stofnananna, og ég tala nú ekki heilbrigðisstofnunarinnar, miðast við einhvern meðalfjölgun íbúa yfir allt árið. Það er ekki einu sinni horft á svæði og gripið til ráðstafana þegar svona lagað gerist, þegar eitthvað sem er svona fordæmalaust gerist. Þá á auðvitað að beina eiga yfirvöld að beina sjónum sínum að þeirri fordæmalausu stöðu. Síðan er það annað sem er líka búið að vera vitað mjög lengi, að íbúasamsetningin á Suðurnesjum er líka sérstök og það kallar á ákveðinn kostnað sem er ekki annars staðar. Og til dæmis er það svo að í Reykjanesbæ eru 1/4 íbúa að erlendu bergi brotnir og það kallar á túlkaþjónustu og ýmislegt fleira. En þessi 30% fjölgun íbúa kallar auðvitað bara á aukna þjónustu því að fólkið veikist og slasast og alveg eins og öðrum landsvæðum en þjónustan hún bregst ekki við. Þetta vissum við og þetta vissum við þegar við samþykktum fjárlögin fyrir árið 2020 var okkur líka fullkunnugt þetta en það var ekki brugðist við því. Þannig að sennilega munum við standa í þessum sömu sporum að ári liðnu með einhverjar milljónir til þess að bæta upp lélega áætlanagerð sem liggur undir
undir fjárlagafrumvarpinu. En herra forseti, að lokum vil ég tala það sem kallað hefur verið ráðherraræði og var heilmikið rætt í rannsóknarskýrslu Alþingis sem var rædd hér mikið í þinginu árið 2010. Þá var samþykkt þingsályktunartillaga þar sem allir 63 þingmennirnir voru sammála að það þyrfti að efla þingið og styrkja þingið gagnvart framkvæmdarvaldinu. Þingið segir framkvæmdarvaldinu fyrir verkum en ekki framkvæmdarvaldið þinginu. Og ég hef áhyggjur af því, forseti, að ráðherraræðið sé að aukast aftur. Það var auðvitað mjög mikið fyrir hrun og svona þingmönnum svolítið haldið utan við atburðarásina og með umgengni, til dæmis með umgengni þessarar ríkisstjórnar hæstvirtar við varasjóðina, þá er verið að auka ráðherraræði. Þegar ráðherrar standa hér í pontu og segja já, það er alveg fyrir séð að hér verður einhver ákveðinn kostnaður og þá er nærtækast að tala um kostnaðinn sem fyrirséður er hjá embætti héraðssaksóknara og skattrannsóknarstjóra vegna Samherjaskjalanna. Þegar ráðherrar standa hér í pontu og segja við munum sjá til þess, við í ríkisstjórninni, við munum sjá til þess að embættin fái einhverja peninga, við erum bara ekki búin að ákveða það hvað við ætlum nú að vera rausnarleg hvað þetta varðar og halda í raun og veru að það séu ráðherrarnir sem fara með fjárveitingavaldið, en það er ekki svo, herra forseti. Það er þingið sem fer með fjárveitingavaldið og við þingmenn þurfum að vera mun ákveðnari við ráðherrana og hv. þingmenn, hvort sem þeir eru í stjórn eða í stjórnarandstöðu, þurfa að taka höndum saman til að styrkja stöðu þingsins gagnvart framkvæmdarvaldinu. Hæstvirtir ráðherrar starfa í umboði þingsins og þingið á ekki að vera einhver afgreiðslustöð fyrir hæstv. ríkisstjórn. Þannig að ég læt það vera mín lokaorð frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2019. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur fyrir ræðuna. Það er atriði sem að hv. þingmaður kom inn á nokkrum sinnum í ræðunni sem snýr að beint að lögum opinber fjármál og framkvæmd þeirra. Og mig langar, ég mun koma að einhverju marki inn á svipaða þætti í ræðu minni hér á eftir, en mig langar að spyrja hv. þingmann, fyrrverandi fjármálaráðherra, hvernig hv. þingmanni þykir hafa tekist til við úrvinnslu þessara og framkvæmd þessara laga opinber fjármál sem voru sett árið 2015. Nú erum við í sennilega 4. hringnum, ef svo má segja, á grundvelli þeirra laga. Sennilega 4. Og enn sýnist manni vera töluverð byrjandabragur á ýmsu sem þarna er undir og þá sérstaklega því snýr að varasjóðunum og því hvernig þingið er upplýst notkun þeirra. En hvað stóru myndina varðar þá langar mig að spyrja hv. þingmann hver upplifun hennar er af því hvernig til hefur tekist og hvort að hv. þingmaður sjái fyrir sér að skynsamlegt sé að gera breytingar eða fara í úttekt á því hvernig staðið hefur verið að framkvæmd laganna og hvort að
það blasi við skynsamlegar breytingar sem hægt væri að ganga til innan ekki langs tíma. Hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, svarar nú andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar. Þannig er nú háttað að frá því að við samþykktum lögin opinber fjármál það hafa 3 ríkisstjórnir á þessum 4 árum unnið eftir þeim. Og það er auðvitað ekki svona góð byrjun á stórum lagabálki sem á að breyta hegðun. Það er alltaf stórt átak að fara að breyta einhverjum hefðum og hegðun í stóru þungu kerfi, en það var einmitt það sem að lögunum var ætlað að gera. Og þannig ég vil ekki, það er margt gott í þessum lögum og ég vil ekki gefast upp á þeim strax. En það er samt það sem að okkur hefur blasað núna, eða sem að blasi við, er að gagnsæið er ekki nægilegt. Gagnsæið þarf að vera meira og við þingmennirnir þurfum að vera meira með í ráðum eða vita meira hvað við erum að samþykkja og nákvæmlega í hvað. Mér dettur í hug í þessu sambandi að þegar við vorum að ræða fjáraukalögin fyrir ári síðan, þá var ég einmitt með tillögu aukafjárveitingu fyrir Heilbrigðisstofnun Suðurlands og Suðurnesja út af atburðum þar sem voru ekki fyrirséðir. Og það var heilmikið umræða hér og inn í fjárlaganefnd og ráðuneyti kom og guð má vita hvað. En tillögur mínar voru felldar, en rétt fyrir áramótin þá tæmdi hæstv. Ráðherra einhverja óskipta liði sem gerðu sama gagn og þessar tillögur. Og ef hæstv. Ráðherra hefði bara komið hér í pontu og sagt: ég er hér með óskipta liði og við munum redda þessu þannig, þá hefðu við sparað tíma og orku hér. Og þá veitir hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis andsvar öðru sinni, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég held einmitt að kannski hluti af þeim áhyggjum sem að ég hef af framkvæmdinni felast í því sem að hv. þingmaður kallaði hér í ræðu sinni áðan ráðherraræði aukið og kom inn á það að nokkru marki í svari sínu. Og þá langar mig í framhaldinu að spyrja hv. þingmann hvaða þættir það eru helst. Er eitthvað sem að við gætum gert öðruvísi á fyrri stigum innan ársins, kalla fram einhverjar tilteknar upplýsingar, til að mynda varðandi meðferð varasjóðanna tveggja, sem að við ættum þá hafandi leitt hugann að því núna að gera kall eftir, hvort sem það þá stjórnarandstöðu þingmenn sem kalla eftir því á fyrri stigum á næsta ári eða að sem betur væri að fjármálaráðherra hæstvirtur veitti þessar upplýsingar af fyrra bragði og þá ég gef mér að þessu veittar inn í fjárlaganefnd. En meirihluti þingmanna á auðvitað ekki sæti í fjárlaganefnd. Þannig að aðgengi okkar þingmanna sem ekki erum í fjárlaganefnd að þessum upplýsingum er heldur takmarkað. Og mig langar að spyrja hv. þingmann aftur svona í því ljósi að hún þekkir þetta umhverfi fjármálaráðuneytisins prýðilega frá fyrri störfum sínum, hvort það sé einhver minnispunktur sem við ættum að setja hjá okkur núna varðandi upplýsingaöflun á fyrri parti næsta árs sem gæti sparað okkur það að standa hér í þessum sporum að minnsta kosti að hluta til þegar í næsta hring kemur. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, mér finnst það vinnulag
að ríkisstjórn setji sér fjármálastefnu í upphafi kjörtímabils þar sem hún horfir á það hvernig svona meginstefnurnar eigi að vera. En ég vil taka í burtu fjármálareglurnar. Ég vil bara hver ríkisstjórn segi hvernig þau sjá fyrir sér helstu tölurnar og það sé einhver svona sveigja í því svo að ríkisstjórnirnar vefji sig ekki í eigin spennitreyju eins og fjármálaráð hefur nú gagnrýnt stefnurnar fyrir hingað til. Þannig ég vil að ríkisstjórnin þegar hún eins fljótt og hún bara getur eftir að hún kemur saman setji niður fjármálastefnuna stóra plaggið og sem á að vera þannig úr garði gert að það sé ekki verið að taka það upp að ári eins og gerðist nú hjá þessari ríkisstjórn með þeirra fyrstu stefnu sem var líka gagnrýnd og þau hefðu haft möguleika til að gera þetta allt öðruvísi. Fjármálaáætlunin náttúrulega líka óskaplega mikilvæg með stefnu og að stefnan sé skýr fyrir hvert málasvið og við þingmenn getum þá með einhverju móti metið hvort að upphæðirnar sem eru settar í fjármálaáætluninni geti borið upp í stefnuna, en þá þarf að vera meiri gagnsæi í því plaggi. Mig langar ekki til þess að fara aftur á þann stað þar sem að fulltrúar í fjárlaganefnd voru að sýsla með 500.000 kalla og milljón krónur en létu milljarðana framhjá sér fara. Við eigum að eyða mestum tíma í stóru tölurnar en við þurfum líka að hafa gagnsæi til þess að sjá alveg niður í þær minni. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti. Við ræðum hér frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2019 eins og fram hefur komið margoft hér í umræðunni. Stór hluti umræðunnar hefur auðvitað snúist það sem er svo sem gömul saga og ný í þessum efnum, að reyna að komast í boss í því og rökræða fram og til baka hvort að einhver tiltekin útgjöld voru fyrirsjáanleg eða ekki. Það er auðvitað þannig að báðar hliðar hafa nokkuð til síns máls hvað það varðar og ég ætla ekki að verja miklum tíma í að rökræða það eða setja fram skoðanir það hvaða þættir voru fyrirsjáanlegir og hvaða þættir voru það síður. Enda held ég að ríkisstjórn hverju sinni verði að hafa ákveðið svigrúm til að bregðast við þeim málum sem upp kunna að koma og hlutir geta verið ófyrirséðir, verkefni geta verið ófyrirséð eða útgjöld geta verið ófyrirséð að hluta þó að stóra myndin hafi legið fyrir í fjárlögum hverju sinni. Þannig að ég ætla ekki að eyða miklum tíma í að gagnrýna það fjáraukalagafrumvarp sem hér liggur fyrir, heldur langar mig að fara meira í undirliggjandi lög opinber fjármál og hvernig við getum vonandi horft til þess að bæta gegnsæi og gera okkur þingmönnum sem að hér erum auðveldara með að átta okkur á bæði nýtingu fjármuna og því hvernig heildarmyndin leggst. Því að það er auðvitað þannig að það verulega að fjármuni að ræða sem annars vegar eru nú til afgreiðslu hér í þessu frumvarpi til fjáraukalaga og síðan aftur í hinum tveimur gerðum varasjóða sem hafa verið ræddir nokkuð hérna og hv. þingmaður Oddný Harðardóttir sem var í ræðu hér á undan mér kom nokkuð inn á, sem annars vegar svokallaði varasjóður málaflokks og síðan hinn varasjóðurinn sem svokallaður almennur varasjóður. Þegar fjárlög eru þannig í laginu eins og raunin þá eru þetta verulegar upphæðir þarna undir. En eins og segir í 19. grein
laga opinber fjármál með yfirsögninni almennur varasjóður A-hluta, 24. greinin, segir með leyfi forseta: varasjóður skal nema lágmarki 1% af fjárheimildum fjárlaga. Og það auðvitað þannig að almennur varasjóður með 1% af fjárheimildum fjárlaga eru gríðarlegir fjármunir. Og ég ætla að leyfa mér hér að eins og ég hef gert áður, að gagnrýna það hversu lítið gegnsæi fyrir okkur þingmenn sem ekki erum fulltrúar í fjárlaganefnd. Það auðvitað, maður verður bara að gefa sér að þær upplýsingar sem fulltrúar í fjárlaganefnd fá á sínum fundum útskýri þetta að nokkru leyti, en auðvitað á þetta að vera fylgirit með viðauki við þau plögg sem hér liggja fyrir, því að við verðum að geta horft á annars vegar frumvarp til fjáraukalaga og meðferð þessara varasjóða sem eina heild. Og það þannig að varasjóðirnir eru auðvitað miklu mun stærri heldur en sú tala sem súmmerast upp í frumvarpi til fjáraukalaga sem liggur nú fyrir. Og það er að mínu mati algjört lágmark að við þingmenn sem eigum þó að höndla með fjárveitingavaldið höfum betri heildaryfirsýn yfir þetta. Þetta eru stóra tölur, þetta eru peningar skattgreiðenda og við eigum að bera fyrir þeim tilhlýðilega virðingu. Og með þessu ekki að segja að menn sé að verja, eða ráðherrar sé að verja fjármunum úr varasjóðum í einhverja vitleysu, síður en svo. En það þannig að við verðum að skoða þetta í samhengi vegna þess að við erum í þeirri stöðu að jafnvel núna, hér held ég á nefndaráliti frumvarp til fjáraukalaga fyrir árið 2019 frá meirihluta fjárlaganefndar, meirihluta. Og þar segir með leyfi forseta á blaðsíðu 4: við umfjöllun frumvarp til fjáraukalaga og árshlutauppgjör ríkissjóðs innan ársins glímir nefndin enn við þann vanda að hafa ekki glöggt yfirlit stöðu fjárheimilda einstakra málaflokka og notkun varasjóða. Framkvæmd við notkun varasjóða og jafnvel einstakra safnliða þar sem þeir eru enn við lýði ekki enn markviss. Og þetta staðan í fjórða hring hvað meðferð fjárlaga og fjáraukalaga varðar eftir að lög opinber fjármál voru sett. Og ég ítreka að þetta texti frá meirihluta fjárlaganefndar. Þannig að aðgengi að upplýsingum verður nú vart mikið betra en hjá þeim hópi sem undir þetta plagg skrifa. Og undir þetta skrifa svona væntanlega venjubundið allir fulltrúar meirihlutans í nefndinni. Og áfram heldur meirihluti nefndarinnar og segir með leyfi forseta: því ekki fullkomlega ljóst hvort úrræði laga opinber fjármál hafa verið fullnýtt. Og það ráðherrum og ríkisstjórn uppálagt í lögum opinber fjármál að nýta varasjóðina þannig að þeir komi á móti ófyrirséðum og óvæntum útgjöldum meðal annars. En í 34. grein laga opinber fjármál undir yfirskriftinni eftirlit með fjármálum innan fjárlagaárs segir með leyfi forseta: hver ráðherra skal hafa reglubundið eftirlit með fjárhag ríkisaðila í A-hluta sem stjórnmálasviði hans tilheyra og greina og bregðast við áhættu og veikleikum í rekstri. Ef hætta á að útgjöld verði umfram fjárveitingar skal hann leita leiða til að lækka gjöld innan ársins, millifæra fjárveitingar innan málaflokka eða nýta varasjóði þannig að útgjöld verði ekki umfram fjárveitingar. Og þessi 34. grein úr lögum opinber fjármál uppáleggur ráðherrum hvers málaflokks það að þetta eftirlit sé stöðugt í gegnum árið og að menn séu að grípa til varasjóðs sem einnar þeirra leiða sem tiltæk eru ef að útgjöld að fara fram úr ramma sem tækrar lausnar.
Þannig að þingheimur verður að reikna með því að eftirlitið með þessu sé stöðugt frá það bil öðrum fjórðungi hvers árs og þar af leiðandi ætti að vera alveg sáraeinfalt að leggja þessar upplýsingar fram með þeim gögnum sem við höfum hér fyrir framan okkur í tengslum við fjáraukalögin, af því að þau eru öll tilbúin fyrir löngu síðan. Allar þessar upplýsingar liggja fyrir. Og í því samhengi vil ég gagnrýna þetta verklag, því að það er auðvitað ætlunin með lögum um opinber fjármál að gera ferlið allt saman gegnsærra og svona fyrirsjáanlegra og stöðugra, en það sem hefur algjörlega mistekist af þeim hluta er að hlutirnir verði gegnsærri. Það er mjög erfitt fyrir þingmenn sem hér eru, og sérstaklega þá sem ekki eiga sæti í fjárlaganefnd, að hafa góða tilfinningu fyrir því hvernig undirliðir ráðuneyta eru að þróast hvað útgjaldahlutann varðar, og alveg sérstaklega er erfitt að skynja í hvað varasjóðir, bæði almennur varasjóður og varasjóður hvers málaflokks, fara í. Þetta er nú bara hlutur sem ég vildi nefna hér í þessu samhengi, og leið og ég til að halda samhengi hlutanna, þá er hér tilgreint í 19. grein laga um opinber fjármál að varasjóður fyrir hvern málaflokk skuli nema hámarki 2% af fjárheimildum málaflokksins. Þannig að í öllu falli eru þessi tveir sjóðir, hinn almenni og sá er tengdur málaflokkum. Þetta eru gríðarlegar upphæðir sem þar eru að tefla. Nú þá er lokið þessari gagnrýni minni á framkvæmd og lög um opinber fjármál og það hvernig þau eru framkvæmd í þessari vinnu ríkisstjórnarinnar. Auðvitað, eins og hv. þingmaður Oddný Harðardóttir kom inn á hér áðan, þá er ríkisstjórnum vissulega nokkur vorkunn að hér hafi verið 3 ríkisstjórnir sem hafi unnið undir þessu regluverki á þeim 4 árum sem þau hafa verið í gildi. En það breytir ekki því að stofnanaminni stjórnsýslunnar, það á að passa vel upp á þetta og það er nú þannig að í stóli fjármálaráðherra hefur í 2 af þessum 3 ríkisstjórnum setið sami ráðherrann, hæstvirtur. Nú þá stíg ég frá þessum hluta ræðu minnar og ætla að fara hér í atriði snúa að samgöngu- og fjarskiptamálum. Ég finn það ekki í gögnum fyrirliggjandi hvað er að ræða, en undir 11. kafla í plaggi sem er frumvarpið sjálft til fjáraukalaga, á blaðsíðu 59, þar sem er fjallað um fjarskipti, eru lagðir til 3 liðir, 3 verkefni, þar sem er tillaga að bæta við fjárveitingum í verkefni sem snúa að Póst- og fjarskiptastofnun. Það er til stofnunarinnar sjálfrar í fyrsta lagi, síðan er lagning ljósleiðara á tilteknu svæði og lagning ljósleiðara á 2 tilteknum svæðum. En það sem ég vildi gjarnan fá upplýsingar er fjármögnun þessarar aðgerðar sem er í heildina samanlagt upp á 106 milljónir, en hér segir með leyfi forseta: er lagt til að óráðstöfuð fjárveiting vegna þjónustusamnings við Farice innan ársins verði nýtt til að fjármagna verkefnin, áætlað upp á 106 milljónir króna. Spurningin sem mig langar að skilja hér eftir í samhengi við það að fá þá svar á milli umræðna snýr að þjónustusamningi Farice. Hvað orsakar það að inneign, óráðstöfuð fjárveiting vegna þjónustusamningsins, er til staðar upp á 106 milljónir króna? Var yfirskot í áætlunum eða er einhver þjónusta Farice sem er tilgreind í þjónustusamningi sem er ekki verið að nýta?
Því að það er auðvitað þannig að þjónustusamningarnir gefa ákveðinn ramma og fyrirsjáanleikinn til að mynda í þessu tilviki myndi ég halda ætti að vera töluvert mikill og þess vegna kemur það á óvart að þarna sé vannýtt fjárheimild upp á 106 milljónir sem á þá að færa til annarra verkefna. Og ég vil skilja þá spurningu eftir hér og óska svara við henni fyrir næstu umræðu og það verður þó óska atbeina forseta að koma þeirri fyrirspurn áleiðis. En ég ætla ekki að hafa þessi orð mikið fleiri hér í þessari ræðu minni. Ég bara ítreka það að það er mikilvægt að taka þessi lög opinber fjármál sem nú eru að fara sinn 4. hring til skoðunar, gagngerrar, reyna að átta sig að þingmenn og ráðherrar reyni að leggja mat á hvar vel hefur tekist til. Ég leyfi mér til dæmis að fullyrða að fyrirsjáanleikinn sem í þessu regluverki felst af hinu góða, en ég held á sama tíma að það ógegnsæi og svona aukna ráðherraræði sem þessu virðist fylgja, þessu regluverki laga opinber fjármál, að minnsta kosti eins og þau hafa verið framkvæmd, er af hinu illa. Það gegnsæið hefur minnkað. Það er erfiðara fyrir þingmenn, sérstaklega þá sem ekki eiga sæti í fjárlaganefnd, að afla upplýsinga og það er erfiðara að fá heildarmynd yfir þau útgjöld sem koma til utan skilgreindra liða í fjárlagafrumvarpi þegar ekki er mögulegt að skoða fjáraukalög og varasjóðina 2 í samhengi. Útbýtt á fundinum á þingskjali 704 viðbrögð við aðvörun evrópska kerfisáhættu ráðsins, skriflegt svar fjármála- og efnahagsráðherra. Á þingskjali 706 flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Á þingskjali 710 birting alþjóðasamninga, fyrirspurn flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Á þingskjali 711 fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.